Fólki voru líklegast að færa þetta þessu fólki. Við sem að sitja eftir kannu fyrir hvert og... Það er ekki tilvíðumstæð. Nei. En hún segir það eitthvað. Steinar, ég var til að spá. Það er ekki verið geymdur. Og það er langur. Af því að þetta fráðusetningu mislíkna svo oft. Ekki svona verið vastu. Það er ekki gott kynóð. Það er bara fínt. Já. Já. Svo að bara vélindakóta. Já. Betra að gera það. Ég ætla bara að setja í gang. Góðan dag. Settur er 1300. og annar fundur bæjarstjórnar Akraneskaupstaðar sem haldinn er þriðjudaginn 12. nóvember 2019. Klukkan er 17:00 nú þegar fundur hefst og mættir til fundar eftirtaldir bæjarfulltrúar. Það er Valgarður L. Jónsson sem hér talar og gegnir embætti forseta. Rakel Óskarsdóttir, Elsa Lára Arnardóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Kristinn Hallur Sveinsson, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson og Bára Daðadóttir og Ólafur Adolfsson. Einnig eru hér mættir til fundar Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs sem sér ritun fundargerðar. Og ég býð fundarmenn velkomna til fundar. Á dagskrá eru 10 mál og fyrsta mál hefur málsnúmerið 1906-053. Þetta er fjárhagsáætlun ársins 2020 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2021 til 2023. En fyrir liggur samþykkt bæjarráðs frá 7. og 8. nóvember síðastliðnum þar sem fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 og 3 ára áætlun vegna áranna 2021 til og með 2023 ásamt meðfylgjandi tillögum og vísa til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Fyrirkomulagið í umræðum fjárhagsáætlun verður þannig að bæjarstjóri kemur fyrstur upp og gerir grein fyrir fjárhagsáætluninni og þeim tillögum sem henni fylgja. Síðan verður hérna opnað á umræður og þar sem að við erum hérna með undir fjárhagsáætlun og 3 ára áætlun og í raun framkvæmda og fjárfestingaráætlun einnig sem að gæti allt þessu verið 2 mál að þá víkjum við frá þessari
almennu reglu með að hver bæjarfulltrúi geti komið hérna upp 2 sinnum og höfum það svona 4 sinnum í staðinn. Þannig að frekar heldur en að hafa þetta 2 mál og 2 sinnum við hvort, að þá bara tökum við þetta allt í einni umræðu og hérna púltið er opið 4 sinnum ef að bæjarfulltrúar vilja nýta sér það. En þá tökum við til við umræður og það er það bæjarstjóri Saga Freyr Þráinsson sem að tekur fyrstur til máls og gerir grein fyrir fjárhagsáætlun. Saga Freyr, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gestur í sal og aðrir sem fylgjast með heiman. Frumvarpa fjárhagsáætlun 2020 og 3 ára áætlun 2021 til 2023 er nú lagt fram til fyrri umræðu í bæjarstjórn ásamt tillögum. Langar að byrja á að fara yfir svona það sem er meginatriðið í fjárhagsáætlunni hjá okkur núna. Við erum áfram að sjá það að rekstrarafkoma stefnir í að vera góð í rekstri bæjarins núna fyrir árið 2019 og það er mikilvægt að viðhalda þeim árangri og nýta þau tækifæri sem eru til staðar til uppbyggingar og þróunar í sveitarfélaginu. Og þá eru þetta ýmislegt framundan sem að ég mun fara betur yfir í rekstrar og framkvæmda og fjárfestingaáætlun hjá okkur, en svona til þess að draga fram nokkur helstu atriði að þá er að koma lóðum við Skógahverfi og Sementsreit í Söðluferli og markasetja Akranes sem vænlegan kost til búsetu eru meðal þeirra áskorana sem við viljum takast á við á nýju ári. Gera Akranes sýnilegra til atvinnuuppbyggingar í ljósi fyrirhugaðra lækkunar fasteignagjalda til fyrirtækja sem að eru í áætlunum. Stuðla að auknum tækifærum í heilsutengdum málefnum í bæjarfélaginu í anda heilsueflandi samfélags og nýta þá öll þau tækifæri sem að við sjáum nú að eru til staðar í okkar bæ. Og undirbúa sveitarfélagið áfram fyrir 4. iðnbyltinguna með áherslu á og sömuleiðis leggja áherslu á sjálfvirknivæðingu og rafræna stjórnsýslu. Við viljum bæta búsetuúrræði fatlaðra í samstarfi við Þroskahjálp og vinna að varanlegri lausn fyrir fjölliðuna eftir bruna fyrr á árinu. Og það verður áframhaldi vinna við menntastefnu eftir vel heppnað íbúaþing á árinu og er undirbúningur að uppbyggingu leikskóla og opnum fimleikahús árinu sem að á nýju ára sem að munu gjörbreyta aðstöðu til íþróttaiðkunar við Vesturgötu. Já, ég sagði að það væri brýnt að viðhalda góðum rekstrarárangri. Á síðustu árum hefur skapast gott rými til fjárfestinga en síðustu ár hefur rekstrarafkoma verið jákvæð. Og ekki bara jákvæð, hún hefur verið einstaklega góð og búið til grundvöll fyrir þá sókn sem að er möguleg nú. Mér langar aðeins að sýna ykkur hvernig það kemur fram. Meðfylgjandi glæra sýnir tekjur og gjöld og rekstrarafkomu með og án óreglulegra liða frá árinu 2013 ásamt spám fyrir árið 2019 og áætlun árina 2020 og 2023. Óreglulegi liðir hafa haft veruleg áhrif á liðnum árum. Árið 2016 voru 895 milljónir sem við fengum í tekjufærslu vegna uppgjörs lífeyrisgreiðslna höfða. Árið 2017 var neikvæð færsla að fjárhæð 476 milljónir vegna uppgjörs lífeyrisskuldbindinga við brú. Lífeyrisskuldbindingarnar hafa bæði verið að gleðja okkur og kvelja okkur í þessum tveimur dæmum. Árið 2018 voru 87 milljónir vegna sölu byggingaréttar og 153 milljónir eru áætlaðar að koma inn vegna sölu byggingaréttar á árinu í ár. Þegar tekið hefur verið tillit til þessara óreglulegu liða sem ég var hér að telja upp, sést að rekstrarafkoman var jákvæð það bil 130 milljónir að jafnaði árunum 2013 til 2016. Veruleg bæting hefur verið í rekstrarafkomu á þeim tveimur árum sem eru liðin þar á eftir, 2017-18, þar sem að rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði var 716 milljónir
og 738 milljónir króna sem eru einstök rekstrar afkoma í rauninni sögu Akraness kaupstaðar. Útkomuspá gerir síðan ráð fyrir rekstrarafgangi að fjárhæð 525 milljónir en 372 milljónir fyrir þessa óreglulegu liði sem ég fór hér yfir. Á næstu árum er gert ráð fyrir áframhaldi góðum rekstrarafgangi eða 300 milljónir að jafnaði á árunum 2020 til 2023 sem er vissulega umtalsvert betra en fyrrgreindar 130 milljónir á árunum 2013 til 2016. Þó myndi þessi bæjarstjóri sem að hér stendur vilja sjá þetta meðaltal 100 milljónum hærra vegna þeirra fjárfestingahugmynda sem fyrirhugaðar eru á næstu árum og til að geta tekist á við hækkandi lífeyrisgreiðslur sem munu fara vaxandi á næstu árum. Áætlunin sýnir áfram ábyrga fjármálastjórn og fagna í því verklagi sem bæjarstjórn tóku upp að vera með markmiðadrifna áætlun og hefur það skilað að mínu mati meiri aga í fjármálavinnunni og skýrari skilaboðum til starfsmanna bæjarins. Því verklagi er síðan beitt áfram líkt og fyrri ár að tekjur eru varlega áætlaðar og reynt er að sjá fyrir öll útgjöld. Mikilvægt er að beita aðhaldi á kostnaðarliðinni því hagkerfið hefur verið að fara kólnandi og Akraness kaupstaður er að treysta fullmikið á tekjur af arðgreiðslum og fjármagnsskuldum. Og ef við færum okkur svo í að greina svona hvernig samanburðurinn hvernig hefur okkur gengið á þessu ári. Það er ánægjulegt að sjá að rekstrartekjum er spáð að verði 7.784 milljónir eða 129 milljónum hærri en upphafleg áætlun var fyrir árið. Og kemur það þannig út að útsvar er 50 milljónir króna hærra en áætlað var. Fasteignaskattar eru 17 milljónum undir þeirri áætlun sem var lagt af stað með. Lóðalegan er á áætlun, jöfnunarsjóður er 78 milljónum hærri en áætlað var og aðrar tekjur eru 18 milljónum hærri. Rekstrargjöldin á sama tímabili að meðtöldum afskriftum er spáð að verði 7.615 milljónir eða 115 milljónum hærri en áætlun. En þaraf eru 44 milljónir króna vegna launagjalda, lífeyrisskuldbinding er nánast áætlun 1 milljón yfir og annar rekstrakostnaður er 67 milljónir yfir. Afskriftir eru nánast áætlun 2 milljónir yfir. Rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði er spáð að verði 372 milljónir eða 72 milljónir hærri en áætlun gerði ráð fyrir. Og ef við tökum inn í þetta óreglulega liði í útkomuspá fyrir árið 2019 eins og áætlanir gerðu ráð fyrir fyrirhuguð sala eigna á Dalbrautareit en spáð er að það skili 153 milljónum eða 30 milljónum hærra heldur en upphaflega var í áætlun. Og ef við skoðum síðan svona bara rétt aðeins aðra framsetningu á þessu þá er þetta að sjá í þessari fjármálabrú myndræna framsetningu á því hvernig rekstrar afkoman eins og hún var áætluð 424 milljónir er að þróast eftir þeim liðum sem ég hef þegar talið hér upp yfir í rekstrarafkomu sem er áætluð 525 milljónir króna. En við verðum einnig að spá í það hvernig við verðum að sjá útkomuspána fyrir árið 2019 í samanburði við þá áætlun sem hér liggur fyrir árið 2020. Að þá er gert ráð fyrir að útkomuspáin sem ég sýndi á fyrri mynd að er 525 milljónir í rekstrarafgang. Við erum að fara að taka við 167 milljónum í meiri tekjum í þessari áætlun vegna útsvars og jöfnunarsjóðs. Við erum að gera ráð fyrir að fasteignaskattar lækki 4 milljónir og er það stærsta skýringin veruleg lækkun á fasteignarsköttum til fyrirtækja og þeirri álagningarprósentu sem við erum að reikna þar og síðan er gert ráð fyrir hækkun á
öðrum tekjum sem nemur 73 milljónum króna. Til lækkunar eru síðan ýmsir liðir þar sem að launagjöld hækka 140 milljónir, gjaldfæri lífeyrisskuldbinding eykst 32 milljónir, rekstrarkostnaður og afskriftir aukast 26 milljónir, fjármagnsliðir að skila okkur í þessari áætlun 63 milljónum minni afkomu heldur en gert ráð fyrir í útkomuspánni í ár, og svo gert ráð fyrir að óreglulegi liðir skili ekki neinu eins og þau gerðu í ár vegna sölu eigna, sem þá sveiflað upp á 168 milljónir króna. Þá sjáum við þessa rekstrarniðurstöðu sem áætluð 330 milljónir króna fyrir árið 2020. Og ef við skoðum aðeins helstu forsendur sem á bak við áætlun sem ég kynnti hér, að þá bæði íbúaþróun og helstu forsendur. Þá helstu forsendur svo að við gerum ráð fyrir óbreyttu útsvari eða 14,52% af launum ársins 2019. Álagningarprósentur vegna fasteignaskatts lækka 15,97% af íbúðarhúsnæði, sem fer úr 0,2865 í 0,2407%. Hjá fyrirtækjum gert ráð fyrir 11,415% lækkun á álagningarprósentu húsnæðisfyrirtækja, þar að segja að hún fari úr 1,5804% í 1,4%. Og við langar svona að nota tækifærið að draga saman þá þróun sem hefur verið á síðustu 3 árum eða síðustu 2 árum að meðtöldu þessu ári, þá 3 ár undir. Og þar má sjá að álagningarprósenta íbúðarhúsnæðis verður búin að lækka 33,3% á árunum 2018 til 2020 með fyrirhugaðri lækkun á næsta ári. Álagningarprósenta húsnæðisfyrirtækja verður búin að lækka 15,15% á árunum 2018 til 2020 með þessari fyrirhugaðri lækkun á næsta ári. Og þetta mesta lækkunin þá fyrirhuguð nú sem þessi fyrrgreinda 11,41% lækkun álagningarprósentu. Hvað sorpgjöld, þá ánægjulegt að segja frá því að það gert ráð fyrir óbreyttum sorphreinsunargjöldum og sorpeyðingargjöldum, og það þá í 3. árið í röð sem að þau breytast ekki. Lóðarleiga af nýjum lóðum og endurnýjum samningum lækka frá fyrra ári og 20,47% lækkun og verði 0,34% af fasteignamatsverði íbúðarhúsalóða og 5,22% lækkun og verði 1,199% af fasteignamatsverði atvinnulóða. Og svo eru fasteignagjalda á árinu 2019 15. hvers mánaðar frá janúar til október og áfram veitt ívilnun á fasteignaskatti til elli- og örorkulífeyrisþega í samræmi við reglur bæjarstjórnar Akraness. Almennu þjónustugjaldskrár hækka samkvæmt lífskjarasamningi 2,5% þann 1. janúar 2020 og í fjárfestingu á framkvæmdaáætlun gert ráð fyrir 1380 milljónum til ýmissa verka bæði í A- og B-hluta og inn í þessari tölu einnig gjaldfærðar fjárfestingar. Í almennt viðhald og húsumsjón áætlaðar 137 milljónir. Útgjöld vegna starfsemi skóla og frístundasviðs að aukast 3,48%. Útgjöld af starfsemi velferðar- og mannréttindasviðs 3,82%. Skipulags- og umhverfissviðs að lækka 1,14%. Útgjöld vegna af starfsemi menningarmála að lækka 12,7%. Útgjöld af atvinnu- og ferðamálum að lækka 31% rúm og sameiginlegur kostnaður að aukast 7%. Það þó ekki alveg marktæk hækkun
því að 130 milljónir af því er síðan ráðstafað út á sviðin í formi viðauka, sem er svona verklag sem hefur verið stundað hér undanfarin ár. Þannig að ef við ætluðum að reikna nákvæmlega út hver prósentubreytingin er í hækkun, þá myndum við auðvitað koma öðruvísi út þegar við myndum reikna hana á sviðin sjálf. Íbúaþróunin er síðan rakin hér á næstu mynd, og þar má sjá að við erum nú, eins og staðan er, komin í 7.548 íbúa, og svo forsenda sem var lagt upp með í áætluninni, sem að miðast við að við tökum 1% vöxt og ofan á töluna árið 2018 sem var 7.419 íbúar, að við erum að vaxa töluvert umfram það sem að 1% vöxtur gerir ráð fyrir, og við erum að gera ráð fyrir að á árinu 2020 verðum við komin í 7.567 íbúa. Við erum nánast búin að ná þeirri tölu og verðum mögulega búin að ná henni áður en árið byrjar. Þannig að þessi forsenda 1% vöxt er alveg örugglega þá eitthvað sem við höfum inni í einhvers konar tekju möguleikum. Og ef við skoðum nánar þessa skiptingu málaflokka sem ég var að minnast á áðan, þá eru atvinnu- og ferðamál að taka 0,30%, menningar- og safnamál 3,67%, skipulags- og umhverfissvið tæp 9%, stjórnsýsla og fjármálssvið 15%, velferðar- og mannréttindasvið 17% og skóla- og frístundamálin eru eins og áður með stærstan skerf eða 55% tæpa á okkar heildar útgjöldum. Og ef við skoðum síðan hvernig þetta er að þróast í stöðugildum, að þá eru atvinnu- og ferðamál með 1,1 stöðugildi og er fækkun 1 stöðugildi vegna þess að ákveðið var að endurráða ekki í verkefnastjóra í atvinnumál, og svo er fækkun og í menninga- og safnamálum 1,2 stöðugildi úr 11,4 í 10,2, en þar er stærsta breytingin að það hefði verið inni tímabundin ráðning starfsmanns sem var að vinna nýrri grunnsýningu, sem að því starfi er þá lokið hjá viðkomandi og verið að klára svona síðustu metrana með öðrum hætti. Og sameiginlegur kostnaður sem er þá stjórnsýslu sviðið og það sem að snýr hér að, þar eru fjöldi stöðugilda að fara upp 0,7 úr 18,1 í 18,8. Það eru svona minni breytingar sem er að skýra þetta. Skipulags- og umhverfissvið er óbreytt 21 stöðugildi, velferðar- og mannréttindasvið eru að fara úr 77 stöðugildum í tæp 82 stöðugildi, sem er aukning tæp 5 stöðugildi. Og þarna er aukningar í formi viðauka sem voru kláraðir fyrr á árinu, ásamt því að svona ákveðin reiknilíkun er að skila okkur hækkun þarna inn. Skóla- og frístundasvið er fyrst og fremst hækkun vegna þessara sambarilegra reiknilíkana, en það er fjölgun 8 stöðugildi úr 346 stöðugildi. Og á stjórnsýslu- og fjármálasviði má sjá að heildarútgjöld er að fara á milli ára á 905 milljónum í 969 milljónir, og helstu liðir þar er lífeyrisskuldbinding er áætluð 418 milljónir, skrifstofa sveitarfélagsins 312, óráðstafað samkvæmt áætlun 130, bæjarstjórnin 36 milljónir, annar sameiginlegur kostnaður 24, framlög til SSVAF 13 milljónir, bæjarráð 11 milljónir og endurskoðun er að kosta okkur 7,5 milljónir á ári. Skóla- og frístundasvið, þar erum við að sjá breytingu á heildar rekstra niðurstöðu úr 3.381 milljón í 3.499 milljónir á árinu 2020. Og helstu liðir þar eru 1650 milljónir í grunnskóla og skóladagvist, 833 milljónir í leikskóla, 408 milljónir í íþróttamál, 179 milljónir í tónlistaskóla,
122 milljónir í launapott óskiptan, 118 í styrki, 73 í skrifstofu skóla og frístundasviðs og 64 í æskulýðsmál. Velferðar- og mannréttindasviði, þar eru rekstrarniðurstaðan að fara úr 1 milljarði og 71 milljón í 1112 milljónir á árinu 2020 og þar er langstæst málefni fatlara sem tekur 737 milljónir, barnavernd 122 milljónir, málefni aldraðra 64 milljónir, fjárhagsaðstoð 47 milljónir, skrifstofa velferðar- og mannréttindasviðs 42 og félagsþjónustan 20 milljónir og húsaleigubætur 27 milljónir svo eitthvað sem nefnt. Í skipulags- og umhverfisráði eru rekstrarútgjöldin að fara úr 580 milljónum í 574 milljónir og þar eru umferðar- og samgöngumálin að taka 257 milljónir og er sem sagt að lækka á milli ára og munar það mest að ekki er fyrir ferjusigling á komandi ári. Vinnuskóli og leikvellir eru 91 milljón, umferðarmál 71 miljón, brunamál og almannavarnir 70 milljónir og skipulags- og tryggingamál 64 milljónir. Í menningar- og safnamálum eru heildarútgjöld að fara úr 269 milljónum í 235 milljónir og er bókasafnið þar með 82 milljónir. Framlag til byggðasafns 68 er að lækka vegna fyrrgreinds starfsmanns sem ég nefndi áðan. Héraðsskjalasafn 25 milljónir, framlag til bíóhallar 22, hátíðarhöld og viðburðir 19 milljónir, skrifstofa menningar- og safnamála 7 milljónir og framlag til menningaráðs Vesturlands 6 milljónir. Í atvinnu- og ferðamálum er gert ráð fyrir 34 milljónum á árinu 2019 en sem að lækka í 23 milljónir á árinu 2020 og það fyrst og fremst lækkun í ferðamálum vegna þess að ekki er endurráðið verkefnastjóra atvinnumála. Aðrir liðir eru minni áttar sem ég slepp því að nefna hér. Og við förum í helstu tölur fjárhagsáætlunar. Þá getum við séð á samstæðureikningnum að rekstrartekjur á árinu 2020 eru áætlaðar 8 milljarðar og 20 milljónir og hækka 3% á árinu 2019. Ástæða þessara hversu lítil hækkunum tekna er á milli ára er meðal annars vegna þess að fasteignaskattur á fyrirtæki er að lækka á milli ára. Það gert ráð fyrir lækkandi fjármagnstekjum sökum aukinna fjárfestinga á árinu 2020 og einnig eru að fá lægri arðgreiðslur vegna þess að uppgjör og speli hefur verið lokið. Það ýmis tækifæri til að gera betur í áætlun er ég sannfærður um. Og ef við skoðum nánar hlutfall rekstrartekna þá sjáum við að útsvar fær stærri hlutdeild í tekjum næsta árs og næstu ára sem er heilbrigðismerki í gangi það eftir. Og ef við skoðum rekstrargjöldin þá eru rekstrargjöld samtals á árinu 2020 áætluð 7 milljarðar 814 milljónir sem er aukning 199 milljónir eða 2,6%. Þar munar mest aukningu launa sem áætlað er að hækki 140 milljónir eða 2,8%. Áætluð lífeyrisskuldbindingu á árinu 2020 nemur 455 milljónum en það er 7,7% lækkun frá útkomuspá árinu 2019 eða 32 milljónir. En almennt til að útskýra hvernig gjaldfærslan á sér stað þá gert ráð fyrir að launahækkanir inn í spánni verði 4% í stað þess sem að hefur verið síðustu árum, það vil 6% hækkun, meðaltalshækkun launa. Það býr til þessa lækkun sem við sjáum en svo þetta kemur í ljós hvernig launaskriði verður og hvernig við lendum í þessum þessu lotteri. Og við færum okkur svo yfir í rekstrarniðurstöðuna að þá má sjá að rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliði er áætluð 206 milljónir
á árinu 2020 og rekstrarafkoma eða hagnaður er áætluð 331 milljón og EBITDA ársins 2020 er áætlað 444 milljónir og EBITDA framleiðin því 5,5% sem að er í svona samspili alls svona nokkuð gott, en það hefur verið oft bent á að það sé æskilegt að vera helst í kringum 7% framleið hjá sveitarfélögum, en svona ég minni á að við getum nú státað okkur af góðum framleiðatölum 2017 og 18 sem voru einstaklega góð ár, þar sem við vorum vel yfir 10% þar. En EBITDA ársins 2020 mun því hækka 53 milljónir frá árinu 2019 og verða 460 milljónir á tímabilinu 2021 til 2023. Og ef við skoðum svo þróun rekstrar afkomu aðeins nánar, þá er eins og fyrrgreint áætlað 331 milljón eða 4,1% og það sem hlutfallar rekstrartekjum er að lækka 195 milljónum milli áruna 2019 og 2020. Samanlögð rekstrarafkoma spátímabilsins frá 2020 til 2023 nemur 1186 milljónum eða meðaltali 297 milljónum á ári eða sem nemur 3,5% af rekstrartekjum. Og svona það í ljósi þeirra framleiðra talna sem ég var að nefna hér áðan, að þá væri svona æskilegra að sjá það aðeins hærra. Og rekstrarafkoma er að teknu tillit til óreglulegra liða 331 miljón og þar af er rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliði að fjárhæð 207 milljónir. Við það bætist fjármagnstekjur umfram fjármagnsgjöld að fjárhæð 139 milljónir og því til lækkunar er fyrirhugaður kostnaður við endurbætur og viðhald að fjárhæð 15 milljónum og rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði á árunum 2013 til 2018 er að meðaltali 331 miljón. Á árinu 2018 nam rekstrarhagnaður fyrir óreglulega liði 372 milljónum. Við þá fjárhæð bættust 153 milljónir sem var tilkomin vegna söluhagnaðar eigna. Rekstrarniðurstaða á árinu 2017 var lituð af gjaldfærslunni af uppgjör lífeyrisskuldbindingu og sömuleiðis uppgjör ríkisins á lífeyrisskuldbindingu höfða á árinu 2016 897 milljónir. Og svo ef við lítum á efnahagsreikninginn þá er þetta að sjá að aðgreiningarkaupstaður stendur ansi styrkum stóðum. Eiginfjárhlutfall er áætlað 53% í árslok 2019 og gerir fjárhagsáætlunin ráð fyrir að eiginfjárhlutfall muni styrkjast á spátímabilinu og muni enda í 58% í árslok 2023. Og fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir áframhaldandi lækkun skulda og muni skuldir við lánastofnanir lækka rúmar 464 milljónir og heildarskuldir og skuldbindingar rúmar 206 milljónir. Og þarna gætu verið möguleiki vegna þess hversu lágar skuldir aðgreiningarkaupstaðar með að skoða hvort að enn frekari sóknarfæri geta legið í uppbyggingu á seinni hluta þessa áætlunartímabils, þar að segja frá 2020 til 22 til 23. En skuldbindingar, þar að segja lífeyrisskuldbindingar í árslok 2019 eru áætlaðar 4.139 milljónir og hafa hækkað 7,2% frá árslokum 2015. En mér langar aðeins að rekja svona þróun lífeyrisskuldbindingana fyrir ykkur. Á árinu 2015 voru lífeyrisskuldbindingar 3.859 milljónir. Lækkuðu svo í 3.438 milljónir og þar var uppgjör við höfða eina skýringin á þessu ásamt síðan auðvitað launaskriði sem að hækkaði þetta upp.
En síðan hafa lífeyrisskuldbindingar hækkað úr 3.438 milljörðum árið 2016 og er áætlaðar verði komið núna á árinu 2020 í 4.154 milljónir og árið 2023 í 4.273 milljónir króna. Og ef við færum okkur svo ef ég að skoða hvernig reksturinn er svona almennt að ganga hjá okkur, þá er sjóðstreymið yfirleitt besta tólið til þess að greina það. Handbært fé frá rekstri er áætlað að verði 1194 milljónir og hækkar 67 milljónir á milli ára. Munar þar mestu breytingu skammtímaliða 143 milljónir og lægri rekstrarafkoma á milli ára sem er gert ráð fyrir að verði minni sem nemur 195 milljónum. Fjárfestingar eru hins vegar í hámarki getum við sagt í samanburði við fyrri ár og eru áætlaðar 1290 milljónir og er það því að aukast 537 milljónir á milli ára og þar vegur þyngst frekari fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum 518 milljónir. Fjármögnunarhreyfingar vegna ársins 2020 er áætlaðar 381 milljón og þar af nema afborganir langtíma lána 244 milljónir og innborgun á lífeyrisskuldbindingu 94 milljónir. Og svo gerum við ráð fyrir nýjum lánum að fjárhæð 100 milljónum á móti sem er vegna höfða. Handbært fé í árslok er áætlað 1610 milljónir, þar sé að þessar hreyfingar sem ég rakti hér sýna þá hvernig handbært fé er að þróast í gegnum reksturinn hjá okkur. Og fjárfestinga áætlunum gerir ráð fyrir að handbært fé lækki 168 milljónir á öllu tímabilinu frá 2019 til ársloka 2023 og lækki úr 2 milljörðum og 57 milljónum í 1888 milljónir. Og af sama skapi bendi ég þá á tækifærin til þess að jafnvel gefa enn meira í fjárfestingunum sem ég nefndi hér áðan. Fjárhagsleg viðmið sveitarfélaga er eitthvað sem að kjörnum fulltrúum ber sérstaklega að fylgjast vel með og þar er annars vegar þróun rekstrarjafnaðar sem að ber að vera jákvæður þegar 3 ára meðaltal er reiknað og það er búið að vera svo sannarlega þannig og er gert ráð fyrir að verði núna jákvæður 1592 milljónir árið 2019 samkvæmt útkomuspá og haldi áfram að vera það næstu árin. Og kannski má benda á það að það var ekki staðan hér á árinu 2012 og 2013 þannig að hér er búið að vinna grettistak í að lyfta rekstrarafkomun á betri stað eða rekstrarjöfnun á betri stað. Skuldaviðmiðið, þar að segja heildarskuldir og skuldbindingar á B-hluta sem hlutfall af reglulegum tekjum hefur einnig tekið umtalsverðum breytingum og er það búið að lækka úr 109% á árinu 2012 og er komið niður í 27% og er gert ráð fyrir að verði 21% í árslok 2023. Og þetta er auðvitað staða sem að mörg sveitarfélög öfunda okkur af og er eitthvað sem að er mikilvægt að reyna að halda í þó það sé ekkit lögmál að þetta þurfa að vera svona lágt. Þetta er bara einstaklega góð staða. Og svo hvað varðar veltufjár hlutfallið að þá er það mjög sterkt í árslok 2019, þar að segja að það er 2,1 og gert ráð fyrir að það fari lækkandi í samræmi við aukna fjárfestingu en það verður þó sterkt eða á bilinu 1,5 til 1,8 öll næstu ár og því verður samstæðan áfram vel stakkbúin til að mæta nauðsynlegum greiðslum til næstu 12 mánaða á hverjum tímapunkti. Og þarna eru þetta nokkur atriði sem að hafa áhrif, það er lántaka sem að getur haft áhrif á getu okkar. Við höfum tekið lántöku árið 2018 372 milljónir og 2020 er fyrir 100 milljóna
lántaka vegna viðhaldsbreytinga á húsnæði Höfða hjúkrunarheimili. Og svo ef við skoðum nánar skuldahlutfallið, þar að segja skuldaviðmið þá er búið að draga frá lausafjárskuldbindingar og eftir nýsamþykktum reglum sem að hafa verið heimiluð á fyrir árið 2019, en í skuldahlutfallinu er ekki verið að draga neina lausafjárskuldbindingar eða lífeyrisskuldbindingar sem eru eldri en 15 ár. Þar má sjá að skuldir sem hlutfallar rekstrartekjum hafa farið markvisst lækkandi og hafa farið úr 143% í áætlað 87% í árið 2019, og ef að fjárhagsáætlunin gengur eftir mun skuldahlutfallið standa í 71% í árslok 2023. Og svo ef við skoðum nánar aðra lykiltölur, þá er gert ráð fyrir 4,9% EBITDA framlegð á árinu 2019 og EBITDA framlegð verði 5,5% út spátímabilið. Þá er ég búinn að ljúka yfirferð á samstæðureikningnum og ætla að fara svona yfir það helsta í A-hlutanum hjá okkur. En fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir að rekstrartekjur muni hækka 1304 milljónir á spátímabilinu og rekstrargjöld munu sama tíma hækka 1317 milljónir. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir að útsvar muni hækka 1.027 milljónir á öllu spátímabilinu og fasteignaskattar muni hækka 49 milljónir, framlag jöfnunarsjóðs 94 milljónir, aðrar rekstrartekjur muni hækka 129 milljónir og rekstrartekjur í heildina 1304 milljónir króna. Það er gert ráð fyrir að, og ég vil nefna það sérstaklega, það er gert ráð fyrir að jöfnunarsjóður lækki á milli árina 2018 og 19 og er það meðal annars vegna föllunarflokks nr. 4 sem átti að fella niður en var þó greitt fyrir á árinu 2018. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir að rekstrargjöld muni hækka 1318 milljónir á spátímabilinu og munar þar mest hækkun launagjalda 1.022 milljónir. Og fjárfestingar eru áætlaðar að muni aukast töluvert á þessu tímabili vegna þeirra framkvæmda sem eru fyrirhugaðar hjá okkur. Og rekstrarafkoma A-hluta fyrir óreglulega liði er áætluð 346 milljónir á árinu 2020. En rekstrarafkoma sem hlutfallar rekstrartekjum er sambærilegt og í samstæðunni eða 4,9%. Og í A-hlutanum er EBITDA áætlað 402 milljónir og ef við færum okkur svo yfir í þróun efnahagsreikningsins þá er eiginfjárhlutfall áætlað 56% í árslok 2020 og verði komið í 59% í árslok 2023. Handbært fé frá rekstri árið 2020 er áætlað 1210 milljónir í A-hlutanum og eykst 100 milljónir á milli ára. Og fjárfestingarhreyfingar eru áætlaðar 1205, fjármagnarhreyfingar áætlaðar 461 miljón og handbært fé er áætlað að verði í árslok 1482 milljónir og lækkar 456 milljónir á milli ára. Þróun launakostnaðar er með þeim hætti að þegar við skoðum þróun launagjalda í samanburði við lífeyrisskuldbindingar og þá hafa launagjöld hækkað 72% á sama tímabili en lífeyrisskuldbinding hækkað 161%. Og þetta er rakið í þessari mynd sem þið sjáu hér. Og samtals eru launagjöld og lífeyrisskuldbinding 77 hækkuðu launagjöld og lífeyrisskuldbinding 77,6% saman á þessu tímabili. Og þetta dregur ágætlega saman þann vanda sem að lífeyrisskuldbindingin hefur verið að gefa okkur á liðnum árum og margir spáði að nú verði svolítið stopp í launaskriðinu og þá munum við sjá
svona meiri og eðlegri þróun á þessum lífeyrisskuldbindingum hjá okkur, og hér er verið að gera ráð fyrir að þetta nái jafnvægi í áætlun ársins 2023. Og svo launagjöld í A-hluta sem hlutfall af rekstrartekjum hefur hækkað úr 55 í 61% miðað við útkomuspá 2019, og meðaltal áranna 2013 til 19 var 57% og eru launagjöld því komin yfir meðaltal síðustu ár. Og ef tekið er tillit til lífeyrisskuldbindinga þá nema launagjöld og lífeyrisskuldbinding 67% af heildarrekstrartekjum A-hlutans. Og fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir því að launagjöld og lífeyrisskuldbinding fari lítillega hækkandi sem hlutfall af heildarrekstrartekjum A-hluta og verði komið í 68,1% í árslok 2023. Og ef við farum okkur yfir í B-hlutan, sem að er auðvitað langstæst er Höfði hjúkrunarheimili inn í honum ásamt fleiri einingum, en þar er gert ráð fyrir að fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að rekstrartekjur verði á árinu 2020 1106 milljónir og rekstrargjöld 1.091 milljón. Og það er áætlað að rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliði verði 15,6 milljónir í pluss, en fjármagnsgjöld eru áætlað að verði 15,8 milljónir, og síðan þar að segja fyrir óreglulega liði, en óreglulegu liðir munu taka rekstrarafkomuna og það tengist á þessu viðhaldsframkvæmdum sem eru framundan hjá okkur. Það er gert ráð fyrir að það verði 15,2 milljónir neikvæð rekstrarafkoma á árinu 2020. Eigið fjárhlutfall í B-hlutanum er áætlað að verði 31% og lækkar frá fyrra ári 6%, og helsta ástæða þess er að fasteignir og lóðir eru að aukast tæpar 64 milljónir, en skuldir við lánastofnunum á sama tíma að hækka 94 milljónir og eigið fé er því að lækka 15 milljónir samhliða þessu. Og ef við skoðum síðan aðeins nánar ofan í A-hlutan og förum í aðalsjóðin, þá er rekstrarafkoma aðalsjóðs fyrir fjármagnsliði neikvæður samtals 171 milljón á tímabilinu 2009 til ársloka 2018. Fjármagnstekjur aðalsjóðs umfram fjármagnsgjöld er á sama tíma 2.619 milljónir króna. Rekstrarafkoma aðalsjóðs er þar af leiðandi jákvæð sem nemur 2.447 milljónum á tímabilinu. Rekstrarafkoma aðalsjóðs að teknu tillit til fjármagnstekna árinu 2018 nemur 775 milljónum og nemur 11,5% hlutfallar rekstrartekjum. Eignasjóður er gert ráð fyrir að afkoma eignasjóðs, þar er gert ráð fyrir að hann hefur verið á liðnum árum fyrir fjármagnsliði jákvæður sem nemur 1733 milljónum og er heildartekjur eignasjóðs innri leiga að meðaltali 90% af heildartekjum á þessu tímabili til 2018. Og ef við færum okkur svo í svona að bera þetta tvennt saman, þá er rekstrarafkoma aðalsjóðs fyrir fjármagnsliði á tímabilinu 2009 til 2018 neikvæð sem nemur 171 milljón og jákvæð sem nemur 1733 miljónum. Og rekstrarafkoma nettó er því jákvæð 1561 miljón. Og svo ætla ég að sleppa hérna tveimur glærum í yfirferðinu og færa mig yfir í uppbyggingu sem er framundan í fjárfestingu og framkvæmdaráætlun. En þar er gert ráð fyrir 1286 milljónum í fjárfestingar á árinu 2020. Það er í A-hlutanum og í B-hlutanum eru 85 milljónir í fjárfestingar. Þar er gert ráð fyrir byggingu nýs leikskóla í Skógarhverfinu
og hönnun hefst strax í upphafi nýs árs og verður hafist handa við byggingu á haustmánuðum gangi þessi plön eftir og er þar áætlað í fjárfestingaáætluninni 160 milljónir og einnig endurgreiðslur á móti sem nemur 31 milljón sem er vegna endurgreiðslu á virðisaukaskatti. Í fjölliðinni er í fjárfestinga og framkvæmdaáætlun gert ráð fyrir 40 milljónum til þess að koma starfseminni þar vonandi á betri stað, en það er verið að vinna að loka plani í þessu núna vonandi klárast af milli umræðna. Í Brekkubæjarskóla er gert ráð fyrir áframhaldi vinnu í breytingum þar sem gerir ráð fyrir fjárfestingu að fjárhæð 38 milljónum og svo er félagsstarf aldraðra að taka 315 milljónir króna í áætlun næsta árs á Dalbrautarreit og er yfirfærsla þar á milli ára 205 milljónir króna. Í gatnaframkvæmdum er gert ráð fyrir 210 milljónum og er gert ráð fyrir gatnaframkvæmd við Faxabraut sem að við berum ákveðin kostnað af en ríkið auðvitað ber langstærsta hluta af þeirri framkvæmd sem er þá ekki inn í þessari áætlun. Og svo er sömuleiðis Suðurgata og Garðagrund sem að svona mér skilst að fólk sé að tala sig inn á þess að ég veit hvort það sé orðin niðurstaða að þetta verði þær götur sem að verður farið í. Og svo er einnig yfirfærsla frá árinu 2019 vegna Flóahverfis. Og það er gert ráð fyrir að móti þessum liðum komi tekjur af gatnagerðargjöldum 48 milljónir af Langasandsreit og 79,5 milljónum af öðrum svæðum. Og í göngustígum og opnum svæðum er gert ráð fyrir að gerð göngustíga og öðrum verkefnum eins og stoppstígar og stígar og reiðstígar fá 18 milljónir, endurnýjun ljósastaura 5 milljónir, gangstéttar 22,5 milljón, leikvellir 4 milljónir, stofnunarlóðir 36 milljónir, grænverkefni 4 milljónir. Og svo ætla ég að hoppa yfir næstu glæru og slökkvilið Akranes og Hvalfjarðarsveitar. Þar er gert ráð fyrir 55 milljónum í nýjum körfubíl og endurnýjun búnaðar. Í Fimleikahúsi er gert ráð fyrir 515 milljónum og endurgreiðsla á virðisaukaskatti þar eru 99,6 milljónir. Í Reiðskemmu er gert ráð fyrir 97 milljónum og þar á móti er að koma 18,3 milljónum í endurgreiðslu virðisaukaskatts ásamt 10 milljónum í styrk frá Hvalfjarðarsveit og 21,5 milljón í greiðslu frá Dreyra. Í öðrum verkefnum eru endurnýjun tölvubúnaðar í skólum áætlaðar 15,7 milljónir og er töluverð uppsöfnuð fjárfestinga þörf komin þar, en það hér er verið að taka upp breytt verklag. Þetta hefur áður verið meðal gjaldfærðra kaupa í rekstri kaupstaðarins, en þarna hefur verið að taka upp svipað verklag og flest fyrirtæki eru farin að gera. Það er að áætla fjárfestingaþörf mörg ár fram í tíman í kaupum á búnaði og svo erum við að gera ráð fyrir að fara í uppsetningu á hleðslustöðvum sem að eiga að vera við svona helstu stofnanir og er þar áætlað 5 milljónir. Í Aðalsbakkar, Aðalvöllur og Stúka er gert ráð fyrir 10 milljónum, stuðning við uppbyggingu íbúða 18 milljónir, byggðasafn viðhald 10 milljónir, umferðar öryggismál 10 milljónir, sement og Dalbrautarreitur 23 milljónir, endurnýjun bíla 8 milljónir, jólaskreytingar 2,5, veðurstöð 1 milljón sem er yfirfærsla frá fyrra ári, bátaskýli 5 milljónir, skipulagsmál 5 milljónir, breiðin og Langisandur 4 milljónir og annað ótilgreint 7 milljónir króna, samtals 124 milljónir króna. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil þakka sviðsstjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs, fjármálastjóra, aðalbókara, verkefnastjóra á fjármáladeild, verkefnastjóra stjórnsýslusviðs,
sviðsstjórum, stjórnendum og öðrum starfsmönnum sem hafa komið að undirbúning þessa fjárhagsáætlunar. Ég vil þakka bæjarfulltrúum fyrir afar gott samstarf við undirbúning að gerð áætlunarinnar og þá sérstaklega vil ég nota tækifærið og þakka bæjarráði öllu fyrir samvinnuna. Að þessu sögðu legg ég fram frumvarp að fjárhagsáætlun ársins 2020 og 3 ára áætlun 2021 til 2023 til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Forseti, ég hef lokið máli mínu. Kærar þakkir, bæjarstjóri Sævar Freyr. Og þá gefum við orðið laust til umræðu vegna fjárhagsáætlunar 2020. Það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri Steinar Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, gestur í sal og aðrir sem á hlýða. Ég vil byrja á að þakka bæjarstjóra fyrir mjög yfirgripsmikla og greinagóða framsögu hér sem hann var að enda við að fara með hér. Þessa fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram fyrir árið 2020, 3 ára áætlun og þá fjárfestinga og framkvæmda áætlun. Ég vil halda því fram að við séum hér að leggja fram fjárhagsáætlun til samþykktar sem einkennist af ábyrgri fjármálastjórn, áætlun sem er að skila góðum rekstrarafgangi með það markmið að eiga fyrir mikilvægri innviðuppbyggingu sem er nauðsynleg hér á Skaganum á næstu árum. Til að Akranes verði áfram í fremstu röð og bjóði áfram upp á góða þjónustu fyrir íbúa samfélagsins á öllum aldri. Það er mikilvægt að skila góðri rekstrarniðurstöðu því á næstu 2 árum er áætlað að fara í mjög miklar uppbyggingar hér á Skaganum, uppbyggingar sem eru að halda áfram og nýjar uppbyggingar. Stefnt er að því að ljúka uppbyggingu fimleikahúss við Vesturgötu, halda áfram uppbyggingu þjónustumiðstöðvar við Dalbraut og hefja undirbúningu að byggingu leikskóla og vinna að þeirri byggingu á árinu 2021. Núna fyrir fyrri umræðu þá hefur talsverð vinna átt sér stað í að greina framkvæmdir og þær framkvæmdir og fjárfestingar sem unnið er að. Það hefur verið unnið að því að greina hvað tímalínu þurfi þau verkefni sem unnið er að svo fjárfesting og framkvæmdaáætlun sé raunhæf og að verkefnin gangi eftir á þeim tíma sem þau eru skipulögð. Sem dæmi núna í ár þá er það bil 500 milljónir að færast inn á fjárfesting og framkvæmdaáætlun ársins 2020 sem átti að eiga sér stað núna á þessu ári. Með þessari greiningarvinnu erum við að reyna að gera okkar það sem við getum til þess að kortleggja betur tímaramma verkefna og það umfang sem þau fela í sér til þess að ná að halda betur þær áætlanir sem við setjum okkur. En á milli fyrri og seinni umræðu þá þarf að fara fram mjög mikilvæg vinna sem er að halda áfram að greina stöðuna, halda áfram að nálgast á framtíðarsýn sem við viljum hafa í okkar góða samfélagi og þar getum við meðal annars verið að horfa á verkefni eins og uppbygging á jaðarspökkum og þar þarf að greina rekstrarhluta og þau áhrif sem að þær byggingar sem við höfum verið að fara í og erum að vinna að og erum að horfa á til framtíðar munu hafa á rekstrarstöðu bæjarsjóðs. Það er þó gert ráð fyrir því í þeim forsendum sem lagðar upp fram í 3 ára áætlun fyrir árin 2021, 2022, 2023 að það birtist það í útgjaldaaukningu í almennum forsendum að þær forsendur eigi að geta dekka þann rekstrakostnað af þeim framkvæmdum sem við erum að vinna að. En það er nauðsynlegt að greina enn betur í allri þeirri vinnu sem framundan er og betra að fara ofan í allar þær forsendur sem við gefum okkur og það mun liggja þá fyrir aðra umræðu. En eins og kom fram í ræðu hjá bæjarstjóra
þá ætla ég aðeins kannski endurtaka hér nokkrar tölur, þó ég ætla nú ekki að fara með allt það sem hann sagði, af því að það kannski óþarfi, af því að hann gerði þetta bara mjög vel og eins og hans von að vísa. En eins og fram kemur í öllum gögnum sem eru til umræðu núna, þá eru heildartekjur í A-hluta núna rétt rúmir 7 milljarðar króna. Heildargjöld í A-hluta eru rétt 6,8 milljarðar. Rekstrarafkoma aðalsjóðs fyrir fjármagnsliði eru rétt rúmar 11 milljónir. Út úr eignasjóði rétt rúmar 143 milljónir. Út úr fasteignafélaginu rúmar 35 milljónir króna. En samtals því rekstrarafkoma A-hluta fyrir fjármagnsliði rétt tæpar 191 milljón króna. Það eru síðan fjármagnsliðir eins og vaxtatekjur, verðbætur og arður sem að skila A-hluta 155 milljónum króna til viðbótar. Rekstrarafkoma A-hluta því jákvæð 346 milljónir króna. Eignastaða í A-hluta nemur samtals 14,6 milljörðum í árslok 2020 og handbært fé í árslok 2020 nemur samtals rétt tæpum 1,5 milljörði króna í A-hluta. Í B-hluta gerum við ráð fyrir að rekstrarafkoma verði neikvæð rétt rúma 15 milljónir króna og eins og kom fram í ræðu hjá bæjarstjóra þá skýrist það mestu leyti vegna fjárhagsáætlana Höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis sem núna í fyrri umræðu neikvæður rétt tæpar 15 milljónir þegar tekið tillit til gjaldfærslu vegna endurbóta. En það fyrirhugað að fara í endurbætur utanhúss á Höfða sem að kallar á þessa upphæð inn í áætlunina, en ég verð að taka það fram að það ekki áætlaður hallarekstur af reglulegum rekstri heimilisins. Heildartekjur Höfða eru áætlaðar rétt rúmur milljarður og þær eru að aukast 3,4 milljónir milli ára eða 0,3% frá viðauka 1 við fjárhagsáætlun 2019. Þjónustugjöld, daggjöld áætluð rétt 938 milljónir og að lækka 1,3 milljónir. Það sem skýrir stöðu Höfða og í rauninni þrönga stöðu Höfða eru í rauninni áform heilbrigðisráðherra það að í rauninni það sem skýrir stöðu Höfða í rauninni ef að áform heilbrigðisráðuneytisins og ráðherra ganga eftir þá það allavega núna á borðinu að rekstur biðrýmanna verði ekki framlengdur, en við vonandi fáum önnur svör og skýrari svör við því núna á milli fyrstu og annarrar umræðu og það unnið að því að fá þau svör. Ef við fáum ekki að framlengja þessum biðrýmum þá þýðir það 40 milljónir króna minnkun á tekjum Höfða og við þessu var það bregðast núna í fyrstu umræðu til að með ákveðnum aðgerðum velta við steinum og öðru slíku til að finna hvernig við ættum að geta lokað fjárhagsáætlanagerðinni þannig að almennur reglulegur rekstur heimilisins væri ekki mínus. Auk þessa 0,5% hagræðingarkrafa á hjúkrunar- og dvalarheimili eins og Höfða og sem birtist í fjárlögum og eins og ég hef oft áður hér rætt í ræðustól að þá liggja inni peningar hjá Sjúkratryggingum Íslands til heimila eins og Höfða en þar voru samþykktar í fjárlögum fyrir ári síðan 300 milljónir sem áttu að renna til þessara heimila sem það hefur ekki enn gert að stórum hluta. Þannig að við snúum okkur aftur bara almennt séð að B-hlutanum að eignastaða í B-hluta nemur samtals rúmum 715 milljónum og stærsti hluti þess tilkominn vegna Höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis eða það rétt rúmar 691 milljón króna. Handbært fé árslok 2020 nemur samtals 128 milljónum króna í B-hluta. Þegar rekstrarniðurstaðan í samstæðu Akraneskaupstaðar jákvæð samtals rúmar 330 milljónir króna, eignir samtals rúmir 15 milljarðar, handbært fé í árslok 2020 nemur samtals rúmum 1,6 milljarði og þannig að við getum sagt það að staðan sé bara nokkuð góð.
En eins og fram kom í ræðu bæjarstjóra þá var unnið með nýtt verklag í vinnu við fjárhagsáætlunargerð að þessu sinni. Eins og kom fram var að bæjarráð setti sér markmið rekstrarniðurstöðu og út frá þeim þætti á þeim tímapunkti þá fengu öll fagráðin A og B ramma í rauninni. Og inn í þá ramma áttu þau að forgangsraða þeim beiðnum sem bárust til mismunandi fagráða. Og sem sagt A-ramminn var föst upphæð og inn í hann átti að fara verkefni eða fóru verkefni sem að fagráðunum fannst mikilvægast að bregðast við og B-ramminn var ætlaður til þess ef að svigrúmið yrði meira að þá væri svona hvað væri næst í röðinni. Og en núna svona þegar við vorum svona út í miðri á í fjárhagsáætlunargerðinni þá breyttust forsendur svo allur rammi svona áætlunarinnar varð umtalsvert þrengri en við héldum í fyrstu og þess vegna leggjum við það til að við erum ekki að afgreiða þær beiðnir sem búið var að vinna með inn í fagráðunum hér við fyrstu umræðu að minnsta kosti en þegar svigrúm skapast þá hugsunin og hugmyndin að geta komið á móts við þá vinnu sem hefur átt sér stað þannig að vinnan hefur ekki og verður vonandi ekki til einskis. En forseti, ágætur bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, gestur og aðrir sem á hlýða. Ég ætla hér í örstuttu máli aðeins að fara ofan í þær forsendur sem við gáfum okkur í fjárhagsáætlunargerðinni og við upphaf fjárhagsáætlunargerðarinnar. Og eins og áður þá var unnið með forsendur Hagstofunnar sem eru þær að í sumar gefur Hagstofan út helstu forsendur inn í fjárhagsáætlunargerð og í þeim forsendum var því spáð að verðbólga ársins 2020 yrði 3,2% og launavísitalan 5,5%. Í fjárhagsáætlunargerðinni lagt til með það að áætla 1% aukningu á íbúafjölda hér á Akranesi á árinu 2020 en undanfarin ár hefur verið unnið með 0,75% íbúaaukningu. Það sem að við viljum vinna með svona varfærnislega spár inn í þessum áætlunargerðum en ég tel samt sem áður að þetta sé varfæri aðferð og varfæri markmið að því að á árunum 2010 til 2019 þá nam fólksfjölgun hér á Akranesi 1,16%. Og í fjárhagsáætlunargerðinni miðað við útsvarstekjur aukist 6,6% og í þeim tillögum sem hér liggja fyrir til samþykktar lagt til að álagningarprósenta fasteignaskatta verði lækkuð umtalsvert eins og kom fram í ræðu bæjarstjóra bæði hvað varðar íbúðarhúsnæði og einnig hvað varðar atvinnuhúsnæði og hvað varðar íbúðarhúsnæði þá er verið að tryggja það að við stöndum við þá yfirlýsingu sem gefin var út við gerð lífskjarasamninga að gjöld íbúða myndi hækka ekki meira en að hámarki 2,5%. Það má því segja að bæjaryfirvöld séu núna að leggja það til að stíga áfram stór skref sömu og stigin hafi verið undanfarin ár sem að lækka álagningarprósentur á íbúa. Svo þeir verði ekki fyrir þeirri miklu hækkun sem fasteignamat þjóðskrár felur í sér en samkvæmt því áttu gjöld á íbúa og íbúðarhúsnæði að hækka mest hér á Akranesi á landinu öllu. En áður en ég lýk máli mínu hér í fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 og 3 ára áætlun þá vil ég nefna að 3 ára fjárhagsáætlunin felur í sér jákvæða rekstrarniðurstöðu á bilun 240 til 320 milljónir króna á næstu árum þó að það eigi auðvitað þá eins og nú eftir að fara talsverð mikil vinna í það til að ná fram þeim markmiðum sem við setjum okkur hverju sinni. Ég vil að lokum þakka bæjarstjóra, embættismönnum og öllum starfsmönnum Akraneskaupstaðar sem hafa lagt dag og nótt í það að koma saman þessari áætlun eftir þá fundir sem þeir hafa átt með okkur sem sitjum inn í ráðum. Og ég vil þakka líka jafnframt öllum fagráðum fyrir þeirra góðu vinnu og bara ítreka það hér enn og aftur að það bara ánægjulegt að sjá að við erum hér eftir mikla vinnu við fyrri umræðu, eigum eftir talsvert mikla vinnu fyrir seinni umræðu, að það ánægjulegt að sjá að við erum að skila hér eða leggja hér fram góða, styrka áætlun sem að felur í sér góða og ábyrga fjármálastjórn
og það er líka ánægjulegt að sjá að svo útkomuspá sem að við erum að sjá fram á hér sé að skila góðri niðurstöðu hvað varðar þá þætti sem þar koma fram. Það er sérstaklega ánægjulegt. Og ég hef lokið máli mína sinni og þakka fyrir. Þakka fyrir. Fulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Næstur á mælendaskrá bæjarstjóri Sævar Freyr. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vildi nú bara koma upp að því ég gleymd að þakka Jóhanni Þórðarsyni endurskoðanda fyrir vinnun, aðstoðuna við alla þessa vinnu. Hann er ómetanlegur og það má ekki gleyma honum. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarstjóri Sævar Freyr. Næsta málendaskrá bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir og orðið enn laust. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á okkur hlýða. Árið 2019 hefur verið viðburðaríkt í skóla- og frístundaráði eins og í öðrum ráðum og ýmislegt spennandi í gangi. Ég ætla samt sem áður bara að minnast á nokkuð verkefni sem er í gangi núna. Starfshópur framtíðarskipulag mötuneytismála mun skila niðurstöðum núna í lok árs en unnið er að því að skoða hvort hægt sé að hagræða í rekstri mötuneytanna og bjóða áfram upp á góðan og næringarríkan mat. Íbúaþingið Lærdómssamfélagið Akranes var núna í byrjun október og eru niðurstöður frá því alveg eru að liggja fyrir. Mun niðurstöður þingsins vera notaðar bæði þegar horft er til frístundastefnu Akraneskaupstaðar og stefnu Akraneskaupstaðar í skólamálum. Starfshópur starfsaðstæður í leikskóla lauk störfum á árinu og þar kom fram að starfsaðstæður sem við erum að bjóða leikskólabörnum og starfsfólki leikskólanu upp á er ekki nógu góðar. Það var aðeins einn leikskóli, Akrasel, sem uppfyllti viðmiðið 3,5 fermetra á barn, sem er það lágmarksviðmið sem miðaði við, en Akrasel er nýjasti leikskólinn á Akranesi, en hann var byggður árið 2008. Í kjölfarið á niðurstöðunum var ákveðið að fara í byggingu nýs leikskóla og það er ánægjulegt að það var sameiginleg ákvörðun allra flokka og með leikskólabyggingu erum við horfa til framtíðar. Horft til að byrja á því að byggja 6 deilda leikskóla með möguleikum á að bæta við 2 deildum. Nægt rými verður fyrir leikskólabörnin og fækka á börnum og öðrum leikskólum svo viðmiðin á þeim leikskólum varðandi rými náist líka. Í dag er mikið rætt að brúa bilið milli fæðingarorlofs foreldra og leikskóla og með því að fjölga plássum á leikskólum og leggja áherslu á aðbúnaður á leikskólum henti yngri börnum ættu að geta tekið stigið skref í þá átt að taka inn yngri börn á leikskólana. Í framkvæmdaáætlun er mikil aukning á því fjármagni sem áætlað er í grunnskóla og leikskólalóðir og verður gaman að sjá þá uppbyggingu verða að veruleika. Við hér á Akranesi stöndum frammi fyrir því eins og önnur bæjarfélög að áramót verða breytingar á leyfisbréfum kennara, þannig að eitt leyfisbréf gildi fyrir öll skólastig. Það er mikilvægt fyrir okkur að huga að því í þeirri framtíðarsýn sem við sjáum fyrir okkur í málefnum skólan okkar á Akranesi. Við á Akranesi erum gríðarlega heppin með allar þessar flottu stofnanir sem eru á Akranesi og starfsfólk þeirra sem eru að vinna frábært starf og langar mig að nýta tækifærið og senda þeim mínar bestu þakkir. Mig langar líka að þakka bæjarstjóra, forstöðumönnum og starfsfólki á fjársýslusviði bæjarins og öðrum nefndum og ráðum kærlega fyrir alla þessa vinnu sem hefur verið lögð í gerð fjárhagsáætlunarinnar. Og eins langar mig að færa Valgerði sviðsstjóra og Friðbjörgu verkefnastjóra á skóla- og frístundasviði kæra þakkir fyrir allt. Og bara samanskapi langar mig að enda á að þakka bæjarfulltrúanum Ragnari Baldvin Sæmundsssyni og Söndru Margrét Sigurðsdóttur fyrir gott samstarf í skóla- og frístundaráði. En góð samvinna í ráði er auðvitað mjög mikilvæg. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég vil byrja að þakka bæjarstjóra fyrir sína yfirferð, hún var ítarleg og góð og einnig fór formaður bæjarráðs vel yfir málin í sinni ræðu. Við ræðum hér frumvarp á fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020.
Eins og kveðið er á er þetta fyrir umræðu og hér er frumvarpið kynnt og rætt en fer síðan til seinni umræðu og afgreiðslu í desember. Þessi fjárhagsáætlun sker sig ekki sérstaklega frá þeim sem verið hafa. Meginviðfangsefni bæjarstjórnar á hverjum tíma er einkum tvenn. Nefnilega að halda uppi virkri og góðri þjónustu við bæjarbúa annars vegar, en gæta aðhalds og árverkni í allri meðferð fjármuna hins vegar. Þetta kann stundum að stangast á, en ævinlega verður fyrst og fremst að hafa í huga þjónustuskyldur bæjarfélagsins við íbúa sína. Ég tók sæti í bæjarstjórninni í haust og samhliða því við formennsku í velferðar- og mannréttindaráði. Það hefur verið lærdómsríkt fyrir mig að komast inn í mál og kynnast starfsemi sviðsins. Ég vil þakka því fólki sem er með mér í ráðinu fyrir samstarfið hingað til, bæði starfsmönnum sviðsins og öðru ráðsfólki sem fyrir samstarfið hingað til sem hefur verið mjög gott. Mér finnst við vera samstiga og vinna vel saman, eiga mjög gott samstarf. Það er gott að geta leita til reynslubolta í ráðinu eins og bæjarfulltrúa Einars Brandssonar og fulltrúa Framsóknar og Frjálsra, Önnu Þóru Þorkelsdóttur. Vinna við þjónustumiðstöð af Dalbraut 3 ætti að fara langt á árinu. Bærinn mun geta hafist handa þar innan hús í mars næstkomandi, útboðsgögn eru klár og fara út fljótlega. Fram til fjölliðurinnar verður að ráðast fyrir lok seinni umræðu fjárhagsáætlunar, hvort sem hún verður endurbyggð og stækkuð á sama stað eða byggð upp á öðrum stað. Það er verkefni sem við í bæjarstjórn verðum að leysa í samvinnu við hlutaðeigandi aðila. Húsnæðismál þeirra íbúa sem búa með stuðningi á Holtsflöt 9 þarf að leysa á farsælan hátt. Einhver hluti þeirra mun væntanlega fá íbúðir í húsi Þroskahjálpar sem er að rísa og á að afhendast 1. ágúst næstkomandi til Þroskahjálpar. Brynja, húsið Öryrkjabandalagsins, fær stofnframlag frá Íbúðalánasjóði vegna 10 nýrra íbúða á Akranesi og við fögnum því. Fyrir haust fórum við, ég og bæjarfulltrúi og varaformaður velferðar- og mannréttindaráðs Einar Brandsson, Sævar Freyr Þráinsson, bæjarstjóri og starfandi sviðsstjóri velferðar- og mannréttindasviðs Sveinborg Kristjánsdóttir í heimsókn til Árs styrktarfélags til að kynna okkur þeirra lausnir í búsettumálum fatlaðs fólks. Ég held að ég tali fyrir munn okkar allra þegar ég segi að við vorum hrifin af því sem við sáum þar og á fundi ráðsins þann 30. október var sviðsstjóra í samráði við bæjarstjóra falið að kanna möguleika á samstarfi við Árs styrktarfélag vegna byggingar 6 íbúða bústakjarna á Akranesi. Það er verkefni sem myndi væntanlega ekki koma til framkvæmda á næsta ári en er framtíðarsýn til áranna 2021-2022. Eins og glöggt má sjá í fjárhagsáætluninni er fjárhagur kaupstaðarins sterkur. Miklar framkvæmdir, sumar sem standa yfir og aðrar fyrirhugaðar krefjast mikilla fjárútláta. En fyrir þeim er séð í fjárhagsáætlun og gætt að því jafnvægi sem nauðsynlegt er að sé milli tekna og útgjalda. Undanfarin ár hafa rekstrarkringumstæður sveitarfélaga batnað og sem betur fer hafa bæjaryfirvöld hér á Akranesi og nefnir þar líka síðasta meirihluta undir forystu bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar notið þessa bata og spila vel úr honum. Almennt má segja að fjárhagsáætlun endurspeglar þetta ástand. Þjónusta við íbúðan er í fyrirrúmi en einnig eru mikla framkvæmdir á vegum bæjarins að ræða. Þetta tekur auðvitað í pinguna en reksturinn hefur undanförnum árum skilað ágætum afgangi, handbæri fé til uppbyggingar. Fjárhagsáætlun sem hér er til umræðu gerir það einnig og gert sér ráð fyrir nokkurri lækkun handbæri fé en skuldir lækka einnig á móti þó sé ekki alveg jafnt. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, fjárhagsáætlunin sem hér er lögð fram er til vitnis sterkan fjárhag kaupstaðarins. Hún endurspeglar vilja bæjarfulltrúa til að halda upp í háu þjónustustigi og ljúka við og ráðast í nauðsynlega framkvæmdir. Hún sýnir að Akranesi er framsækið samfélag og eftirsóknarvert til búsetu. Fjárhagsáætlun á að svara kröfum stækkandi bæjarfélags og er ramminn utan starfsemi þess. Því vona ég að hún fái farsælt brautargengi hér í bæjarstjórninni bæði á þessum fundi og í desember. Að lokum vil ég þakka starfsfólki í stjórnsýslu og fjármálssviðs, bæjarstjóra, sviðsstjórum, fulltrúum í bæjarráði og öllum öðrum sem komin hafa þeirri mikilli vinnu
sem eitt stykki fjárhagsáætlun kallar á. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson. Næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég vil byrja að þakka bæjarstjóra fyrir mjög góða yfirferð, reyndar svo góða, ég held að hann hafi tekið meiri hlutan af öllu því sem ég ætla að nefna. En það er bara fínt, hann kom því bara held ég betur frá sér en ég mun gera. Mér langar samt að nefna nokkur atriði og eins og kom fram í ræðu bæjarstjóra hér áðan þá eru fyrirhugað mjög mikla framkvæmdir eða fyrir 1380 milljónir á árinu, en af því eru yfirfærsla upp á 486 milljónir og það helgast aðalega af 3 stórum verkefnum sem er Fimleikahúsið við Vesturgötu sem klárast vonandi núna í vor, þjónustumiðstöð eldri borgara, Dalbarðardal 1 og svo framkvæmdir í Flóahverfi sem áttu að fara fram núna 2019 en vegna seinkunar byggingaáforma þar þá var það fært yfir á 2020. Eins og kom fram hér áðan í yfirferð bæjarstjóra þá er gert ráð fyrir töluverðum framkvæmdum við grunn- og leikskóla bæjarins. Við höfum verið í framkvæmdum innri breytingum Brekkubæjarskóla sem klárast núna að mestu leyti 2020, en eins og hefur líka komið hér fram í kvöld þá hyggistu byrja á nýjum leikskóla núna 2020 og klára hann 2021. Þegar nýr leikskóli sem standa við Aspárskóga á sömu lóð og fyrirhugaður grunnskóli í framtíðinni mun rísa, þá mun Garðasel flytjast yfir í nýjan leikskóla og Garðasels byggingin fara undir grundaskóla. Með þessu mun skapast mikil rýmd inn í báðum þessu grunnskólum og gefa okkur tíma og auki svigrúm til að bregðast við þeirri fjölgun sem hefur verið í bænum. En í Brekkubæjarskóla með innri breytingu sem við erum í skapast 5 nýjar stofur og Garðasel mun líka samanskapi skapa töluverða rýmd inn í grundaskóla. Við hönnun leikskólans sem eins og ég kom inn á hér áðan mun standa á sömu lóð og grunnskólinn, verður horft til þess að þessar 2 byggingar skapi eina heild í framtíðinni og tryggja þannig gott flæði og hámarksamlegar áhrif því að þarna í umhverfi við þurfum ekki að horfa lengra en til dæmis þær aðgerðir sem við sáum í dag í Grafarvogi, hverfi sem byggðist upp fyrir 20 árum og er núna að eldast, þá er nauðsynlegt við hönnun bygginga eins og grunn- og leikskóla, sérstaklega eins og við ætlum að fara í það þarna, að byggingar geti nýst báðum stigum, þannig að við getum flætt á milli. Við erum að horfa á það í eins og Grafarvogi að það er verið að loka 2 skólum vegna þess að hverfið er einfaldlega eldast. Það er dýrt að vera með byggingar, stórar byggingar sem eru illa nýttar. Það er eitthvað sem við ætlum að reyna að forðast. Það eru samanskapi mikla framkvæmdir fyrirhugaðar á lóðum bæði grunn- og leikskóla. Í grundaskóla er áætlað að fara í framkvæmdir fyrir 4 milljónir, Brekkubæjarskóla 14 og á leikskólunum vegna inntöku yngri barna 7,5 og almenna framkvæmdir á leikskólalóðum fyrir 7 milljónir. Eins og ætla má að þá náttúrulega er þetta ótal framkvæmdir sem við erum að fara í fyrir 1380 milljónir og Sævar fór yfir þær flestar hér áðan, þessar stærstu. Við erum áætlaðir að setja 137 milljónir í viðhald fasteigna, en eins er uppi líka hugmyndir að sölu hluta þeirra fasteigna sem við eigum sem færi þá að hluta í viðhald en að hluta í uppkaupasjóð. Eins er þarna inni áætlanir eða eru inni eyrnamerktar 10 milljónir í umferðaröryggi og ég held að það sé allir
bæjarstjórnin er öll einhuga það að það er málefni sem við þurfum að taka mjög föstum tökum. Hér er að rísa ný hverfi og það er hérna, okkur er að fjölga, það er mikið af börnum á ferðinni, bæði labbandi, gangandi og hjólandi. Og við erum núna að vinna að þarna, það liggur fyrir umferðar öryggisáætlun. Við erum að vinna henni, mjög góð skýrsla sem var unnin hérna 2017 að mig minnir, vegna 16. Við erum að rýna hana núna og við raun og veru bara bregða svolítið við bara þeirri nýju götum og nýju hverfi sem hafa komið og hafa byggst síðan. Ég held að svo sem það sé ekkert eftir hjá mér sem Sævar er ekki búinn að fara yfir. Þannig ég vil bara þakka honum enn og aftur fyrir þessa góðu yfirferð og eins og við komum hérna fram hjá þessum tala undan mér að þakka eins öllum sviðsstjórum, bæjarstjóra og Jóa endurskoðanda kærlega fyrir bara frábæra vinnu síðustu vikur. Þetta er ekki lítið verk að berja saman eina svona áætlun. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Orðið er enn laust fjárhagsáætlun og næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Hér er til umræðu eins og áður segir fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 og 3 ára áætlun 2021-2023 og fjárfestingar og framkvæmda áætlun. Ég get ekki komið hér upp nema að byrja á því að þakka öllu því góða fólki sem stóða þessari miklu vinnu, sviðsstjórum, þá sérstaklega fjármál- og stjórnsýslusviðs og skipulags- og umhverfissviðs og sviðsstjórum, öðrum endurskoðanda og bæjarstjóra. Þetta er mikil vinna sem felst í svona áætlun. Einnig þakka ég Sævari Freyr Þráinssyni bæjarstjóra fyrir greinargóða yfirferð hér áðan, líkt og aðrir sem hafa komið hér upp tjáð sig Þetta er ágætlega framsett. Það væri kannski gott að fá samburðartölur frá fyrra ári inn í svona yfirferð, bara svona fyrir mann sem verður fljótar að bera saman áætlunar, hvert við erum að stefna frá síðasta ári. En það er bara svona góðfúsleg ábending til okkar og embættismannanna. Og við sem sátum hér dolfallin yfir lestri Sævars áðan, þá meira að skipa hann yfir nokkra glærur, þannig að hann hefði getað verið hér lengur í pontu. En ég ætla svo sem að fara vítt og breitt yfir þessar áætlanir því að mörgu er að taka og þakka ég þeim í meirihlutunum sem hafa komið hér upp og fóru yfir sín svið. Virkilega áhugavert og gott að hlusta á nýjan formann velferðar- og mannréttindaráðs hér áðan. Gerði þetta einstaklega vel og fór yfir kannski líka þær áskoranir sem eru framundan í þessum erfiða málaflokki. Formaður bæjarráðs fór hér aðeins yfir áðan varðandi nýtt verklag sem ég held að sviðsstjórar hafi kunnað að meta. En við erum að horfa á aftur eins og í fyrra aðhald í rekstri og þar af leiðandi ekki hægt að verða við þessum beinum, en við þá í bæjarráði búum vel í haginn ef að vænkast hagur að mæta þá þeim beinum sem er búið að forgangsraða í A og B og þá ætti að geta vera vanbúnaði að hjóla í verkefninu að segja má svo.
ætla aðeins að fá ná mér í vatn, ég er eitthvað hálf þurr í hálsi. Kvöldmaturinn situr eitthvað aðeins í manni. Ég ætla kannski líka aðeins að fara svona yfir aðdraganda þessara áætlunar. Og ég held að það sé bara hollt fyrir okkur og við getum gert betur. Það voru haldnir 2 fundir með allri bæjarstjórninni, þar sem að forsendurnar sem að formaður Bæjarráðs fór yfir hér áðan nefndi og er svona grunnur að þessum áætlunum. Og svo var farið í framkvæmda og fjárfestingar áætluna aðalega árið 2020. Hún svona reifuð af formanni og eða sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs. Ég held að þessi fundir hefði getað skilað okkur betri vinnu og ég hef svo sem kallað eftir því í bæjarráði og ég held að Elsa Lára Arnardóttir formaður hafi hlustað ágætlega á mig á þessum fundum eða við það sem hún sagði í erindinu sínu hér áðan að það stæði til að halda fundi þar sem að eru tekin stefnumarkandi ákvörðunum framtíðina. Ég upplifði og við í Sjálfstæðisflokknum eins og þetta væri frekar upplýsingafundir skipulags- og umhverfisráðs fremur en eitthvað samtal bæjarstjórnarinnar framkvæmdir og ég held að við getum gert betur þarna. Hvert ætlum við að stefna, hvaða verkefni á að klára og eru ný verkefni sem við ætlum að ráðast í. Þetta ættum við að ákveða saman á fundum þar sem að öll svið koma að borðinu. Þannig getum við horft á heildarmyndina og hugsað til framtíðar og því það koma væntanlega einhverjir hér á eftir okkur sem að taka við verkefnum í framtíðinni. Við verum ekki hérna í 30 ár eins og forverar okkar örugglega, en hver veit. En þarna getum við frekar kannski fara að svara þessum spurningum hver eru rekstrar áhrifin af þessum fjárfestingum. Við erum lítið að skoða það. Og hvernig getum við mætt auknu rekstrarkostnaði með auknum tekjum? Ég er mikið búin að spá í þessar fjárfestingar og framkvæmda áætlanir og var svo heppin ásamt forsetunum hér að sitja í því ráði, skipulags- og umhverfisráði á síðasta kjörtímabili. Og jú, auðvitað lærir maður og maður segir nú kannski maður ekki án hókina reynslu en maður lærir og maður fer að átta sig á því að það eru ákveðnir þættir sem við getum gert betur. Og nú er að koma áramót 2019 til 2020 og við erum að fara að ákveða hvaða verkefni við ætlum að fara í á næsta ári. Mér fyndist eðlilegra eftir að vera búin að spá í þetta að það ætti að vera meira að check í box. Áramótin eru nánast á morgun. Við ættum að vera að einbeita okkur að fjárfestingar og framkvæmdaáætlun fyrir 2021. Þar sem að við ættum á þessu ári að vera búin að undirbúa þau verkefni sem við ætlum að fara í á næsta ári. Þannig sjáum við, held ég, betri afleiðingar og þann kostnað sem að framkvæmdir hafa í för með sér. Við getum verið ósammála það en þetta er allavega svona það sem að maður er búinn að reka sig á. Af hverju er ég að segja þetta? Jú, síðastliðin ár, síðasta kjörtímabili og núna hafa fjármunir verið að færast verulega á milli ára sem eru eyrnamerktir ákveðnum fjárfestingum. Og hvaða afleiðingar hefur það í för með sér? Jú, núna fyrir árið 2020 er sem sagt þessi liður, fjárfestingar í varanlegum rekstrarfjármunum eins og við sjáum í sjóðstreymi A og B hluta, komin í 1,3 milljarð. Þetta er bara rosastór tala. Ég held að engin okkar eða þeir ágætu heiðursmenn sem ég vitnaði í hér áðan og konur sem voru í höndun okkur sáu ekki þessar tölur og
þannig að þetta verður mikil áskorun fyrir okkur að halda dampi með þessa áætlun árið 2020 með öllum þeim vaxtarverkjum sem ég lýsti hér kannski að framan. Ásamt þeim verkefnum sem að voru talin upp hér áðan, sem að formaður Bæjarráðs nefndi hér, hvað verkefnum við ætlum að reyna að klára og erum við líka að fara að horfa í ný verkefni eins og hefur verið nefnt, til dæmis leikskóla. Þá held ég að við verðum að fara að staldra við og skoða tekjumynstri okkar og hver rekstrargetan burt séð frá handbæru fé. Hagur bæjarins hefur vissulega vænkast á síðastliðnum árum og fjármagn til framkvæmda aukist, annars værum við ekki á þeim stað sem við erum núna. Hér áður fyrir fór minna fyrir fjárfestingum og framkvæmdum, en áskorunir kannski fyrir bæjarstjórnar voru annar en okkar. Að þessu sögðu, þá held ég að við þurfum að huga þetta verklag upp á nýtt. Við þurfum ekki að finna upp hjólið. Við getum leitað okkur aðstoðar og hver besta leiðin er ég ekki með svari núna, það væri voða gott. En það er eitthvað sem við getum sest niður saman, bæjarfulltrúar allra flokka, embættismenn og reynt að finna þá leið sem að gæti verið betri. Kannski að lokum þessari sögulegri yfirferðar þá langar mig kannski aðeins að víkja að fundi Bæjarráðs á 7. nóvember síðastliðinn þar sem stóð til að samþykkja þessa áætlun sem umræðir hér og 3 ára áætlun, fjárhagsáætlun bæjarins. Ég gat með engu móti fallist á það á þeim tíma þar sem umfjöllunin 3 ára áætlunina hafði ekki farið fram. En mér finnst það ábyrgðarlaust af okkur bæjarfulltrúum að hafa samþykkt hana þar og kallaði ég því eftir aukafundi sem að kollega mínir í bæjarráði samþykktu góðfúslega og var hann haldinn degi síðar, en auðvitað er það kannski meira check í box fundur þar sem að 3 ára áætlunin að mínu mati það mætti vera betri og ég kannski vísa aðeins betur í það hér á eftir. Það eru ákveðnir þættir sem eru framreiknaðir eins og laun og tekjupóstar, en það vantar ýmislegt kjöt á beinin ef við horfum á framtíðina. Já, eins og að segja, þá er margt gott í áætluninni fyrir 2020 og fylgjum eftir góðum verkefnum eins og hefur verið nefnt. Við höfum verið að stofna til þess að framkvæmda án lántöku eins og hefur líka verið nefnt og samhliða því verið að borga niður skuldir. En nú erum við að horfa til þess að við ætlum að fara að klára þessar framkvæmdir, allflest á þessu ári, en við erum að horfa á tilfærslu áfram á verkefnum yfir á næsta ár, sýnist mér. Og mér langar bara að varpa því fram hér á að halda áfram að ganga á handbært fé þegar við hugsum uppbyggingu á nýjum leikskóla. Bæjarstjóri fór aðeins yfir í erindu sínu að því ég er nú búin að eiga þetta samtal við hann og kannski þau í bæjarráði að horfa til framtíðar í því hvernig við ætlum að fjármagna þessa þætti. Það eru inn í fjárhagsáætluninni 160 milljónir á 2020 árinu varðandi nýja leikskóla. Það er bara 700 árinu þar á eftir 2021. En ég ætla kannski aðeins að leyfa mér að hafa skoðun á því að halda það fjármagn dugi með þær upplýsingar sem við fengum fyrir ári síðan. Og formaður skipulags- og umhverfisráðs talaði hér áðan fjármagn til endurbóta í Garðaseli. Talaði að Garðasel færi yfir til grundaskóla, en það ég gat ekki séð það í áætlunum að það yrði væntanlega að fylgja því einhverju fjármunum til endurbóta. Þannig að það er ekki búið að hugsa
til þess allavega sé ég það ekki í áætluninni. Mér langar líka að velta því upp hér hvar verkefni í fjárhagsáætlun 2020 sjáum við, eða hvar sjáum við þessi verkefni í áætluninni, þar að segja umhverfisstefnuna, sem var akkúrat fyrir ári síðan á þessum fundi samþykkt og átt að samþykkjana í apríl í síðasta lagi, og hún ekki farin að birtast okkur hér í bæjarstjórn. Hvort að menn sé að vinna að aðgerðaráætlun veit ég ekki, en áætlunina höfum við allavega ekki séð, eða stefnuna, og það verður fróðlegt að fá að vita það hvar við sjáum það í áætluninni. Gert ráð fyrir uppbyggingu grenndarstöðva í áætlun eins og var talað bæði 2018 og 2019, og hvernig endurspeglast heilsueflandi samfélagi í áætluninni. Það var skrifað undir við landlækni hér í síðasta mánuði samningur, hvernig ætlum við að reyna að mæta honum á næsta fjárhagsári. Bára Daðadóttir, formaður skólafrístundaráðs, talaði einnig mötuneytismálin í mötuneytishópinn sem við sjálfstæðismenn lögðum til að yrði farið fyrr á þessu ári. Endurspeglar sá hópur einhverja kostnaðarliði í áætluninni? Ég get ekki séð það. Eða ætlum við að bíða og sjá? Hvernig sjáum við úrvinnslu íbúaþingsins í skólamálum í áætluninni? Ég get ekki séð það heldur. En þetta geti allt verið skýringar á því. En vonandi náum við allavega að sjá þessi verkefni verða veruleika og þeim ekki stungið ofan í skúffu. Við sjálfstæðismenn söknum í þessari vinnu enn og aftur framtíðarsýn. Langtíma áætlanir í framkvæmdum og fjárfestingum, og ef við horfum á sjóðstreymið þá fyrirhugað að fara í fjárfestingar á árinu 2021 fyrir rúma milljarð, sem að mestu leyti nýr leikskóli eins og ég vék hér að áðan. En svo detta nýr í 288 milljónir árið 2022 og svo 2023 nýr í 240 milljónir. Þetta sýnir kannski að við séum ekki að huga að ýmsum verkefnum sem hafa verið á langtímaplaninu, eða allavega eru þær ekki komnar inn í áætlanirnar. Við söknum þess að sjá ekki lengur uppbyggingu á jaðarspökkum á næstu árum inn í áætluninni, sem myndi styðja vel við heilsueflandi samfélag og efla starfsemi grundaskóla og aðildafélög og myndi nýtast almennum bæjarbúum. Og þá bara spurningin, hvert plan meirihlutans sem snýr að jaðarspökkum? Við Elsa Lára kom svo sem aðeins inn á þetta áðan, en ég get ekki séð það í áætlunum. Á að eyða fjármunum í viðhald á bragganum, sem íþróttahús á jaðarspökkum, eða hvað á að gera? Eða hefur kannski þessi umræða ekki farið af stað, af því að það orðið gríðarlega aðkallandi viðhaldi þar. Áætlanir nýframkvæmdir í gatnagerð eru á okkar mati langt undir því sem við hefðum viljað sjá og gæti hamla samfélaginu okkar í að verða samfélagi sókn. Fjármunir til þjónustumiðstöð við Dalbraut eru færðar á milli ára. Það miður, maður hefði einhvern veginn viljað reyna að klára einhver verkefni og byrja svo á öðrum. Svo spurningin hvernig meirihlutinn sér eflingu atvinnulífsins, hvernig þau endurspeglast í áætluninni og þá auknar tekjur sveitarfélagsins. Það hefur aðeins verið rætt hér í dag laun og launatengd gjöld og fínar glærurnar hvað það varðar í yfirferð bæjarstjórans hér áðan.
þar sem að við erum að sjá að fjöldi stöðugilda til dæmis í skólum eða skóla- og frístundasviði er að fara upp 40 frá 2016. Aðrar önnur svið eru að minnka 1 eða fjölga 2, en þetta getur verið að þetta hafi einhverjar eðlilegar skýringar í för með sér. En við erum alltaf að sjá að hlutfall launa og launatengdra gjalda án lífeyrisskuldbindinga er að hækka. Þetta er að fara úr 58,8% og verði komið með við þær framreiknu áætlanir núna í 66,3% 2023. Ég held að þetta sé eitthvað sem við erum mjög meðvituð og höfum margoft rætt í bæjarráði, en við þurfum að reyna að mæta þessu með allavega einhverjum auknum tekjum, af því að hlutfallið er alltaf að aukast og er einhvern veginn ekki þægilegt að horfa á, og erum við svolítið í toppi sveitarfélagana þegar tekið er tillit til lífeyrisskuldbindinga. En mig langar svolítið að taka upp endurtekið efni frá því fyrir ári síðan, og það var svo sem aðeins rætt það hér áðan. Ég var voða glöð að heyra formann skipulags- og umhverfisráðs fara yfir það að það gæti komið til að fara í sölu eigna. Viðhaldsliðir kaupstaðarins eru gríðarlegir og við erum einhvern veginn alltaf að elta skottið á sjálfum okkur og erum endalausu slökkvistarfi þar sem að við erum að takast á við verkefni sem að eru bara orðin hættulegu umhverfi eða einhverju slíku. Og ég hef kallað eftir uppkaupasjóð og það var minnst á það hér áðan og gladdi það mig mjög. Þannig getum við unnið betur að þéttingu byggðar og hreinsa til á þeim lóðum sem að eru okkur ekki til sóma eða mikil prýði af. Örstutt varðandi Höfða, þá færi ég stjórn Höfða mínum bestu þakkir fyrir þeirra vinnu og held ég að þeirra áætlun sé góð. Auðvitað vill maður ekki sjá afkomuna í mínus, en eins og réttilega var vikið hér að þá er rekstur heimilisins sem slíkur góður, en jafnframt mjög erfiður eins og hefur komið inn á. Og þá tek ég hér upp endurtekið efni að endurskoða rekstrarformið. Ég sagði þetta hér fyrir ári síðan að er ekki kominn tími til þess núna að endurskoða það. Við höfum rætt það líka á milli umræðna aðeins hér í pontu og það hefur lítið áunnist á þessum tíma. Þessi vinna hefur einhvern veginn legið aðeins í dvala. En ég vona svo sannarlega að við ætlum að setja ykkur að vinnu af stað í þessum málum og treysti ég á formann bæjarráðs í þessum málum sem er jafnframt stjórnarformaður Höfða. Ég er ennþá á því að mér finnst vissulega galið að hafa þetta inn í reikningi sveitarfélagsins. Við getum verið þá ósammála það, en það er ekki okkar hlutverk sveitarstjórnar að reka hjúkrunarheimili. En það kann að vera mat einhverja annarra. En ég vona svo sannarlega að við getum allavega tekið þessa umræðu og þroskað hana áfram og tekið þá einhverjar ákvarðanir, því ég er ekki að segja að annar rekstrarform sé betri en hitt. Við þurfum bara að skoða hvaða tækifæri við höfum. Ég ætla einnig að kalla aftur eftir starfsáætlun sviða og það hjálpar okkur bæjarfulltrúanum mikið að vita þessi verkefni inn á sviðunum, hvað er framundan og hvað á að gera á þessu ári. Við höfum þetta nokkurn veginn skýrt í skipulags- og umhverfisráði en öðrum sviðum kannski síður. Þannig að ég kalla eftir þessu og bæjarstjórinn er búinn að, ég segi ekki lofa mér, en jú, segir hann er búinn að lofa mér að þetta komi, þannig að það er frábært.
hér langa tölu um málefni fatlaðra, en eins og ég sagði áðan, þá var aðeins vikið hér að því áðan í erindi formanns velferðar- og mannréttindasviðs eða ráðs. Málaflokkurinn er erfiður og reynist mörgum sveitarfélögum, ef ekki öllum, sem að einhverju þjónustu sinna, þungur baggi. Og ríkið hefur ekki verið að koma til móts við okkur að fullu. Þó að við höfum fengið smá glaðning núna á þessu ári, er það ekki rétt hjá mér, þessu ári, að þar sem að var kannski aðeins verið að bæta okkur upp þann halla sem er búið að vera á málaflokknum hjá okkur og stöndum við frammi fyrir gríðarlegum uppbyggingum eins og vikið var hér áðan. En að lokinni þessari langri yfirferð, ég vona ekki hafi svaft neitt hérna, það er alltaf komin annar gestur í sal, þannig að þetta er ekki svo leiðilegt. Langar mig að þakka kollegum mínum í bæjarráði fyrir samvinnuna og embættismönnunum sem þar eru inn á fundum og þeir hafa tekið vel í tillögu okkar sjálfstæðismanna við gerð hennar og höfum við sjálfstæðismenn lagt okkar fingrafar á þessa áætlun. En eins og segir þá hefði margt geta farið öðruvísi. En við sjálfstæðismenn viljum leggja fram eftirfarandi bókun og ætlaði með leyfi forseta að fá að lesa hana og óska eftir því að hún verði færð til bókar. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins vilja benda á að ákveðið stefnuleysi ríkir í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar, vinnubrögð núverandi meirihluta við gerð fjárhagsáætlana hingað til hafa einkennst af skorti á langtímasýn því eingöngu er horft til eins árs í senn við gerð hennar. 3 ára áætlun bæjarstjórnar sem hér er til umfjöllunar sem og 5 ára fjárfestingar og framkvæmdaáætlun er ótrúverðug þar sem hún hefur ekki fengið neina umfjöllun hjá kjörnum bæjarfulltrúum. Á yfirstandandi kjörtímabili hefur bæjarstjórn Akraneskaupstaðar ekki komið fram til stefnumarkandi fundar þar sem grunnur er lagður á þeim verkefnum og áherslum sem stefna skuli að á næstu árum. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins kalla því hér með eftir meiri samfellu og formfestu í fjárhagsáætlunarvinnunni með vísan í það verklag sem unnið var eftir á kjörtímabilinu 2014 til 2018 og gaf góðan árangur. Með skýrri framtíðarsýn getur bæjarstjórn Akraneskaupstaðar betur tekið stefnumótandi ákvarðanir út frá ígrundaðri þarfagreiningu sem og fjárfestingar og rekstrargetu sveitarfélagsins. Þannig er betur hægt að gera sér grein fyrir rekstraráhrifum stærri fjárfestinga til framtíðar. Í undirbúningi bæjarráðs að fjárhagsáætlun 2020 hafa fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lagt áherslu á að halda lífskjarasamningum lágmarksáætlun á gjaldskrám sveitarfélagsins. Einnig hefur Sjálfstæðisflokkurinn lagt áherslu á að efla lögbundna þjónustu sem og á þau verkefni sem skapað geta sveitarfélaginu framtíðartekjur. Því til útskýringar var lagt til að fasteignaskattur sem lagður á atvinnuhúsnæði og annað húsnæði sem ekki fellur undir A- og B-skatt fari niður í 1,4% stig af fasteignamati atvinnuhúsnæðis. Þá var lagt til að fyrirhuguð hagræðingarkrafa á velferðar- og mannréttindasviðið yrði felld út á kostnað verkefna sem ekki eru lögbundin. Sjálfstæðisflokkurinn leggur til að fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun verði endurskoðuð milli umræðna og sérstaklega verður skoðað hvernig flýta má uppbyggingu á jaðarspökkum sem bæði þjóna starfsemi grundaskóla, íþróttafélögum sem og öllum almenningi. Að lokum leggur Sjálfstæðisflokkurinn til að auknir fjármunir verði settir í nýframkvæmdir gatna í Skógarhverfi fyrir seinni umræðu fjárhagsáætlunar 2020. Að öðrum kosti mun skortur verða á framboði nýrra einbýlis-, par- og ráðhúsalóðum á Akranesi árið 2020. Slík staða er ekki ásættanleg fyrir bæjarfélagið Sókn sem Akraneskaupstaður á að vera. Og undir þessa bókun skrifa Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Einar Brandsson og Ólafur Adolfsson. Og hef ég þá hér með lokið máli mínu. Kærar þakkir.
Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir og hér gerum við smá mannaskipti. Bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir víkur af fundi og varabæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson tekur sæti á fundinum í hennar stað og þá fækkar aftur á áhorfendapöllunum heil 50%. Ég fagnar á snabbt. Þannig að ég býð Guðjón Viðar velkomin til fundar og þakka þér fyrir fundarsetuna, Bára. Næstur á mælendaskrá hins vegar bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Við ræðum hér fjárhagsáætlun Akranesskaupstaðar 2020-2023 eins og fram hefur komið og ég ætla að byrja á því eins og aðrir að þakka sérstaklega bæjarstjórunum fyrir mjög góða yfirferð og eins þakka fyrir þessa fínu uppsetningu á þeim glærum sem okkur sýnt. Þetta fer batnandi held ég bara með hverju árinu, þannig að og sérstaklega gott fyrir svona einstaklinga eins og mig að fá að sjá þetta svona myndrænt, því að texti getur verið mjög torskilinn ef maður að fara yfir svona tölur. Þannig að ég færi þeim sem að því stóðu mína bestu þakkir og eins þá öllum sem að þessari vinnu hefur komið. Ég ætla ekki svona að fara almennt yfir áætlunina. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur farið yfir þær hugleiðingar sem við í minnihlutanum höfum rætt, þannig að ég ætla ekki að fara yfir það en ég hef vakið athygli á því hér fyrr að ég hef ákveðnar áhyggjur og efasemdir og ætla að nota þá tækifæri hér við þessa umræðu að koma því á framfæri og vona að það fari ekki fyrir brjósti á neinum þó að ég nefni þetta hér sem kemur fram núna einu sinni enn. En eins og ég sagði þá vil ég vekja athygli á þeim áhyggjum mínum að við séum ekki á réttri leið með uppbyggingu á leikskóla. Mér finnst það verið að taka ákvörðun byggingu leikskóla í Skógarhverfi í rauninni án þess að fyrir liggi raunhæfar forsendur fyrir því að byggja leikskóla nú og einnig hvað varðar staðarvalið. Og ég hef svo sem farið yfir þetta áður, en við ræddum í fyrra við fjárhagsvinnuna fyrir árið 2019, þá ræddum við það að næst á eftir uppbyggingu á fimleikahúsi við Vesturgötu þá yrði íþróttahús á Jaðarsbökkunum byggt sem myndi þá nýtast grundaskóla fyrir íþróttakennslu. Starfshópur uppbyggingu á Jaðarsbökkum hafði lagt í mikla og góða vinnu, þannig að okkur var í rauninni ekkert að vanbúnaði að byrja þá uppbyggingu, enda mikil þörf fyrir íþróttahús fyrir grundaskóla
ásamt ýmsri aðstöðu, meðal annars fyrir íþróttakennara og búningsklefa fyrir íþróttasvæðið. Meirihlutinn hefur nú ákveðið að setja þessa vinnu til hliðar og fresta allri uppbyggingu á Jaðarsbökkum að minnstakosti til 2024. Að mínu mati hefur þessi ákvörðun það í för með sér að fara þar í viðhald á því núverandi húsnæði sem til staðar og við höfðum í rauninni áform að rífa miðað við það uppbyggingar áform sem voru á Jaðarsbökkum. Einnig hefur verið hvíslað að mér að það eigi að fara í kostnað við að setja upp aðstöðu í núverandi húsnæði fyrir íþróttakennara og ganga þá á þá litlu aðstöðu sem þó nú er. Þess má geta að í nýju húsnæði var ætlunin að aðstaða fyrir íþróttakennara yrði, þannig að þarna er verið að kasta peningum. Ég get ekki séð í þessari fjárhagsáætlun að það sé gert ráð fyrir þessu viðhaldi sem ég nefndi hér áðan, en það er fyrirliggjandi að það þarf að fara í það ef ekki verður byggt nýtt íþróttahús. Í fyrra var ákveðið að setja á stofn starfshóp til að fara yfir framtíðarþörf á uppbyggingu leikskóla og svo var einnig ákveðið að halda íbúaþing skólamál almennt. Þessa vinnu átti svo að nota til að ákveða framtíðar uppbyggingu, meðal annars leikskóla. Fljótlega eftir að starfshópurinn tók til starfa hafði ég á tilfinningu að það ætti að byrja undirbúning að byggingu nýs leikskóla og hann yrði í Skógarhverfi. Ákvörðun sem virtist vera eingöngu pólitísk en ekki byggð á gögnum. Vil taka það fram að niðurstaða íbúaþings skólamál liggur ekki fyrir, þannig að ekki hefur það verið til grundvallar þegar ákvörðun var tekin að byggja leikskóla í Skógarhverfi. Af hverju hef ég áhyggjur af því að það sé ekki rétt að byggja leikskóla núna og af hverju efast ég staðarval? Í dag höfum við í leikskólanum 441 pláss. Börn 2 ára og eldri eru 402 í leikskólum í dag, samkvæmt minnisblaði verkefnisstjóra á skóla- og frístundasviði. Í dag eru 447 börn í leikskólum sem segir mér þá að við höfum 45 börn undir 2 ára aldri, en það er ákvörðun hverju sinni hvað við tökum mörg börn inn á þeim aldri. Á næsta vetri, 2020 til 2021, verða 379 börn á leikskóla aldri, það er 23 færri en þennan vetur. Og þetta kemur fram í minnisblaði, sama minnisblaði. Næsta vetur verður sem sagt 62 pláss fyrir þá börn yngri en 2 ára og laus pláss sem við höfum hugsanlega til ráðstöfunar fyrir börn sem flytja í bæinn. 62 pláss. Ég tek það fram að það er okkar val að taka inn yngri börn og þá hvað mörg hverju sinni. Og það hefur verið nefnt hérna fyrr í ræðum fermetra per barn, það er líka okkar val.
eftir því sem best veit er það hvergi sett eða meitlað í stein. Þannig að mín niðurstaða er sú að það er ekkert í dag hvað varðar fjölda barna sem rekur okkur áfram í að byggja leikskóla. Og hef ég rakið það hér að framan að fjöldin er ekki þess eðlis. Hvað varðar staðsetningu skólans, þá er í dag, eins og ég hef áður komið inn á, skiptu við bænum upp í 2 skólahverfi fyrir grunnskólana. Skipting fjölda barna hefur verið sirka 60% í hverfinu sem tilheyrir grundaskóla og 40% í hverfinu sem tilheyrir Brekkubæjarskóla. Teiknir á lofti það að það sé að fjölga í Brekkubæjarskóla á kostnað grundaskóla. Sem sagt að prósentan í dag er held ég 42% á móti 58%. Þannig að það er einhver fjölgun á barnafólki á neðri skaganum. Skipting búsetu barna á leikskólaaldri eftir hverfum er í takt við þessa skiptingu en samkvæmt áðurnefndu minnisblaði eru 42% búsett í Brekkubæjarskólahverfinu og 58% í Grundaskólahverfinu. Pláss í leikskólum er aftur á móti þannig að sirka 17% er í Brekkubæjarskólahverfinu og 83% í Grundaskólahverfinu. Það er aðeins einn 3 deilda leikskóli í Brekkubæjarskólahverfinu. Og með þeirri ákvörðun sem að liggur fyrir að meirihlutinn ætlar að taka, þá versnar þessi hlutföll við að byggja nýjan leikskóla í Skógarhverfi. Einnig er með þeirri ákvörðun að staðsetja leikskóla í Skógarhverfi verið að staðsetja væntanlega fjölmennasta leikskólan einhverja framtíð nánast við hliðina á þeim sem er næst fjölmennastur. Ég held að það sé innan við kílómetr þarna á milli. Það er svona fer eftir í hvar á lóðinni leikskólinn verður staðsettur. Þegar Flatahverfið og Skógarhverfið var hannað, þá tel ég að það hafi verið áætlað að 1 leikskóli og 1 grunnskóli hafi verið nóg fyrir þessi hverfi. Og tel ég að ef við værum að byrja að hanna hverfi nýtt að sambærilegri stærð, þá dytti okkur aldrei í hug að troða þar niður 2 leikskólum. Ef við setjum niður nýjan leikskóli í Skógarhverfi nú eins og lítur út fyrir að meirihlutinn ætlar að gera, þá mun að óbreyttu verða mikið umferðaröngþveiti þar á morgnana og seinnipartinn. Ég hef hvergi séð að meirihlutinn hafi látið skoða hugsanlega umferð til dæmis Ketilsflöt á þeim 2 álagstímum sem koma til með að vera á hverjum virkum degi. Vitið þið hvað gera má ráð fyrir mörgum bílum akandi Ketilsflöt á morgnana klukkan 8? Ég hef ekki séð að það hafi neinstað verið skoðað. Ég setti upp tiltölulega einfalt dæmi. Í Akraseli eru 150 börn. Í nýjum leikskóla verða hugsanlega 150 börn, sennilega aðeins fleiri. Svo áætla ég að í Skógarhverfinu séu 150 heimili. Að auki þá má reikna með umferð
frá Flatahverfi, aðrir heldur en þeir sem er erindi í leikskólana, inn á Ketilsflutina. Svo eru cirka 60 starfsmenn í þessum 2 leikskólum. Öll þessi umferð, hún hefur bara möguleika að fara Ketilsflutina. Samkvæmt könnun sem að Skessuhornið gerði, það er kannski ekki hávísindalegt, en það gefur kannski vísbendingar. Það kom fram þar að cirka 80% íbúar fara á bíl. Þannig að með einföldu reikningi, og reiknaði þá bara með þessum 300 börnum og 150 heimilum, og tek bara 80% af því, sé burtu frá starfsmönnum og umferð annara frá Flatahverfi heldur en þeirra sem að fara í leikskólan. Þetta eru 360 bílar sem fara þá Ketilsflutina. Og hvað ætli það taki langan tíma á morgnana að afgreiða þetta? Það er allir svona í kringum klukkan 8 að fara að skila börnunum og fara á stað í vinnu, og kannski þeir sem að fara suður, þeir keyra út úr hverfunum kannski aðeins fyrr, en ég er með ákveðið frávik þarna, þannig að ég reikna með því. Held að ég sé með freka minni umferð heldur en meiri. Ef við gerum ráð fyrir að þetta taki 15 mínútur, að allir skili af sér á 15 mínútum og þeir sem búa að fara í vinnuna yfir 15 mínútur, þá erum við 24 bíla á mínútum. Ef hver bíl er 5 metrar, minni 6, og við höfum cirka 3 metra á milli bíla, þá erum við að tala lengi upp á tæpa 200 metra. Ef við segjum 20 mínútur, þá eru það 18 bílar og lengjan verður 144 metrar. Ef við erum með 30 mínútur, þá erum við með 12 bíla á mínútu og lengjan verður tæplega 100 metrar. Hugsið ykkur hvað er langt á milli sem sagt gatna sem keyra svo inn á Ketilsflutina og svo inn á Asparskógana, Akralöndurinn til dæmis. Þau þurfa bara að bíða í þessar 15 til 30 mínútur. Inn í þessari tölu er ekki það að þeir bílar sem eru að fara að leikskólanum, þeir koma náttúrulega tilbaka líka og þeir þurfa að fara sömu leið tilbaka. Þannig að það er alveg öruggt að þarna verður mikið fjör á morgnana, en svona meirihlutunum til huggunar að þá held ég að seinnipartinn þá taki þetta kannski aðeins lengri tíma, en ég er alveg sannfærður um það að það verður einhver sem blótar meirihlutunum á þeim tímapunkti. Ef og þegar vegtenging kemur frá Skógarhverfi út á þjóðveg, eins og sjá má að er hugmyndin í þeim tillögum sem hafa verið setta fram, þá mun þetta eitthvað skána, en á móti kemur að þeim næstu árum mun fjöldi íbúa aukast í hverfinu og þar af leiðandi bílaflotinn líka, og á einhverjum tímapunkti kemur þá grunnskólinn og þá er þetta ennþá meira álag. Enda held ég að göturnar í hverfinu hafa ekki verið hannaðar með þessu, enda heyrir maður íbúa þar mikið tala um það hvað allt er þröngt þarna. En ef meirihlutinn ætlar að halda því til streitu að reisa skóla í Skógarhverfi, þá verður hann að gera sig grein fyrir því
að vegtrygging út á þjóðbraut, hún verður að vera klár frá degi 1 þegar leikskólinn tekur til starfa. En það getur maður ekki séð í þessari fjárhagsáætlun að meiri hlutinn gerir sig grein fyrir að þetta verður að vera samhliða. Gróft reiknað með að það sem ég áætla með vegalengdir og það sem að ég hafði vitneskju kostnað við að reisa hringtorg. Að vísu kannski kemur Vegagerðin eitthvað þar inn, en það þarf að koma því á vegáætlun. Þá kostar þessi tenging sirka 1 milljarð. Ég nú komið þeirri skoðun minni hér á framfæri að það í rauninni ekkert sem að mæli með því að við byggjum leikskóla í Skógarhverfinu. Meirihlutanum hefur verið tíðrætt tíma, en ég segi að við höfum alveg tíma. Fjöldi barn í dag gerir enga kröfu það að við byggjum leikskóla að minnstakosti til 2-3 ára. Og ef það koma upp einhver vandamál, þá bara leysum við þau. En það má ekki taka ranga ákvörðun eingöngu með því að segja að við höfum ekki tíma. Tímalega og með tilliti til kannski staðsetningarvals, ef það mat meirihlutans að það verði bara að byggja leikskóla, en við verðum að gera okkur grein fyrir því og það kemur ekki fram í þessari áætlun eftir því sem ég kem ekki auga á það allavega, að það náttúrulega eykst rekstrakostnaður við leikskóla umtalsvert á þeim degi sem að hann tekur til starfa, og ég held ég áður kasta því fram að það sé svona 200 milljónir. En tímalega séð, ef að það nauðsynlegt að reisa leikskóla, þá hef ég bent á lóð við hliðina á dvalarheimilinu Höfða inn á íþróttasvæðinu þar höfum við fína lóð fyrir leikskóla, og þar munum við ekki skapa eins mikið umferðarvandamál eins og við erum að gera með því að fara inn í Skógarhverfi. Að öllu eðlilegu þá ætti að byggja næsta leikskóla á Brekkubæjarsvæðinu, og ég tel að ef við færum í það mál af fullri alvöru, þá værum við að byrja að byggja nýja leikskóla á því svæði eftir cirka 3 ár, ef það þörf á að byggja hann þá líka. Á þessum tíma getur ýmislegt breyst, því að við stöndum frammi fyrir því ef að það verður að lögum að það á að sameina sveitarfélag, og það ekkert svo langt í það í rauninni. Og ef vinir okkar í Hvalfjarðarsveit, sem að ég veit að búið að bjóða upp í dans, ef að þeir þiggja það og fara í dansin við okkur, þá breytist allt svo rosalega mikið. Þá sitjum við uppi, ef þessi ákvörðun stendur, að við erum með 60-70% af leikskólaplássum bæjarins á sama punktinu.
ef við byggjum hann til dæmis við Höfða, þá er góð tenging inn í væntanlega fjölmennasta íbúðakjarna Hvalfjarðarsveitar, mjög stutt í hann. Og mig langar svona í lokin af þessu leikskólaumræðu minni að kasta þeirri spurningu fram til meirihlutans hvort þeim þyki eðlilegt að misskipting leikskólaplássa eftir hverfum verði í rauninni meiri heldur en hún er í dag. Og ef meirihlutinn ætlar að halda sínu striki og byggja leikskóla í Skógarhverfinu, hvenær mega íbúar á Neðri Skaga gera ráð fyrir því að þar komi nýr og stærri leikskóli? Ég ætla svona þá að lokum að minna á enn og aftur, þannig að það sé alveg skýrt, og það kemur ekki fram í þessum áætlunum, að ef við frestum uppbyggingunni á Jaðarsbökkum eins og til stendur, þá verðum við að fara í kostnaðarsamar aðgerðir sem væru algjörlega í raun og óþarfar ef við byrjuðum uppbygginguna á Jaðarsbökkum á næsta ári. Og einnig enn og aftur, ef þið ætlið að halda því til streitu að byggja í Skógarhverfinu, þá verðið þið að sjá til þess að vegtryggingin út af þjóðveg verði klár samhliða. Ég ætla ekki að þreyta ykkur mikið meira með þessu, ég er búinn að gera það nokkrum sinnum og það er í rauninni komið ögur stundu í því. Ég býð þá bara ósigur, það er ekkert, lífið er nú bara þannig, en ég ætla að enda þetta fyrst ég er komin hérna upp og þakka formanni velferðar- og mannréttindasviðs Kristni Halli Sveinsinni yfir hans yfirferð hérna. Við deilum ákveðnum áhyggjum alveg saman, það eru íbúðarúrræði fyrir fatlaða einstaklinga. Mér finnst metnaður okkar og er alveg jafn sekur í því eins og þið að við erum langt á eftir í því að koma með íbúðarúrræði fyrir þessa einstaklinga okkar, og ég hvet okkur öll til þess að ræða það í fullri alvöru hvort við getum ekki búið til hvað sem það heitir, eitthvað félag sem tekur að sér eignir allavega íbúðir bæjarins og sér að byggja þau húsnæði sem við þurfum fyrir okkar einstaklinga og séum ekki háð því og hálfpartinn nánast dregin af asnaeyrunum ár eftir ár eftir því að einhver félög ákveði það að koma með okkur í þann dans. Við vitum alveg og þökkum Þroskahjálp fyrir þeirra aðkomu. Hefðu viljað að það gengi hraðar fyrir sig heldur en það hefur gert, en það er þó að fæðast. En ég hef miklar áhyggjur á því að við höfum ekkert vald yfir þessu og það gerist lítið fyrir að við tökum það skref að koma þessu í félag sem að sér þessi mál, og helst hefði nú einhvern hátt ef að það er hægt að koma því félagi þannig að það fari ekki inn í reikninga bæjarins kannski, þannig að við getum kannski laust mörg mál þar með þeirri aðgerð ef það er hægt, ég veit ekki, og
Það er náttúrulega hluti af því sem við þurfum að gera. Við þurfum að láta athuga hvaða möguleika höfum við. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Næst á málindaskrá er bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla að gera eins og þeir sem á undan mér hafa komið hérna og þakka því starfsfólki bæjarins sem hefur komið að gerð þessar áætlunar fyrir sín störf og bæjarstjórunum fyrir góða yfirferð. Ég ætla svo sem ekki að renna yfir áætlunina þar sem að við í rauninni getum sagt að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir fór hérna yfir áherslur okkar eins og Einar Brandsson vék að. Það eru nokkur atriði sem ég langar svona rétt að staldra við og það er í sjálfu sér tekjuforsendurnar og ég held ég hafi nú tuðað aðeins um þetta fyrir ári síðan líka og ætla ég bara að gera það aftur núna. Mér finnst við vera ansi varkár og bæjarstjórinn okkar vék nú aðeins að því líka varðandi íbúafjöldan að við erum í rauninni nánast komin upp í þessa íbúatölu í dag og sem við erum með í forsendu fyrir næsta ár ef ég er að skilja þetta rétt og mér finnst það ansi varlega áætlað. Þess utan erum við líka að reikna með í rauninni tekjuhækkun sem er frekar lág per íbúa ef mér reiknast rétt til og ég velti svona fyrir mér hvort að það sé ekki ráða að svona aðeins að fara yfir þetta og sjá hvort að þarna er ekki eitthvað rými til að laga til án þess að vera eitthvað óhófleg í því en ég held að þetta sé fullvarlega farið svona þegar ég horfa á þetta. Jafnframt varðandi fasteignaskattana að það er töluverð lækkun á milli ára, þetta veit ég að við erum að lækka álagsprósentur en á móti er auðvitað fasteignamatið að hækka og fasteignamagnið er líka að aukast og mér finnst þetta svona skrýtnar tölur þegar ég einhvern veginn legg þetta allt saman. Ég er auðvitað ekki búin að reikna þetta en bara svona að horfa á þetta að þá velti ég fyrir mér hvort að við séum aftur þá kannski full varkár. Varðandi kannski svona gögnin sem að við erum að vinna með í þessari áætlanagerð að þá vék nú bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir aðeins að því varðandi sundurliðunina að við fáum ítarlega sundurliðun á rekstrarútgjöldum sveitarfélagsins en engar samanburðartölur og það finnst mér vera bagalegt. Síðan held ég að hafa nú tuðað það líka í fyrra að við erum svolítið að bera saman epli og appelsínur í sumum af þegar við erum að skoða í rauninni sviðin af því að við erum í rauninni með launapotta sem er síðan útdeilt niður á mismunandi liði og það er rosalega erfitt að átta sig á hreyfingunum sem er að eiga sér stað og þá bæði við sameiginlegan kostnað þar sem ég held að sé mjög auðvelt að leiðrétta fyrir því en þá líka við skóla- og frístundaráð skóla- og frístundasvið þar er þetta sama upp á teningnum og ég er bara svona aðeins að brýna okkur til dáða að gera betur að því ég tuðaði myndi síðast og sé þetta aftur að þá fyrst var ég búin að ákveða að ég ætla ekkert að tuða þetta en svo ákveða ég bara að ég ætla bara samt að tuða þetta sjá hvort það mér verður eitthvað ágengt þá myndi ég jafnframt til að óska eftir því að þær góðu greiningar sem að bæjarstjóri fór yfir að þær liggi fyrir á sama tíma og önnur fundagögn þannig að bæjarfulltrúar hafi tækifæri til þess að skoða þessar greiningar því að annars erum við í rauninni þurfum við að fara í þessar greiningarvinnu sjálf ef við ætlum að vera vel undirbúin undir þessa fundi
og ég held að það bara komi til með að bæta umræðuna. Og þetta þýðir þetta, ég veit alveg hvað þetta þýðir. Þetta þýðir í rauninni að það þarf í rauninni bara að færa tímalínuna í áætlanagerðinni aðeins til, svo að menn séu tilbúnir fyrr. Þannig að og síðan kannski bara langar mig að varpa fram þeirri spurningu til meirihlutans varðandi heilsueflandi samfélag sem ég fagnaði nú sérstaklega og við öll hér í haust. Að hvar sér þess merki í þessari áætlun, bæði til skemmri og lengri tíma, að við séum að fara í þetta verkefni? Hvernig ætlum við að láta þessar hluti skipta máli, það er að segja að við séum komin í þetta verkefni? Ég kalla eftir því. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir og næstur á mælendaskrá er bæjarstjóri Sævar Freyr. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég fekk bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom með eina ábendingu sem að mér varst bara ansi góð, þannig að ég ákvað að drífa bara í að búa til hlæruna sem hún kallaði eftir. Og hún er að koma upp og já, ég ætla nú að ná í þetta sé þetta sjálfur á meðan en kannski á meðan að það er verið að kalla það upp að þá langaði mig nú bara aðeins að koma inn á annað atriði, að bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir komi mitt í lokin inn á það að greiningar liggi fyrir, og ég bara tel að það sé ekkert mál að haga málum með þeim hætti, en þá þurfum við að einhverju leyti að taka tillit til þess í tímalínunni og afgreiða áætlanirnar töluvert fyrr heldur en við höfum gert, eða hafa þennan fund síðar. Það er valið. En ég verð að nota tækifærið úr því að þetta er sett í þetta samhengi, af því ég fór í aðdraganda þessa fundar og var að kynna mér það hvernig Árborg, Akureyri, Reykjanes hafa verið að standa að því að kynna fyrstu umræðu. Það er enginn að leggja fram yfir höfuð svona greiningar fyrir bæjarfulltrúa. Þannig að það er einfaldlega bara verið að skila ársreikningunum eins og eða hefðbundnum gögnum sem að þau eru vön að fá, og það eru gögnin sem að fólk fær í fyrri umræðu í öðrum bæjarfélögum. Þannig að bara vildi benda þetta í leiðinni. En fyrirspurnin kom frá bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttur það væri gott að sjá rekstrarniðurstöðu milli rauntalna 2018 og útkomuspár 2019. Ég skildi spurninguna þannig. Vonaði að ég hafi gripið það rétt. Og hér sjáum við að afkoman er á árinu 2018 að enda í 826 milljónum, og við erum að sjá að útsvar og jöfnunarsjóður er að skila okkur 109 milljónum í meiri tekjur, fasteignaskattar 68 milljónir, aðrar tekjur er að lækka 38 milljónir, launagjöld er að vaxa 472 milljónir og gjaldfærð lífeyrisskuldbinding er að dragast saman 48 milljónir, rekstrarkostnaðar og afskriftir eru að aukast 154 milljónir, fjármagnsliðir eru að skila okkur hærri tekjum sem nemur 71 miljón, og óreglulegu liðir sem er söluhagnaðar og eignum eru 66 milljónir áætlaðar, og þetta skilar okkur í 525 milljónum, og ég vona að þetta sé það sem var kallað eftir. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarstjóri Sævar Freyr, og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel.
forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar og gestur sjálfsögðu í sal. Ég ætla að byrja hérna á að svara einhverjum af þeim vangaveltum sem bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom með. Fyrst var það hún velti fyrir sér sem sagt að ef ég skildi hana rétt að hana núna 2020 ættu í raun og veru að vera að huga að 2021. Sú umræða hefur átt sér stað inn á sviðinu og hana sviðsstjóri við höfum rætt það, sviðsstjóri hefur rætt það til dæmis í stærri framkvæmdum eins og gatnagerð og annað, að það ætti að liggja fyrir einmitt núna ættu að vera að leggja planið að 2021 og við vinnslu þessar áætlunar þá fórum við einmitt í nokkur atriði eins og til dæmis með leikskólann að þá var fært á milli ára og það sem bæjarfulltrúi Rakel kom líka inn á, Rakel Óskarsdóttir kom líka inn á hérna með þjónustumiðstöðina að það eru 110 milljónir þessu ári og Sjálfstæðisflokkurinn hefði viljað sjá meira, auðvitað hefði við líka viljað sjá meira, en hins vegar var lögð töluvert mikil vinna í þetta verkefni að greina það að raun og veru hvað væri raunhæft að við kæmumst langt. Hugmyndin á bak við þetta verkefni er svipað og með frístundamiðstöðina að því leyti að það verður boðið út í hérna smærri skrefum og þar var bara sett upp tímalína. Við eigum í raun og veru húsnæðið á að vera klárt í mars, vonandi fá við það fyrr. Eins og kom fram hér hjá bæjarfulltrúa Kristjánan þá eru hérna útboðsgögnin klár, þau fara út nú mjög fljótlega og sviðsstjóri skipulags- og umhverfissviðs og hans starfsmenn raun og veru stillt upp tímalínu þannig að þetta væri það sem við værum í raun og veru öryggi með að geta framkvæmt á árinu 2020 og værum þar af leiðandi að reyna að takmarka þessa yfirfærslur sem hafa verið vandamál. En vissulega viljum við alltaf sjá meira. Við hefðum til dæmis vilja sjá fimmleikahúsi verið komið miklu lengra. Það hafa verið vandamál þar uppi en hugsanlega vorum við líka bara viljum við upphæfi á dagsendingu. Þó var náttúrulega menn voru aldrei búin að sjá þær tafir fyrir sem hafa orðið. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir spurði líka Garðasel. Það var leitað til skólastjórnenda í grundaskóla og þeir beðnir að taka út húsnæðið og þeir gerðu ekki miklar athugasemdir við, þyrfti ekki að fara í mikið viðhald innanhús en það er ráðgert að fara í viðhald utanhús en innanhús þyrfti ekki að fara í miklar breytingar. Umhverfisáætlunin það er hérna verkáætlun í vinnslu. Við erum búin að taka inn í ráðið, sem sagt höfum rætt þær aðgerðir sem við ætlum að reyna að fara í 2020 samkvæmt áætluninni og hérna það eru ekki fyrstu sinn við fjárfrekar aðgerðir en hérna það eru búið að eyrnamerkja úr til dæmis grænum verkefnum að fjármuni inn í þetta. Hvað var að grendastöðunar? Þá náttúrulega eigum við 5 djúpgáma sem átti að fara niður við Fjölliðuna þegar hún brann. Síðan var tekið upp samtal hérna við þarna forsvarsmenn Krambúðunar eða Samkaup að koma henni fyrir á malaplani við hlið verslunarinnar. Það ferli er í raun og veru stopp hjá þeim. Þeir höfðu hugsað sér áður að malbika og fara í framkvæmdir þar. Við bentum á að það er skipulega göngustígur þarna þvert í gegnum planið og er raun og veru núna göngustígurinn endar og skapar mikla hættu bæði gangandi og hjólandi þegar hjóla beint inn í umferðina við verslunina. Þannig að það er í vinnslu. Mín persónulega skoðun er svo að við ættum að fjölga þessu stöðum, að við ættum að taka tillit til þess einmitt eins og í nýju skógahverfi að það kæmi niður stöð. Við ættum að taka tillit til þess á Semisreitnum, nýjum hverfum og þó jafnframt að reyna að finna staðsetningu í eldri hverfum. En við eigum þessa 5 gáma og nú náttúrulega líka þegar
ferli stöðvaðist hjá Samkaup eða fór svolítið frost að þá hefur náttúrulega fjölíðan í svolítið limbói, verðum við á sama stað að byggja upp annar staðar og ætlum við þá að setja niður þessa djúpgáma sem við eigum þar eða ætlum við að fara með á annar stað. Eins og hefur komið fram hérna þá ætlum við stefnum við að því að í lok þessa mánaðar liggi fyrir ákvörðun og þegar við höfum rætt það inn á sviðinu að þegar við erum búin að safna saman öllum upplýsingum og greina kostina þá verði þarna haldinn sameiginlegur fundur allra bæjarstjórna þar sem þetta mál verði rætt og endanleg ákvörðun tekin. Svo langar mér að ræða hugmyndir bæjarfulltrúa Einars Brandssonar. Ég held við séum búin að takast áður á þörfina en samt er það þannig að bæjarfulltrúi Einar Brandsson vísa henni tölur sem sagt barna 2 ára eldri og hann talar að þetta er okkar val. Það er okkar val hversu ung börn við tökum inn og það er vissulega rétt og það var val að ég hélt allra bæjarstjórnarinnar að taka inn yngri börn. Síðasti meirihluti tók inn yngri börn og við fylgdum því eftir og ef við horfum bara til ef við horfum til dæmis Reykjavíkurborgar sem setti það fram í síðustu viku að þeir ætluðu að taka inn, þeir ætluðu að brúa bilið fyrir 2023. Mosó, þeir hafa sett það fram og eins var bæjarfulltrúi Einar Brandsson hér tíðrætt Hvalfjarðarsveit. Þar eru börn tekin inn 12 mánaða. Þannig mér finnst nú líklegt að það yrði ofan á þegar við hefjum samningaviðræður að því þjónustigi yrði haldið. Einar Brandsson spurði hvort að við værum hvort okkur fyndist þessi misskipting eðlileg. Þessi misskipting er náttúrulega aldrei eðlileg á nokkru tagi en þessi hugmynd leikskóla við Jaðarsbakka er ekkert slæm en hún bætir enga misskiptingu. Við erum ennþá inn á sama skólasvæði og lóðnir í bæ á Brekkubæjarskólasvæðinu er bara ekki til eins og stendur en hins vegar með ákveðinni vinnu væri hægt að skapa þá reynd. Ef ég fer rétt með þá voru svo stefna sem hefur verið uppi núna að taka inn börn fædd frá janúar og fram í maí þýddi það að við gátum ekki klárað alveg maí núna en það áttu að vera laus 10 pláss til þess að taka við þeim börnum sem myndi flytja í bæinn og vera með svona smá backup. Þegar innritun lauk þá áttu við eftir 5 pláss og vissulega er það val ef það er val okkar að fara í 2 ára en það er eitthvað sem ég allavega persónulega myndi aldrei styðja. Ég vill að við höldum þessu þjónustigi og ég vill að við setjum fram stefnu að taka næstu skref. Ég veit alveg að þau skref verða ekki stór til að byrja með en ég vill að við tökum þau skref. Ég vill að við verðum í takt við önnur stór bæjarfélög kringum okkur og þetta bara skiptir mjög miklu máli þetta er líka ekki fyrsta skiptið sem við heyrum þessa leikskólaræðu og þess vegna líka bara langar mér eiginlega til að spyrja þess að bæjarfulltrúi Einar Brandsson spurði hérna misskiptingu. Er þetta skoðun Sjálfstæðisflokksins að við eigum að við eigum ekki að byggja leikskóla? Er það skoðun Sjálfstæðisflokksins að við eigum að horfa til þess að taka inn eldri börn? Eða er ég og bæjarfulltrúi Einar félagi minn bara spjalla okkar á milli okkar persónulegu skoðanir? Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og næsta mælendaskrá bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gestur í sal og aðrir sem á hlýða. Já, við erum búin að fara hér svona víðan völl eins og gengur að gerist í umræðu sem þessari. En þegar við tölum framtíðarsýn og stöðu verkefna í fjárfestingu og framkvæmdaáætlun og aðra hluti, þarna voru bara góðar ábendingar inn í bæjarráði á síðustu fundum ráðsins núna fyrir þennan bæjarstjórnarfund og við ákváðum það eftir góðar ábendingar og umræður að það yrði aukafundur, það yrði sameiginlegur fundur allrar bæjarstjórnar hér á milli umræðina þar sem við myndum leggjast yfir þær framkvæmdir og þær áskoranir sem við höfum í okkar samfélagi. Á þeim fundi væri mikilvægt að væri búið að liggja yfir ákveðin rekstrargreiningu á þeim framkvæmdum sem nú þegar eru í áætlun og framkvæmdum sem við höfum átt í umræðinni eins og Jaðarsbakkasvæðið og annað slíkt. Þannig að þegar það liggur fyrir þá verður líka auðveldara fyrir okkur og nú tala ég líka til bæjarfulltrúa Einars Brandssonar sem ræddi mikið að við værum búin að fresta Jaðarsbakkaframkvæmdum talsverðan tíma að á milli núna umræðna munum við hafa frekari gögn í höndum til að geta tekið ákvörðun hvenar við ætlum í þá framkvæmd og hvernig við ætlum að fjármagna framkvæmdir, hvort við ætlum að ganga okkar handbæra fé eða hvort við þurfum jafnvel að skoða einhver aðra leiðir og þetta allt umræða sem við munum taka núna á milli fyrstu og annar umræðu og auðvitað hefði verið mjög ákjósanlegt að vera með þessu gögn núna. En eins og allir vita sem eru hér inni þá breyttist forsendur talsvert í fjárhagsáætlunarvinnunni sem við erum í núna og það fór bara mjög mikil vinna í það að landa áætlun ársins sem við erum að ræða hér og 3 ára áætlun og það er kannski engin óska stað að vera á þeim stað að vera ekki komin lengra en það er bara talsverð umræða sem á eftir að fara fram núna á milli umræðina og greina þá þætti sem við höfum verið að tala hérna. Byttu nú við, já, hvað byttu við, ég er búin að krota svo mikið þarna. Já, þannig að út frá því munum við eiga samtal það hvernig við getum ráðist í þær framkvæmdir til að gera Akranesi skagann okkar áfram vel samkeppnishæfan, áfram við önnur sveitafélag sem við viljum bera okkur saman við, önnur og bjóða áfram upp á þá góðu þjónustu sem við erum að bjóða upp á. Hvað varðar heilsueflandi samfélag og að sjá merki þess inn í áætlun, þá eru núna 3,5 milljónir inn í áætlunum fyrir aðkeypta þjónustu eins og fyrirlestra, auglýsingar og erindi. Þetta er auðvitað engin brjáluð upphæð, en það hefur líka tekið til starfa og var á fundi bæjarráðs núna fyrir nokkrum fundum síðan. Núna í miðjan lok október að þá var lagt fram erindisbréf hvað varðar starfshóp eða stýrihóp heilsueflandi samfélag, stýrihóp sem er ólaunaður en á samt sem áður að greina og koma með og búa til lýðheilsustefnu fyrir heilsueflandi samfélagi Akranes, aðgerðaráætlun heilsueflandi samfélag og halda flæði til bæjarbúa hvað varðar hvernig og hvaða verkefni við erum að ráðast í. Ég tel jafnframt líka að það sé mögulegt að nýta það fjármagn sem fyrir í hinum ýmsu stofnunum til að halda uppi merkjum heilsueflandi samfélags með því að endurskoða matseðla og annað slíkt, hvað varðar bara annan hugsunarhátt, hvað varðar nálgun mála, þannig að það er svo sannarlega verið að vinna að heilsueflandi samfélagi. Má ég sjá. Hvað varðar vinnunum við Höfða og breytt rekstrarform á Höfða, þá höfum við rætt það hér í bæjarstjórn að það er vinna í gangi. Það hefur auðvitað orðið kannski hægagangur í þeirri vinnu núna í fjárhagsáætlanagerðinni. Henni var startað með ákvörðun frá bæjarráði fyrir talsverðu síðan en af því að það er sama fólk sem kannski vinnur þessari sviðsmyndagreiningu og hefur verið í fjárhagsáætlunarvinnunni, þá hefur þetta ekki kannski bara komist fyrir
á verkefnalista, en það eru, og ég skal reyna að fletta því upp á eftir, að þessu var komið í gang að nýju fyrir talsverðum fundum síðan. Og það er nauðsynlegt sem að framkom hér í ræðu áðan hjá að mig minnir bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur, að til að geta tekið ákvörðun það hvaða rekstrarform, eða hvort við breytum rekstrarform, höldum áfram sama rekstrarformi og annað slíkt, að það er mikilvægt að öll gögn liggi fyrir. Það er ekki fyrir en þá að við getum tekið ígrundaða og ábyrga ákvörðun það hvernig og hvaða rekstrarform við viljum sjá. Það kom ábendingum að starfsáætlun kaupstaðarins og bæjarstjóri, hann lofaði því hér yfir borðið áðan að hún myndi liggja fyrir aðra umræðu og þannig að það er bara mjög flott og ég veit að það verður vel gert. Við höfum líka verið að ræða hérna hvað varðar áskoranir í velferðarmálum og það sem að þau verkefni sem stöndum frammi fyrir. Ef ég segi bara út frá minni persónulegu skoðun, og það hafa fleiri bæjarfulltrúar rætt það líka, að þá þætti mig mjög mikilvægt að við myndum skoða það hvort við getum farið jafnvel einhver svona kerfisbreytingar á þeirri þjónustu sem við erum að veita, hvort við getum skoðað í rauninu bara það fjármagn sem er innan ákveðina málaflokka, hvernig við getum nálgast þjónustuna á annan hátt heldur en kannski við erum að gera í dag. Þarna er ég líka að horfa til dæmis til svipaðra verkefna og ríkisstjórnin hefur stundum verið að gera, fella múra niður milli kerfa, af því að stundum erum við kannski að veita þjónustu sálfræðings, við þurfum kannski að vera að veita þjónustu félagsráðgjafa og annað slíkt og getum kannski bara fyrirbyggt ýmsa hluti sem að geta verið kostnaðarsamir og það sem skiptir mestu máli, bara geta hjálpað einstaklingum fyrr á þessari vegferð. Þannig þetta væri eitthvað sem ég væri til í að sjá gerast hér á næsta ári. Bíddu nú við, þegar svarar Einari hvað varðar jaðarsbakkana, þá komið þetta og má ég sjá. Já, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir talaði í rauninni þessar reglur sem við erum með, eða þessa hefð kannski sem við erum með varfærna fjárhagsáætlun sem að við erum að miða í rauninni við að íbúaþróun rísi ekki að spárnar okkar gera ekki ráð fyrir þeirri íbúaþróun í rauninni sem hefur raunverulega átt sér stað. Við erum, hvað varðar tekjur inn, þá erum við með varfærna áætlun sem hefur í svolítið að mér skilst verið svolítið svona óskrifuð regla hér í gegnum tíðina, en góðar ábendingar samt sem áður. Hún hefur talað ábendingar eins og að hvað varðar tekjur út af fasteignamati og fjölgun jafnvel fasteigna og tekjur af þeim. Mér finnst þetta bara allt góðar vangaveltur, ábendingar sem ég held við getum tekið með okkur inn í vinnuna sem nú framundan er. Horfum við hér á fjármálastjóra bæjarins sem bara, já, allt sem við erum að stinga upp á milli umræðuna, að þú ert ekkert að fara að skreita á restinni. En ég held að þetta sé bara góðar ábendingar sem við getum farið í og já, að skoða. Ég held að félaga minn Ragnar Baldvin Sæmundsson, bæjarfulltrúi, hafi tekið aðra þætti, þannig ég ætla ekki að lengja þetta svo stödd. Takk fyrir mig að sinni. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Og svo er. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gestur í sal og aðri sem á hlýða. Ég ætla nú bara að vera mjög snöggur og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á punkta áðan varðandi ákveða framkvæmdirnar 1 ár fram í tíman umfram fjárhagsáætlun. Þetta er áhugavert og greinilegt
að skipulagsráðið að skoða þetta. Ég velti því fyrir mér hvort þetta megi, þú veist, að því við erum þá væntanlega að binda hendur bæjarstjórnar áfram í tíman og hvernig, þú veist, þegar nýjum meirihluti tekur við, hvernig það fer fram. En að binda sem sagt hendur inn í nýtt kjörtímabil, það kannski hlutur sem við þurfum að skoða. Svo var hann að velta fyrir sér, svo kom líka að ganga handbært fé, að við værum að því með framkvæmdum. Ég velti fyrir mér, þú veist, við erum náttúrulega að safna handbæru fé til þess að framkvæma hluti og þá velti maður fyrir sér sko hversu mikla bankainnistæður sveitarfélag á að eiga. Þú veist, hvenær þú veist, hversu mikið af skattfé almennings eigum við að geyma inn á bankabókum. Þú veist, það er hlutur sem við þurfum líka að hugsa, en ég skil það núna því það er náttúrulega framkvæmda þörf í sveitarfélaginu og við þurfum að, þú veist, það er bara margt sem við þurfum að gera, við höfum setið eftir varðandi framkvæmdir út af því höfum við ekki átt nóg handbært fé í gegnum tíðina. Þannig að en þó þurfum við náttúrulega alltaf að eiga varasjóð ef það kemur upp á. Heyrðu, bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á ýmsa hluti. Ég ætla ekki að fara út í leikskólamálin og umferðina. Mér fannst skemmtilegt þegar hann var að lýsa umferðartímum og röðum. Mér fannst ég vera að hlusta á formann samtaka bíllausan lífstíl. Hérna var að tala. En við skulum ekki, ég deila áhyggjum hans af íbúðum fyrir fatlaða og ég held að við séum alveg á sömu blaðsíðu þar og það kemur eitthvað gott út úr þessu samstarfi. Og einhvers konar félag leigueign bæjarins bara alveg hugmynd sem verð allra skoðunar. Hvernig við höldum utan þessar eignir. Þannig að ég held að við eigum að skoða það. Einhvers konar félag þá fyrir íbúðir fyrir skjólstæðinga bæjarins og þá þessi búsetukjarnar. Það er náttúrulega, sú hugsunin sko með þessar pælingar með stéttarfélag Ás einmitt sú að bærinn eða félag á vegum bæjarins eigi það húsnæði. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir kom með mjög góða punkta varðandi tekjur og varkárni og ég held við hljótum að taka það bara inn í vinnu við fjárhagsáætlun. Síðan varðandi heilsueflandi samfélag þá fór út í beiðnum 30% stöðugildi fyrir aldraða, heilsueflingu aldraða. Ég held við hljótum öll að stefna á það að ná því bara inn aftur í umræðum núna fram að afgreiðslu fjárhagsáætlunar. Takk fyrir mig. Takk fyrir. Það er fulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson og það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem biður orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Aðeins bregðast við þeim svörum sem ég fékk eftir mína ræðu. Ég ætla að byrja á því sem að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson kom inn á, að það er alveg rétt sem hann sagði hér að það voru við á síðasta kjörtímabili sem ákváðum það til þess að nýta þau pláss sem voru þó til staðar í leikskólunum. Þá ákváðu það að taka inn ákveði mörg börn sem væru þá yngri en 2 ára. Þetta var gert og umræðan snerist það að þessu yrði haldið áfram eftir því sem plássin segðu til Það var umræðan þá.
Við urðum var við það hér strax þegar nýr meirihluti tók við og þau ætluðu í rauninni að fara bara strax í að taka fleiri börn inn en við snerum tilbaka með það og stiltum okkur af, þannig að við ákveðum að eiga ákveðum pláss eftir og við höfum verið þeirra gæfu aðnjótandi núna allavega að það hefur fylgst í þessi pláss, þannig að nýtingin á leikskólunum í dag rúmlega 100%, en það ekkit þar með sagt að á næsta ári að við tökum inn sama fjölda yngri barnanna, þó að við sjáum það að það mun fækka þeim einstaklingum sem eru það mun fækka í leikskólanum af þeim börnum sem eru 2 ára pluss. Þannig í rauninni getum við farið lengra inn í árið næsta vetur og tekið fleiri yngri börn ef við veljum það. Það bara ákvörðun sem við tökum þegar nákvæmlega liggur fyrir hvað verða mörg laus pláss í leikskólum. En þeim að fjölga lausu plássunum. Þannig að það engin ástæða til þess að byggja leikskóla út af því. Hvað varðar lóðir á neðri skaganum? Ég vil alveg meina það að við getum á þeim tíma sem við höfum, 2, 3, 4 ár, þándu við þurfum að byggja nýja leikskóla, höfum við alveg tíma til þess að finna þá lóð og undirbúa hana fyrir þá byggingu ef að það vilji til þess að gera það. Og það alveg klárt, ef við ætlum að finna lóð á neðri skaganum án þess að fara inn á Semenshyttin, þá verðum við að fara að finna hana því það liggur alveg ljóst fyrir að það ekki til nógu stór lóð þar, þannig að við þurfum að kaupa hugsanlega 1, 2 eða 3 hús sem liggja að þeirri lóð, hvort það þá bara að stækka lóðina við Teigasel eða hvar annars staðar, að þá þarf að bara fara að vinna í því. Við gerum það ekki 1, 2 og 3 að útbúa svona lóð, en við höfum alveg tíman til þess fyrir neðri skagann. Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi nefndi hérna sameininguna og að í Hvalfjarðarsveit tækju þeir inn yngri börn. Ég alveg sammála honum það, þegar sú umræða fer á stað þá finna menn ákveðna lausn í því. Sú lausn gæti líka verið þá ef við erum ekki byrjað að byggja inn í skógahverfi, að við ákveðum að byggja inn í Krosslandi. Þar lóð sem skipulögð ef ég man rétt fyrir leikskóla og með þess að skóla líka held ég. Þannig að möguleikarnir opnast ef og þegar að sú stað kemur upp að við förum í þá vegferð að dansa við þá í Hvalfjarðarsveit. Og Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi, hann spurði líka hvort að þetta væri skoðun Sjálfstæðisflokksins þessar áhyggjur mínar. Það ætti honum alveg að vera ljóst. Ég held að hann hafi setið þá fundi sem að ég hef rætt þessi mál og það allavega 2 samflokksmenn mínir sem hafa komið hér upp í púlt og lýsti yfir að þeir væri ekki sammála mér. En það sem sagt umferðarhnútarnir og fjöldi barna hverfur ekkert við það. Og það var sem stakk mig svolítið að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, hann nefndi ekki einu einasta orði áhyggjur af umferðaröngþvoti á staðnum eða tengingu yfir á þjóðveg. Hann var sleppti því alveg. Enda skilja hann óskup vel með það því að þetta risa vandamál.
fagna orðum bæjarfulltrúans Elsu Láru Arnardóttur það að hún hafi áhuga á því að finna leið til þess að flýta eða hefja uppbyggingu á Jaðarsbökkum, og ég alveg sammála það að við þurfum að finna þá leið og ef að það hefur í för með sér til dæmis að við förum í lántökur, þá það bara ein leið. En mér hýs hugur við þá peninga sem við munum þurfa að setja í súginn við það að fara í viðhald á nánast ónýtum mannvirkjum þar, og þá einhverjar hugsanlega breytingar og skerðingar á rýmum sem eru þó nýtt í eitthvað annað í dag, og þau eru tekin undir bráðabirgðarými fyrir íþróttakennara. Og ég ætla að biðja bæjarstjóran Sævar Þráinsson lengstu lögum að vera ekki að taka upp hætti annarra sveitarfélaga við framlagningu gagna, því að þetta alveg til fyrirmyndar hjá okkur, og ég búinn að sitja hérna og fara yfir fjárhagsáætlanir í held ég 9. skiptið eða 10. Það svo gamall að ég get ekki talið þetta eða lagt saman. En mér skilst að fyrir mína tíð að kjörtímabilinu þar á undan og kjörtímabilin þar á undan, þá var venjan svo að minnihlutinn sá fjárhagsáætlunina í fyrsta skiptið við fyrri umræðu fjárhagsáætlun. Það ekki til eftirbreytni. Ég held að við séum á mjög farsælli leið í þessu og endurteka aftur að gögnin og glærurnar sem við fáum að sjá og fáum svo að hafa til þess að lesa yfir alveg til fyrirmyndar. Kristinn Hallur Sveinsson bæjarfulltrúi kom hérna inn á hugleiðingar bæjarfulltrúans Rakelar Óskarsdóttur það að við gerum framkvæmdaráætlun fram í tímann, þannig að við séum að ættu núna að vera að gera framkvæmdaráætlun fyrir 2021. Var svona spá í hvort að þetta mætti. Þetta hvarflaði mig líka þegar við höfum verið að ræða þetta og hef ekki skoðað þetta. Það einhverju vitrari menn en við sem að getum fundið út úr því, þeir heita lögfræðingar. En ég held samt sem áður að það væri kostur fyrir okkur að við værum núna í framtíðaráætluninni að ákveða þær framkvæmdir sem við ætlum að fara í 2021, þannig að sviðið hefur 1 ár til að undirbúa framkvæmdirnar, vera tilbúni með útboðsgögn, þannig að leið og við samþykkjum fjárhagsáætlun næsta árs, þá hægt að setja það sem við samþykkjum leið í útboð. Því að það sem að ég var við og var svolítið pirraður yfir var það að eftir að við samþykkjum framkvæmdaráætlunina fyrir næsta ár, þá fer á stað vinna það að útbúa útboðsgögn, breyta kannski deiluskipulagi, að við erum konir hálft ár inn í framkvæmdarárið áður en að við í rauninni getum farið á stað, þannig að það segir okkur nánast í stórframkvæmdum að það mun klikka og hluti af því mun færast yfir áramót. Kristinn Hallur kom líka og fór að kenna mig við einhver samtök sem heita Bíllaus lífstíl. Ég held að það getur nú ekki, ég veit ekki eins og hvaða samtök það eru, en hann ætti nú bara að fylgjast með því á hvernig bíl ég það gefur allavega enga vísbendingu það að ég aðhelli svoleiðis lífstíl. En svo að því ég komin hérna upp, að þá ætla ég að nota tækifæri
mér var orðið svolítið heitt í hamsi áðan og ég ætla bara að biðjast afsökunar á því að hafa notað orðbragðið að draga okkur á asnaeyrunum. Á það náttúrulega engin skilið að þeim sem við höfum verið að vinna með í undirbúningi og hugsanlegum byggingum á íbúðarúrræðum fyrir fatlaða einstaklinga. Þetta var vitlaust orðaval hjá mér og ég biðst innilegar afsökunar á því hér með. Þannig að ég vona að þetta hafi ekki neinar afleiðingar í þeim samskiptum sem við eigum eftir að eiga við þessa aðila. En svona getur gerst þegar að meira að segja hinir rólegustu menn tapa sér. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Þá mælendasskráin já, þarna bættist einn á mælendaskrá. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og gestur í sal. Ég heldur fyrir maður að kalla gestin bara Þorgeir fjármálastjóri, situr hér með okkur og ég er búin að fá okkar spurningur um það hver eiginlega með ykkur í sal. Þannig að það er fjármálastjórinn, hann situr undir þessin lið. Ég fer aðeins að velta þér fyrir mig hvort að ég sé að tala eitthvað óskýrt af því að það koma hér 2 fundarmenn upp og segja ef ég hef skilið hana rétt. Þannig að Ég líka bara svara hvort þetta var rétt. Já, og það var sem sagt Sævar bæjarstjóri og Ragnar B. Sæmundsson og jú, þeir voru að skilja mig að hluta til rétt. Mér finnst vanta meiri samanburðartölur í glærurnar en við förum bara yfir það á fundi síðar. Ég þakka mjög snögg viðbrögð hér á þessum fundi. Það er búið að boða til fundar, sameiginlegra fundar bæjarstjórnar, þannig að það gerðist nú bara meðan ég var hérna í pontu. Þannig að menn eru greinilega viljugir til að bæta betur og vinna saman. Og ég sem sagt svaraði því fundarbúið játandi. Svo ég svari Steinar Adolfssoni, sviðsstjóra. Örstutt með leikskólana. Ég ætla ekki að endurtaka það sem ég er svo sem búin að segja hér áður og fundum hér opnum og lokuðum. Einar fór ágætlega yfir það af hverju það var farin sú leið að taka inn yngri börn á þeim tíma sem að það var gert. Spurningun var beint hér til okkar af bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundssoni hvort að Einar talaði fyrir hönd okkar allra í Sjálfstæðisflokknum, hvort þetta hafi verið vilji okkar í Sjálfstæðisflokknum og ég held að Einar hafi svarað því líka bara ágætlega. En ég deili samt sem áður áhyggjum hans með umferðina. Það er bara svoleiðis. Ég deili líka áhyggjum hans með því að við erum með skóla sem er einhverjir 2 leikskóla sem eru 700 metrar á milli eða eitthvað álíka. Og umferðin á fólki á neðri skaganum þurfa að keyra upp í hverfi. Ég deili alveg þessum áhyggjum. En þá er líka bara málið að eftir þessa framkvæmd erum við með 1 leikskóla sem er 3 deilda leikskóli og þá er það Teigasel. Þá ætti hann væntanlega að vera næstur í röðinni. Er þá ekki bara hægt að fara að byrja þá umræðu og þá vegferð hvar við ætlum að gera þetta? Þannig að það sé bara komið á stefnuskrá okkar í bæjarstjórninni að árið X sé kominn tími til þess að fara í þessa framkvæmd. Fara að finna lóð. Ég held að það ætti ekki að vera flókið. Ragnar talaði hér þjónustumiðstöðina aðeins og vísaði til þess að Sjálfstæðisflokkurinn vildi fá meira fé í þetta á þessu ári eða sem sagt á næsta ári og það er alveg rétt. Hann talar það að það hefði ekki verið raunhæft að setja
meiri fjármuni í verkið miðað við það mat sem hafa búið að leggja á það. Ég spyr þá, er þetta þá á eftir áætlun? Af því við vorum á síðasta ári að reyna að horfa til þess að við myndum klára þetta á þessu ári. Og hvað er þá á eftir áætlun? Þannig að það verður bara ágætt að fá kannski upplýsingar það, hvort sem það sé hér eða á þessum upplýsingafundi sem við höfum eftir að sitja saman. Fimleikahúsið, menn hefði allir vilja sjá það rísa hraðar og ég minnir að það er nú að vera stefnuskrá Framsóknar og Frjálsara, þeir ætla að flýta uppbyggingu Fimleikahúsins, þannig að ég veit ekki hvernig þeir ætla að gera það, en þetta var nú bara kannski svolítið að gamni gert að segja þetta hér. Það kemur óvart að Grundarskóli þurfi ekki fjármuni til breytingar innanhús, það er þó eitthvað sem er upp á borðum, ég hafði ekki heyrt það áður og það er þá bara gott og vel og það þurfi að huga til viðhalds utandyra. Einhver pattstaða virðist vera með grandagámana, en við mögum ekki láta þá pattstöðu vera lengi, við þurfum þá bara að leita nýrra leiða og spýtum aðeins í. Ég held að sé bara ekkert mál. Verkefnin til þess að leysa þau. 40 milljónir eyrnamerktar í fjölliðinni og það var talað um það hér áðan að það sé svo sem ekki búið að huga að því hvernig við ætlum að eyða þeim fjármunum og ég hlakka til að heyra meirihlutanum hvaða hugmyndir þeir hafa um það og hvernig þeir ætla að nýta þessa peninga sem best og þá væntanlega út frá einhvers konar þarfagreiningu. Já, varðandi það sem Kristín Hallur bæjarfulltrúi kom hér inn á áðan og með lántöku handbært fé. Ég hef alveg mína skoðun á því hversu hratt við að ganga á handbært fé, hvernig við getum ávaxtað handbært fé. Ég hef aðeins rætt það en við þurfum kannski bara að taka snúning á því og ég held að ef að það verður harðnar meira á dalinn eins og í hagkerfinu að þá verðum við kannski svolítið að spýta í og í uppbyggingu, ekki draga okkur út þegar að hagkerfi kólnar og þá er bara spurningin hver er besta leiðin og við höfum eftir að takast á það og skiptast á skoðunum það og í samvinnu væntanlega við fjármálastjórann gestin okkar í sal. Kannski bara að lokum varðandi leikskólamálin og takin yngri börn. Við skulum alveg passa okkur á því að vera ekki að bera okkur saman við þau sveitarfélög sem eru ekki sambærileg við. Og þá er ég að vísa í það sem að Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi vék hér að áðan, Reykjavíkurborg og Hvalfjarðarsveit. Þetta er alveg heiminn og haf á milli þessara sveitarfélaga og við erum einhvern veginn þarna í miðjunni. En ég er alveg fylgjandi því að við þurfum að taka jafnvel inn yngri börn heldur en 2 ára. Þetta er alltaf spurningi hversu langt ætlum við að teygja okkur. Er meirihlutinn búinn að kostnaðargreina það, hvaða mun aukast á rekstur leikskólanna að vera með ungbarnadeild? Erum við að tala um það að foreldrar hér á Akranesi vilji ekki að börnin sín fari til dagforeldra? Ég held að við séum bara svo ótrúlega heppin hér á Akranesi með þessa yndislegu og marga dagforeldra sem við höfum hérna í sveitarfélaginu sem er að brúa þetta bil með glans og ég myndi ekki vilja sjá þá fagstétt það má segja fagstétt hverfa af því að þetta bjargar mörgum fjölskyldum. Þannig að þetta er svona spurningi hversu langt ætlum við að teygja okkur í því að taka inn yngri börn og horfum þá til þess hversu fjárfrek sú aðgerð myndi vera. En annars hlakka ég bara til að eiga vinnufundina sem að við ætlum að
horfa til framtíðar og þakka þeim bæjarfulltrúum sem hafa komið hér upp og svarað þessum spurningum sem að var dælt á því hér áðan, þó ég saknaði þess að því var ekki svara hérna áðan með varðandi jarðspakkana, erum við að fara að eyða fjármunum í viðhald eður ei, og það þarf svo sem ekkert að koma hér svar, en það væri gott allavega að fá það í hvísli eyrað. Já, heyrðu, það verður semst á fundinum okkar, þessum stóra brainstorming fundi, en annars takk fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og bæjarstjóri og að sjálfsögðu Þorgeir okkar. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir spurði hérna út í Fjölliðuna og það 40 milljónir sem á hana eru hengdar. Það sem var rætt inn á sviðinu var það, og ég náttúrulega kom hér inn á áðan, að við erum núna, svo vinna í gangi, hvort að við byggjum upp á sama stað eða förum í nýtt húsnæði, og raun og sama hvor verður ofan á, að þá hyggjum við á framkvæmdir 2020, og ef við förum í nýjan stað, þá þurfum við að fara í hönnun og annað slíkt. Og ef við byggjum upp aftur það sem við erum, þá fara þessi fjármunir í það. Auk þess náttúrulega erum við með tryggingafé. Það er komið fyrsta blikk frá tryggingafélaginu. Við erum eftir að setjast niður með þeim og semja út frá því mati sem liggur fyrir hjá okkur. Það er mismunandi mat. Þjónustumiðstöðin og þá með þessar 110 milljónir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir spurði hvort að húsnæði væri eftir á. Það er náttúrulega klárlega eftir á, annars erum við ekki að færa það fjármuni núna þessu ára á milli ára. Það átti að vera komið lengra blokkin, en það verður bara tafir á því að byrja, það verður tafir hérna þegar þeir eru búin að grafa niður á fast eða grófa niður á leirlag, þannig að það hafa verið tafir, og það því það við erum að færa á milli ára. Leið og salurinn er búinn, þá fara af þessum fjármunum 220 milljónir í greiðslu fyrir salinn þegar við fáum hann afhentan, og hitt stendur það eftir í framkvæmdir. Og ég ítreka bara eins og áðan, það var mat manna að við værum einmitt að reyna að forðast þessar miklu tilfærslur og værum að fara þá í þá hluta sem við treystum okkur til þess að framkvæma á næsta ári. Yngri börn. Bæjarfulltrúi Rakel kom hérna inn á að ég hef talað með ræðu minni Reykjavík og Hvalfjarðarsveit og auðvitað himinn og haf þar á milli, en hún hins vegar glemdi að nefna það. Ég nefndi líka Mosfellsbæ. Mosfellsbæ setti það fyrst fram af þessu stóru bæjarfélögum. Það er íbúafjöldi 11.500 og mér finnst ekkert óeðlilegt að við berum okkur saman með Mosfellsbæ, en það eru við miklu flottari í Mosfellsbæ. En það er heldur ekkert endilega skoðun mín að við eigum að taka þetta skref strax, en við eigum hins vegar að vera vakandi og skoða þetta. Og þó ég tali svona, þá er það alls ekki þannig að ég sé einhverju krossferð gagnvart dagmömmum. Sjálfur á ég 2 börn sem hafa verið frábærum dagmömmum og þær sinna dagforeldrum, já, afsakið, það eru náttúrulega líka dagpappar hana, dagforeldrar, já. Þetta er frábært fólk og er að sinna mjög góðu starfi, og við höfum verið mjög heppin hérna í bæjarfélaginu. Við höfum átt dagforeldra sem hafa skilað hér áratuga starfi. Síðast núna í vetur þá kvöddu við eina eftir 40 ára starfi, það ekki rétt hjá mér? Já, það er meira en minn lífaldur. Það er bara mjög gott. Þannig það er ekki þannig að þarna ég sé að reyna að tala niður þessa stétt. Heldur finnst mér bara að við eigum að taka þessu umræðu, og eins og ég segi, þetta bil verður aldrei stigið í einu skrefi. Þetta er stórt og mikið skref, og í stækkandi bæjarfélagi eins og hjá okkur þá er þetta stór hópur, og líka eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á, þá fylgir þessu gífurlegu kostnaður. En við eigum eins og í öllu öðru að taka samtalið, við eigum að greina kostnaðinn, áhrifin og annað, og ef að við erum á þessari línu að setja þá fram tímasett plan. Það er það sem ég er að tala. Takk fyrir.
Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágæti bæjarfulltrúar. Það er sjaldan að ég er svona þögull í bæjarstjórninni en þetta hafa bara verið svo rosalega skemmtilegar umræður. Ég man eiginlega bara ekki eftir fjárhagsáætlun umræðu sem hefur verið í rauninni svona málefnaleg og skemmtileg eins og núna, svo ég segi það bara hreint út. Bara svo það gleymist ekki þá ætla ég að taka undir þakkir til allra þeirra embættismanna sem hafa komið að þessari vinnu sem er gríðarleg og alltaf þegar maður grípur þessi rit þá áttar maður sig á því hvað er ótrúlega margir klukkutímar á bakvið þetta og fjármálastjórnin hjá Akraneskaupstað hefur mínum að þetta verið til algjörlega fyrirmyndar allan þann tíma sem ég hef allavega verið hér og þann sé ég er langur og hjá bæjarfulltrúi Einar Brandtssyni. Mér langar til að nefna eitt sem við kannski ekki komið mikið inn á hér í dag en það er svo staðreynd að við erum að lækka fasteignaskatta og við erum að lækka á verulega og það er ekki fyrsta sinn en við höfum kannski ekki verið nægilega dugleg í að miðla því áfram og ég held við hefum að leggja mikla áherslu á það á næsta ári að auglýsa okkur upp sem sveitarfélag sem vill stuðla að framgangi fyrirtækja jafnframt því að skila auðvitað íbúðum eins og við mögulega getum tilbaka eða drögum eins litla fjármuna þeim og mögulegt er. Það mun vonandi hvetja eitthvað af fyrirtækjum sem er að hugsa sér til heims, til dæmis á höfuðborgarsvæðinu hérna við hliðina á okkur, að skoða okkur sem raunhæfan kost, en kannski ekki síður að efla þrótt þeirra fyrirtæki sem eru í rekstri nú þegar á Akranesi og sjá fyrir sér að geta mögulega nýtt lækkandi gjöld til þess að vaxa og dafna. Og ég veit að það er á dagskrá bæjarstjóra að leggja nú áherslu á að kynna Akraneskaupstað sérstaklega fyrir fyrirtækjum og ég held að við eigum bæjarfulltrúar að taka fullan þátt í því alls staðar sem við komumst í færi til þess að tala upp kaupstaðan okkar og vekja athygli á því hversu mörg og góð tækifæri liggja hér á Akranesi fyrir fyrirtæki til þess að stunda sinn rekstur. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson og þá er mælendaskránin tæmd sem að ég er með hérna á blaði fyrir framan mig en ég ætla að óska eftir því að fá afleysingu hér í stól forseta og sem ég gefist kannski tækifæri til að kveða mig hljóðs. Já, þá gefum við bara bæjarfulltrúa Valgarði Líndal Jónssoni orðið, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, Þorgeir og aðri sem á hlýða. Ég vil byrja því að þakka bæjarfulltrúum öllum fyrir góða samvinnu við gerð þessara fjárhagsáætlunar og sérstaklega kannski því sem að mér snýr félögum mínum í bæjarráði, bæjarfulltrúunum Elsu Láru Arnardóttur og Rakel Óskarsdóttur en ekki síður öðrum bæjarfulltrúum sem hafa komið að vinnunni í fagráðum bæjarins og einnig vil ég þakka bæjarstjóra og embættismönnum bæjarins fyrir þeirra vinnu og veit að margir hafa átt langa og erfiða vinnudaga í haust og þá sérstaklega kannski starfsfólk á fjármáladeild bæjarins og full ástæða til að þakka sérstaklega fyrir það mikla og mikilvæga vinnuframlag sem þar hefur verið leyst af hendi. Og ég vil líkt og aðrir þakka bæjarstjóra fyrir mjög góða yfirferði við fjárhagsáætlun ársins 2020 í sinni framsögu og einnig vil ég þakka öllum þeim bæjarfulltrúum sem hér hafa komið upp og rætt þetta plagg. Umræðan er búin að vera snörp og málefnaleg, margar góðar ábendingar og spurningar komið fram. Vona að okkur bæjarfulltrúum meirihlutans verði fyrirgefið það þó við náum kannski ekki að svara þeim öllum hér en við gerum það bara í framhaldinu. En þessi umræða og
og þessi hluti sem hér hefur verið velt upp munu hjálpa okkur öllum bæjarfulltrúum að átta okkur á mikilvægustu atriðunum í fjárhagsáætluninni og hvaða skref við getum stigið næst til að gera enn betur, vanda okkar samstarf og fjárhagsáætlunarvinnuna í heild. Ég tek undir með bæjarfulltrú Ólafi Adolfssyni. Þetta er búið að vera einstaklega skemmtileg umræða fjárhagsáætlun, jákvæð og málefnaleg og bara virkilega gaman að taka þátt í því. Eins og komið hefur fram þá einkennist þessi fjárhagsáætlun á ábyrgri fjármálastjórn. Það er haldið vel utan rekstur bæjarins, stefnt á góðan rekstrarafgang sem að leggur grunninn að sterkri stöðu sem er nauðsynleg til að standa undir þeim miklu fjárfestingum sem fyrirhugaðar eru. Mig langar að draga hér fram nokkur atriði sem finna má í málefnasamningi núverandi meirihluta í bæjarstjórn. Í málefnasamningnum segjum við meðal annars að við viljum klára uppbyggingu þjónustu og félagsmiðstöðvar fyrir eldri borgara á kjörtímabilinu. Við viljum auka stuðning og bæta vinnuaðstæður starfsmanna og nemenda í leik- og grunnskólum, hefja undirbúning á byggingu nýs leikskóla, ljúka uppbyggingu fimleikahús, gera langtíma áætlun uppbyggingu íþróttamannvirkja í virkri samvinnu við íþróttahreyfinguna, vinna að uppbyggingu leiguíbúða fyrir einstaklinga og fjölskyldur, gæta aðhalds í rekstri og nýta möguleika sem skapast til að draga úr álögum og íbúa og auka þjónustu við þá. Og öll þessi atriði eru að mínum mati vel sjáanlegi þeirri fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram til umræðu meðal bæjarfulltrúa. Eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Kristins Hals Sveinssonar þá ætti vinna við þjónustumiðstöð á Dalbraut að fara langt á árinu. Ættum að geta hafist þar handa í mars næstkomandi ef Guð lofar og allt gengur vel. Hér hefur náttúrulega verið rætt að þetta er kannski ekki alveg nákvæmlega eins hratt eins og svona björtustu vonir stóðu til, en áætlunin er að ég tel raunhæf og ætti allt saman að ganga vel á næsta ári. Framkvæmdir við breytingar innanhús í Brekkubæjarskóla og undirbúningu fyrir byggingu nýs leikskóla eru afar mikilvægar framkvæmdir í því skyni að bæta vinnuaðstæður starfsmanna og nemenda, bæði leik- og grunnskólum. Með því að starfsemi leikskólans Garðasel færist í nýtt húsnæði þá komum við jafnframt til móts við vaxandi húsnæðisþörf grundaskóla. Og nýr leikskóli nýtir svo ekki einungis Garðaseli, heldur horfum við til þess að þegar hann verður tekinn í notkun skapist möguleika til að endurskoða nýtingu og álag á öllum leikskólum bæjarins. Þannig að allir njóti góðs af þessari framkvæmd. Hér hefur verið rætt töluvert uppbyggingu íþróttamannvirkja í Jaðarsbakka. Þeir eru í langtíma áætlunum, þó þeir sjáist ekki í þeirri 3 ára áætlun sem að hér er kynnt, eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir benti á. Og þar býður okkar bæjarfulltrúa bara áframhaldandi vinna við að taka ákvarðanir forgangsröðun, tímasetningar og fjármögnun og afar mikilvægt að við náum að vinna þá vinnu í góðri samvinnu allra. Ég deili algjörlega þeirri skoðun með bæjarfulltrúunum Einari Brandtssyni og Rakel Óskarsdóttur að það væri ansi blóðugt að fara að eyða stórfé í viðgerðir og húsnæði sem á svo að víkja. Þannig að allar leiðir sem mögulegar eru til að flýta þessari uppbyggingu og fjármagnana eru þess virði að það séu skoðaðar ofan í kjöli. Þrátt fyrir þann stórhug sem að þessi fjárhagsáætlun að mínum mati sýnir í framkvæmdum og fjárfestingum, og erum við líka vel jarðtengt. Þessi fjárhagsáætlun sýnir að aðhalds sé gætt í rekstri og við nýtum sannarlega það möguleika sem eru til staðar til að hækka ekki of álögur á íbúa. Í tengslum við lífskjarasamninga á vinnumarkaði fengu öll sveitarfélög þau tilmæli að hækka ekki gjaldskrár sínar umfram 2,5%. Jafnvel þótt verðbólga yrði hærri og hækkun yrði minni ef verðbólga yrði minni en 2,5%. Og skemmst er frá því að segja að í þessari fjárhagsáætlun er farið að þessum tilmælum í einu og öllu. Einnig komu bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins með þá tillögu í fjárhagsáætlunargerðina að álagningarprósenta fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði yrði lækkuð og sú tillaga var samþykkt í bæjarráði og álagningin fór þannig inn í fjárhagsáætlun. Mér finnst mikilvægt að geta þess að þessar framkvæmdir sem að hafa verið taldar upp,
þær eru ekkert allar sprottnar upp úr hugafylgsnum núverandi meirihluta. Ákvarðanir stóra fjárfestingar eins og Fimleikahús og þjónustumiðstöðina við Dalbraut voru teknar á síðasta kjörtímabili og að mínu mati hlýtur það að þýða að það sé algjör samstaða innan bæjarstjórnar þessar fjárfestingar og við ættum að geta starfað öll saman að því að klára þessu uppbyggingu af myndarskap. Eins og framkom í máli bæjarfulltrúa Elsu Láru Arnardóttur þá er ætlunin nú á milli umræðna að fara í þá vinnu að greina rekstrarleg áhrif af þeim miklu fjárfestingu sem nú er í gangi og framundan eru. Þetta er gríðarlega mikilvæg vinna. Því ákvarðanir fjárfestingar má ekki taka í einhverju tómi. Það er ekki nóg að hafa efni á því að byggja nýtt hús eða fjárfesta í aðstöðu. Við þurfum einnig að hafa efni á því að reka þá starfsemi sem ætlunin er að fara fram í viðkomandi aðstöðu. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom einnig inn á þetta í sínu máli og í bókun bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Nú klæja mig aðeins í fingurna að minna á það hvað ég minntist ofta á þetta þegar að uppbygging Guðlaugar var rædd hér í bæjarstjórn á sínum tíma. Hversu mikilvægt væri að áður en að farið er í þá framkvæmd að þá lægi fyrir hver rekstrarkostnaðurinn af því mannvirki kemur til með að vera. Og ég bara fagna því að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu á þessari skoðun og bara við erum þá öll saman í því að telja þetta mikilvægt. Það er að þegar ákvarðanir eru teknar í fjárfestinga þá svo einnig litið til rekstraráhrif af þeim og þau tekið með í reikninginn. Þannig að þá erum við komin með sameiginlegan grunn til þess að vinna þetta allt saman og hjálpast að. Varðandi 3 ára áætlun þá ræddi bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir það að henni þætti skorta langtímasýn og að 3 ára áætlun væri ótrúverðug. Það vantaði stefnumarkandi fund, vantaði meiri samfellu og formfestu, stefnumótandi ákvarðanir. Og við í meirihlutanum höfum að vissu leyti fallist á það að þetta er réttmætar ábendingar og við þurfum alveg á þessum stefnumótandi fundi allra bæjarfulltrúa að halda þar sem við getum átt svona okkar samtal og og svona horft til framtíðar. Mér minnir þó svona bara varðandi 3 ára áætlanir yfirleitt. Það minnir mig að það hafi verið bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson sem einhver tíma á síðasta kjörtímabili benti á það hérna á þessu ræðustól og það er réttilega að 3 ára áætlun getur aldrei verið mjög nákvæm nema upp að vissu marki sem er alveg hárrétt. Menn leggja áherslu á áætlun næsta árs sem gerði eins nákvæm og ítarlega og hægt er. 3 ára áætlun er alltaf meira hugsuð sem framtíðarsýn, byggð á henni og á niðurstöðu yfirstandandi árs hvert við getum mögulega verið að stefna síðan á næstu 3 árum eftir það. Við getum að vissu leyti séð stóru myndina í þessari 3 ára áætlun sem hér liggur fyrir. Lýsir sig meðal annars í því að 300 milljón afgangur á ári leggur grunn að mjög ábyrgri fjármálastjórnun til framtíðar. Að þá ráðum við fjárfestingar árlega kannski ekki upp á rúma milljarð eins og við erum að horfa á núna en kannski upp á svona 600 milljónir. Varðandi skuldir að þá sjáum við í 3 ára áætluninni að lífeyrisskuldbinding fer lítillega upp á við miðað við að forsendur sem við höfum í dag til að reikna það út sem að mér skilst að séu þó aðeins takmarkaðar. Langtímaskuldir greiðast hins vegar hratt niður á næstu árum höldum við óbreyttri stefnu hvað niðurgreiðslu þeirra varðar. Þannig að geta okkar til fjárfestingar ætti að geta verið að meðaltali 600 milljónir á ári án þess að ganga á handbært fé. Í þessu samhengi þurfum við bæjarfulltrúar síðan að halda áfram að ræða hvernig við ætlum að fara til dæmis í uppbygging á Jaðarsbrekku.
hversu hratt og hvernig best sé að standa að því að fjármagna það. En forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil bara að lokum endurtaka þakkir mínar til bæjarstjóra, til starfsmanna bæjarins fyrir vinnuna við þessa fjárhagsáætlun og þakka bæjarfulltrúum fyrir góða og líflega umræðu hér á þessu fundi. Takk. Já, bæjarfulltrúum Valgarður Líndal Jónsson hefur lokið máli sínu. Er einhver sem vill taka til máls að lokum? Svo er ekki. Jó, já. Bæjarfulltrúi Valgarður Líndal Jónsson, hann fær orðið annað sinn, gjörðu svo vel. Ég er ekki að fara í tvö skipti. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég er ekki að fara í andsvör við sjálfan mig. Ég er sammála öllu sem ég sagði áðan, en ég gleymdi að leggja fram bókun Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsa við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar, þannig að ég fæ þá bara að gera það hér. En við leggjum hér fram bókun við bæjarfulltrúa Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsa og hún hljóðar svo: Í fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árið 2020 sem hér er lögð fram til fyrri umræðu er gert ráð fyrir að rekstrarafkoma A-hluta bæjarsjóðs verði jákvæð 346 milljónir króna og rekstrarafkoma A- og B-hluta verði jákvæð samtals 330 milljónir króna. Á undanförnum árum hefur náðst góður árangur í rekstri bæjarins og svigrúm hefur skapast til að ráðast í nauðsynlega uppbyggingu innviða til að Akranes geti áfram verið í fremstu röð sveitarfélaga á Íslandi að bjóða upp á góða þjónustu fyrir íbúa á öllum aldri. Meðal verkefna í fjárhagsáætlun má nefna að ljúka uppbyggingu Fimleikahúsi Vesturgötu, uppbygging þjónustumiðstöðvar við Dalbraut heldur áfram og hafi verið undirbúningur fyrir byggingu leikskóla. Unnið verður að endurbótum á lóðum leik- og grunnskóla, haldi áfram með endurbætur og innra rými Brekkubæjarskóla og með tilkomi nýs leikskóla fæst einnig viðbót við húsnæði Grundaskóla, en þessar framkvæmdir eru unnar með það að markmið að bæta vinnuaðstæður starfsmanna og nemenda. Öll þessi atriði koma fram í málefnasamningi núverandi meirihluta. Uppbygging íþróttamannvirkja við Jaðarsbakka eru áfram hluti af framtíðarsýn bæjarstjórnar og næsta ári er gert ráð fyrir fjármunum til að tryggja fjölliðinni gott húsnæði fyrir sína starfsemi til framtíðar. Við gerð þessara fjárhagsáætlunar er aðhalds gætt í rekstri og möguleika nýttir til að draga úr álögum og íbúa. Farið er að einu og öllu að tilmælum stuðning stjórnvalda við lífskjarasamninga sem felur það í sér að gjaldskrár kaupstaðarins hækka ekki umfram 2,5% að meðaltali. Bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra þakka bæjarstjóra, embættismönnum og endurskoðenda Akraneskaupstaðar fyrir þá miklu vinnu sem að baki við gerð þessara fjárhagsáætlunar. Auk þess viljum við þakka öllum bæjarfulltrúum fyrir góða samvinnu í þeirri vinnu sem framfór í bæjarráði og fagráðum bæjarins við undirbúning áætlunarinnar og hlökkum til áframhaldandi samstarfs fram að síðari umræðu. Þannig hljómar það og undir þetta skrifum við 5 sem að hér sitjum þennan fund. Takk. Já, bæjarfulltrúi Valgarður Líndal Jónsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja? Svo er ekki og forseti felur fundarritara að færa bókunina til bókar og biður forseta að taka við stjórn fundarins aftur. Þakka varaforseta Einari Brandtssyni fyrir innáskiptinguna. Umræðum er þá lokið fyrsta fundalið og forseti les þá upp eftirfarandi tillögu að bókun. Bæjarstjórn samþykkir að vísa fjárhagsáætlun vegna ársins 2020 og 3 ára áætlun vegna áranna 2021 til og með 2023 sem á tillögum sem henni fylgja til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fer fram þriðjudaginn 10. desember næstkomandi.
Þessi samþykkja þetta kjörsólugefamerki og það er samþykkt 9-0. Annar fundarliður hefur málsnúmeri 1908-284. Þetta er deiliskipulag Grenja, umsókn skipulagsbreytingu. Grenndarkynning vegna stækkunar og byggingareit við Bakkatún 30 og 32 á deiliskipulagssvæði Grenja. Erindi var grenndarkynnt fyrir fasteignaeigendum á Vesturgötu 17, 19 og 25A frá 17. september til og með 18. október 2019. Samþykki barst frá eigendum Vesturgötu 17 og 25A, eign 0102. Tölvupóstur barst 18. október síðastliðinn frá eiganda Bakkatúns 4. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingi verði samþykkt og send Skipulagsstofnun og auglýsingum gildistöku birt í B-deild Stjórnartíðinda. Og orðið er laust þessa tillögu og það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, með vísan til 16. greina bæjarmálasamþykktarinnar þá lýsi ég mig vanhæfan í því að fjalla þetta mál vegna tengsla við eiganda Grenja og víka á fundi. Það er þá fært til bókar að bæjarfulltrúi Einar Brandsson víkur af fundi undir þessum lið. En orðið er laust þessa skipulagstillögu. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls og þá er það í rauninni tvennt sem að bæjarstjórn þarf að taka afstöðu til. Annars vegar að samþykkja deiliskipulagsbreytingu og hins vegar að hún verði send Skipulagsstofnun og auglýst. Þannig að ég ber þá upp fyrst eftirfarandi tillögu að bæjarstjórn Akraness samþykki deiliskipulagsbreytingu við Bakkatún 30-32 á deiliskipulagssvæði Grenja sem felst meðal annars í stækkun byggingareits. Þessi samþykkja deiliskipulagsbreytinguna kjörsólugefamerki. Hún er samþykkt hér með 8 atkvæðum og seinni hlutin er þá bæjarstjórn samþykkir að breytingin verði send Skipulagsstofnun og auglýsingu gildistöku hennar verði birt í B-deild Stjórnartíðinda. Þessi samþykkja þetta kjörsólugefamerki, það er einnig samþykkt með 8 atkvæði. Þá hleypur Steinar okkar og sækir fundarmanni sem vék. Velkomin aftur til fundar, Einar Brandsson, og við erum komin í 3. fundarlið. Við erum með málsnúmerið 19.01.005. Þetta eru fundargerðir bæjarráðs á árinu 2019 og hér eru heilar 5 fundargerðir lagðar fram. Það eru fundur nr. 3387 sem framfór 24. október síðastliðinn, 3388, sagði ég 27. Það var að segja 3387 og svo 3388 sem framfór 31. október, 3389 sem framfór 5. nóvember, 3390 sem framfór 7. nóvember og 3391 sem framfór þann 8. nóvember síðastliðinn. Og fundargerðirnar eru hér lagðar fram til kynningar og orðið laust fundargerðir bæjarráðs. Það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér er ljúft og skylt að koma hérna upp og
þar sem ég er búinn að tjá mig þetta mál áður. Þá ætla ég að þetta er fundargerð 33.390, liður 3, knattspyrnufélag IA, þátttaka í UFA. Þarna var bæjarráð í aðeins betra skapi heldur en þegar þetta erindi kom fyrst, og ég eiginlega finnst miður að knattspyrnufélagið hafi ekki farið fram aðeins meira, því að ég er alveg viss að það hefði líka verið samþykkt, en það ber að þakka fyrir það sem vel er gert, og ég held að þeir eiga þetta alveg fyllilega skilið, að við veitum þeim smá styrk og viðurkenningu, og því ætla ég að þakka bæjarráði fyrir þessa afgreiðslu. Ég held ég hef ekki mælt við neitt annað. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson, og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að koma inn undir sömu fundargerð 33.90, lið 4, heimaskagi tónlistarhátíð. Ég ætla bara að þakka fyrir þessa glæsilegu hátíð, þakka skipuleggjutum og þeim sem buðu heim til sín og þeim sem spiluðu. Þetta var frábært kvöld, bærinn fullur af fólki og frábært veður, þannig að þetta var bara reglulega vel heppnað. Ég ætla að leyfa mér undir þessum lið að minna á annan menningarviðburð sem er sem sagt frumsýning á Litlu hryllingsbúðinni á föstudaginn á Skagaleiknum í Bíóhúsinu. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, bæjarfulltrúi Kristinn Hallur. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð bæjarráðs, það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég ætlaði einmitt bara að koma hér upp og segja það að þessar, og ástæða fyrir því að ég er kannski ekki að fylgja þessum fundargerðum bæjarráðs ítarlega eftir, er að þessir fundir bæjarráðs fóru að mestu leyti, ekki öllu leyti, mestu leyti í þá fjárhagsáætlunarvinnu sem við erum búin að vera að ræða hér í dágóðan tíma. En ég vil bara því brussaðist upp í stóla, hendinu blöðum og fleira, ég týndi blaðsviðni, en ég vil bara undir lið 3 frá fundi 3390 í bæjarráði, ég vil bara óska strákunum okkar í IA, í öðrum flokki í IA, til hamingju með hana glæsilega árangur og það gengi sem þeir hafa verið að sýna í þessari keppni. Ef ég man rétt þá er þetta ekki þá bara stærsti sigur sem að Íslands lið hefur náð í þessari keppni. Mér minnir, það sagði mér það einhver og síðan bara í það að síðan það að þakka forsvarsmönnum Heimaskaga tónlistarhátíðar fyrir frábæra skemmtun, ótrúlega skemmtilegt, gaman að sjá allt lífið í bænum. Þetta myndi mig að sumu leyti, ekki öllu leyti, eins og maður hefði farið mér leiðist við að segja þetta orð, 20 ára aftur í tímann þegar maður rölti hér bæinn. En það var allavega líf í bænum og rölta gangstéttum og vinir að hitta aðra vini og virkilega gaman. Þannig ég ætla bara að segja, ég hlakka til á næsta ári að mæta Heimaskaga hátíðana og hvet skipuleggjendur til góðra verka í þeim málum. Bara takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir. Eru fleiri sem vilja ræða fundargerð bæjarráðs? Svo er ekki og eru þær þá hér með lagðar fram til kynningar.
Fjórði fundarliður hefur málsnúmerið 19.01.006. Þetta er fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2019 og hér eru lagðar fram fundargerðir frá fundi númer 113 sem framfór 30. október og 114 sem framfór 7. nóvember. Og orðið er laust þessa fundargerði velferðar- og mannréttindaráðs. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og eru þessar fundargerðir þá hér með lagðar fram. Fimmti fundarliður hefur málsnúmerið 19.01.007. Þetta er fundargerðir skóla- og frístundaráðs árinu 2019 og lögð er fram 116. fundargerð frá fundi sem framfór 5. nóvember síðastliðinn. Orðið er laust þessa fundargerð. Það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur líða. Mér liður 1 og 2 lúta báðir að tónlistarskólanum. Annars vegar er í fyrsta fundalið Þjóðlagasveitin. Það sem að Þjóðlagasveitin er að reyna að komast að einhverju samkomulagi við tónlistarskólanum afnot af rými í skólanum og ég vona svo sannarlega að þetta leysist farsælega og bæjarfélagi geti með einhverjum hætti gert samning við þessa flottu Þjóðlagasveit að koma fram fyrir hönd kaupstaðarins bæði innan bæjar sem utan og komið þannig til móts við með lækkun á leigu eða með einhverjum hætti, þannig að ég vona að þetta leysist. Annar liður er tónlistarskóli samningur við Borgarbyggð. Ég var mjög undrandi þegar ég sá þennan lið. Ég bæði skorti mig svolítið upplýsingar þetta. Það er bókað erindi frá skólastjóra tónlistarskólans vegna munnlegs samnings við Borgarbyggð og svo samþykkir skóla- og frístundaráð erindi skólastjórans. Ég spyr mig á ekki svona erindi að koma til bæjarráðs? Gildir sama gjaldskrá fyrir okkar nemendur og nemendur utan svæðis? Er verið að taka frá pláss sem annars vegar börn okkar í skólanum gætu nýtt? Þannig að mér bara skortir upplýsingar og ég spyr mig hvaða samkomulag er þarna á ferðinni og ætti slíkir samningar ekki að heyra undir bæjarráð. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir og næst á mælendaskrá bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða, ef það nennir einhver að vera á línunni lengur sem varaformaður skóla- og frístundaráðs, þá ætla ég að stíga hér upp og svara þessum spurningum frá kollega mínum bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur. Í rauninni varðandi Þjóðlagasveitina þá snýr þetta þannig að í dag greiðir tónlistarskólinn 35% stöðugildi stjórnenda og meðleikara sveitarinnar en sveitarmeðlimir eru hins vegar ekki skráðir nemendur í tónlistarskólanum. Og ég tek undir það með bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur að sjálfsögðu viljum við veg og vanda Þjóðlagasveitarinnar sem mestan og í rauninni var sem sagt þá annars vegar tónlistarskólastjórarum og
sviðsstjóra falið að vinna að því að ná farsælli niðurstöðu í þetta mál fyrir næsta skólavetur. En þannig að ég vona að það svona skýri það mál. Varðandi samning við Borgarbyggð, að þá var nú ákveðið að bóka þetta svona til að gefa í rauninni sviðsstjóra rými til þess að segja upp munnlegu samkomulagi sem hefur verið í gildi við Borgarbyggð í langan tíma, þannig að við værum ekki að segja upp samkomulaginu í fundargerð sem að birtist á opinberum vettvangi, og það var nú ástæðan fyrir því að þetta var gert með þessum hætti, þannig að sviðsstjóra gafst þá rými til þess að í millitíðinni að segja upp þessu munnlega samkomulagi sem hefur verið við lýði, sem þýðir þá að nemendur úr Borgarbyggð sem hafa stundað nám hér, það hefur ekki fylgt þeim fé frá sveitarfélaginu, og þannig að við í rauninni erum bara að núllstilla það og segja við viljum, og þetta hefur ekki áhrif á þetta skólaár, þannig að nemendur sem að núna eru í skólanum á þessum forsendum, þeir munu klára sinn vetur og síðan í rauninni bara verður væntanlega þá miðað við sama fyrirkomulag og við erum búin að komast að samkomulagi við Hvalfjarðarsveit. Þannig að ég vona að þetta skýri málin. Takk fyrir. Takk fyrir. Það er fulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir skóla- og frístundaráðs? Svo er ekki og er þar með þessi 116. fundargerð skóla- og frístundaráðs lögð fram. 7. mál á dagskrá hefur málsnúmeri 19.01.008 fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2019 og er ræða fundargerðir númer 129 frá 21. október, 130 frá 28. október, 131 frá 30. október og 132 frá 5. nóvember síðastliðnum. Og þessar fundargerðir er hér lagðar fram og orðið er laust. Það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem enn á hlýða. Það eru tvö atriði sem mig langar að tjá mig um. Það fyrra er í fundargerð 130. Það er liður 4. Þar sem er verið að fjalla Langasand, Guðlaugu, Sólmundar, Höfða, útivistarsvæði, hönnun, skipulag og framkvæmdir. Ég sat þennan fund í fjarveru aðalfulltrúa okkar, bæjarfulltrúans Ólafs Adolfssonar, og eftir að ég svona las þessi gögn fyrir fundinn og þá kom ég með ákveðnar spurningar og hugleiðingar hérna inn á þann fund og ég hef verið svolítið hugsi í rauninni yfir þessu síðan. Ekki það að ég hafi neitt á móti í rauninni þeirri hugmynd að við tökum þetta svæði og skipuleggjum í heild sinni. Ég held að það sé mjög gott og við höfum verið að reyna að búa til og hugsa hvað við getum gert í kringum Guðlaugu, en þetta er í rauninni aðeins stærra svæði sem við erum að finna út þarna og nær í rauninni yfir mörg skipulagssvæði, þannig að þetta þarf þá að gera ákveðna breytingar. Ég reikna með að það sem ég var að skoða, ég fullvissaði mig ekki alveg það hvort að öll þessi svæði voru formlega deiliskipulag, sem þetta væri til formlegt deiliskipulag, en
en á teikningu yfir skipulag þá eru ákveðnir reitir þarna sem við erum að sameina þá í einn. Þannig að en það sem ég hef svona verið að hugleiða að þetta er mjög stórt mál í rauninni og ég veit að skipulags- og umhverfisráð hefur töluvert mikið að gera. Það eru stór mál þar inni sem liggur á þeim og ég svona kasta því bara fram hér að það yrði hugsað í svipaðan farveg og við gerðum á síðasta kjörtímabili þegar við tókum Siemens-reitinn svokallaða á þeim tíma út fyrir sviga og útvistuðunum í rauninni út úr ráðinu. Þannig að þar var fenginn til starfa einstaklingar sem að einbeittu sér í rauninni að því að fara yfir það skipulag og það gekk miðað við þá stærð sem var á þeirri vinnu og umfangi mjög vel og ég held og legg það svona inn í kosmosið eins og maður segir stundum hugleiðingu það hvort að það sé ekki leið til þess að hraða því ferli sem að þarf í raun að fara fram þarna því að okkur kannski liggur mest á að finna lausnir í kringum Guðlaugu, framtíðarlausnir, hvernig við viljum hafa það svæði en svo það þá þess tíma að finna út úr því hvernig við förum að því að framkvæma það og á hvaða formi og ég veit að það er ýmsar hugmyndir það kannski sem við förum ekkert út í hér en ég legg þetta fram að skipulags- og umhverfisráð hugsi það hvort það geti ekki fundið farveg fyrir þetta mál þannig að það gangi tiltölulega hratt fyrir sig eða eins hratt og hægt er. Annað mál sem ég ætla að ræða hér er liður 1 í fundargerð númer 132. Það er fundurinn sem fór fram 5. nóvember. Þessi fyrsti liður fjallar deiliskipulag skógarhverfi áfangi 3A. Og ég verð í raun að segja það hér að miðað við það sem á undan var gengið þá varð ég fyrir miklum vonbrigðum þegar ég sá þá kynningu sem var undir því máli. Sá hluti skipulagsins sem mestur ágreiningur er eftir því sem að ég skynja, hann er ennþá inni á þessum tillögum. Svo virðist vera að formaður skipulags- og umhverfisráð, bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson, láti halda áfram að vinna við þetta skipulag þannig að verið er að koma í veg fyrir að hægt verði að gera eitt samfellt útivistarsvæði þar sem Garðalundur og Klapparholt tengjast. Ég hef hér í þessum ræðustól farið yfir þetta mál nokkrum sinnum og meðal annars kallað eftir samtali skipulag þessa svæðis. Íbúar eru margir hverjir mjög óánægðir með þessar breytingar og hafa komið því vel á framfæri. Miðað við það formaður skipulags- og umhverfisráðs, bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson, fara á stað enn og aftur með þetta skipulag með öll ágreiningsatriðin enn inni, geti í rauninni ekki skilið þetta á annan hátt en að hann hafi ráðfært sig við aðra bæjarfulltrúa úr meirihlutanum og þeir séu samþykki því að eyðileggja þá möguleika sem þetta svæði hefur upp á að bjóða. Það að setja inn á uppkastið að skipulaginu texta útivistarsvæði skógrækt á norðursvæðið út við þjóðveg kemur ekki til móts við það sem verið er að eyðileggja. Mér þætti vænt að bæjarfulltrúar meirihlutans
komi hér upp og láti í ljós hver afstaða þeirra í málinu. Ég held að það sé alveg kominn tími á að það komi skýrt fram hvort það sé meirihluti fyrir því að færa skipulagsmörkin og þá leið byggðina í átt að Garðalundi. Ef það ekki meirihluti fyrir því að færa skipulagsmörkin tímasóun og sóun á fjármunum að vera að koma fram aftur og aftur með tillögu í þá veru. Að lokum þá langar mig að benda á það að það ákveðið skipulag í gildi og samkvæmt því gætu við hafið framkvæmdir á svæðinu nánast á morgun ef við viljum. Ætlun okkar á síðasta kjörtímabili var að taka það skipulag og aðlaga það þeim breytingum sem hafa verið gerðar á því svæði sem nú að byggjast upp. Formaður skipulags- og umhverfisráðs, bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson, tíðrætt að við höfum ekki tíma og meðal annars þess vegna ætlar hann að byggja leikskóla í Skógarhverfi. Nú getur formaðurinn komið í veg fyrir þurrð á byggingarlóðum fyrir einbýlishús og rað á parhús með því að taka núverandi skipulag og boðið út götur á meðan hann gerir þær lagfæringar sem þarf á núverandi skipulagi. Því við höfum ekki tíma til að teikna ný skipulög og kynna fyrir íbúum aftur og aftur. Það verður að fara að koma niðurstaða í þetta. Það ekki hægt að eyða bæði tíma og fjármunum. Ef það meirihluti fyrir því að færa skipulagsmörkin, þá væri ágætt að það komi bara skýrt fram að það vilji meirihlutans að gera þetta. Þá skal ég hætta að tuða, en ég alveg viss það að íbúarnir muni láta vel í sér heyra. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson, og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og þeir sem áhlýða. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom hér og ræddi mál 1 í fundargerð 132 skipulags- og umhverfisráðs. Eins og kemur fram í bókunni þetta drög. Þetta eru skipulagshugmyndir frá skipulagshöfundi. Í mínum huga snýst þessi ágreiningur okkar, Einars Brandssonar, það að annarkvort höldu okkur við gamla skipulagið eða ekki. Það sameiginleg niðurstaða ráðsins og þar með fulltrúa allra flokka að það skipulag sé ekki gott og því vildum við breyta. Með þessum drögum erum við að mæta að við teljum ábendingum íbúa og þeirra mótmæla sem kom fram. Hins vegar eru þetta ekki engin fullnaðargögn, heldur drög og eins og kom fram líka á síðasta fundi að áður við förum lengra með þetta að þá verður sameiginlegur fundur allra bæjarstjórnar þar sem við munum taka þetta mál fyrir. Hins vegar það bara svolítið þannig og þarna teljum við okkur vera að mæta. Við erum búin að breikka bilið frá skógræktinni að byggðinni. Við erum búin að breikka bilið frá núverandi byggð að þessari byggð. Þannig að við erum, og auðvitað það þannig að það verður alltaf eitthvað mótmæli. Við vitum það og við vitum alveg að við náum ekki að sætta alla. Og fullyrðingar það að við getum ekki haft samfellt útivistarsvæði með þessu skipulagi eru bara að mínu viti rangar, kolrangar. Við erum eins og við lögum það fram, þá erum við að auka græn svæði umfram það sem var í gamla skipulaginu. Við erum að taka inn svæði til dæmis eins og það sem áður var skipulagður kirkjugarður á milli Gólvallar og Klapparholts sem grænt svæði. Við erum að auka trefilinn hann á milli
við erum að stækka svæðið upp við þjóðveg, þannig að við erum í rauninni að auka græn svæði. Við erum að taka fleiri græn svæði og göngustigi gegnum hverfið. Þannig að þó að svæðið akkurat þarna fyrir framan sé að minnka, þá erum við samt sem áður að auka græn svæði. Og hérna, mér finnst þetta góða tillögu sem Árni kom fram hérna, Árni Ólafsson, skipulagshönnuður. En hins vegar höfum við komið með ábendingar og við munum taka þetta mál aftur inn til okkar. Og þegar nefndin er ásátt tillögur, þá munum við kalla saman alla bæjarstjórnina þar sem við munum ræða þessi mál. En hérna, já, meira hef ég eiginlega ekki um þetta mál að segja svo stöddu. Takk fyrir. Takk fyrir, fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Ég ætla nú bara að tala hérna úr stóli forseta þar sem að bæjarfulltrúi Einar Brandsson í rauninni beindi spurningu hérna til bæjarfulltrúa meirihlutans hvort það væri meirihluti fyrir því að færa skipulagsmörkin þarna í þessu skipulagi. Ég ætla að segja fyrir mig að ég þarf að skoða þetta betur. Ég bara skal alveg viðurkenna það. Ég þarf að kynna mér þetta mál betur og ég þarf að skoða þetta betur og ég þakka bæjarfulltrúa Einari Brandsyni fyrir vakninguna til þess og treysti að sjálfsögðu bara skipulags- og umhverfisráði öllu til að halda vel á þessu máli. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég held að þetta sé bara akkúrat málið sem forsetinn var að vísa í hér áðan. Þetta er sjóðheit kartöfla og við bæjarfulltrúar sem sitjum við þetta borð sem ekki erum í skipulags- og umhverfisráði, við vitum ekki neitt. Þess vegna höfum við verið að kalla eftir því, ég og Einar Brandsson, kollegi minn í Sjálfstæðisflokknum, höfum verið að kalla eftir því að hafa fund með okkur. Ég bara skil ekki hvað það er svona erfitt. Getum við ekki tekið umræðuna þó að sé ekki búið að taka endanlega ákvörðun? Í alvöru. Ég bara kalla eftir því aftur. Ég vil fá meiri upplýsingar en það sem kemur fram í gáttinni. Það eru mjög takmarkaðar upplýsingar oft í gáttinni. Þannig að ég bara, enn og aftur, kalla eftir því svo við getum tekið upplýst ákvörðun eins og forseti vísaði hér í áðan. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir og bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Biður orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem áhlýða. Fyrir mér er núverandi deiliskipulag ekkert heilagt. Þegar ég kom að þessu borði fyrst fyrir að verða 9 árum og fór að skoða deiliskipulagi fyrir skógahverfin, þá fannst mér þau yfir höfuð illa gerð, fannst mér. Ég hef að vísu séð á einhverjum pappír heildar sem sagt hugmyndina þetta svæði og hún var í sjálfu sér athugunna virði alveg og ég skil þess alveg hugsunna hjá þeim sem að tóku ákvörðun á sínum tíma. Þannig að en þetta er ekkert heilagt fyrir mér, þetta deiliskipulag sem er í gildi núna. Við ræddum á síðasta kjörtímabili að til þess að ná að hraða
þeirri uppbyggingu sem að við sáum fram á þá að það yrði skortur á lóðum, þá var umræðan á þann veg að við ætluðum að halda okkur við skipulagið en breyta samsvarandi húsum þar sem að við vorum að lækka parhús af 2 hæðum niður á 1, að það yrði gert þá á því svæði sem á eftir að byggja upp. Þannig að það í sjálfsög ekkert heilagt fyrir mér þó að menn snúi þessu deiluskipulagi ef þeir koma með þokkalega teikningu á aðra sem að fellu þá að heildarsvæðinu. En það sem heilagt í mínum huga eru þau skipulagsmörk sem við höfum í dag við skógræktina og garðarholtið. Það fái bara að halda sér og menn bara skipuleggi byggðina út frá því. Það sé bara grunnpunktur. Sé ekkert að fara yfir í fyrsta lagi bara nánast upp í skógræktina og svo ægilega samfærandi síðar eru búin að fara einhvern meter tilbaka og svo aðeins meira. Höldum bara deiluskipulagsmörkunum og gefum bara þeim sem teikna skipulagi fyrirmælum það að þau haldi sér og hann hanni byggðin út frá því. Ég er alveg klár á því að það verður aldrei meirihluti fyrir þessari breytingu, sérstaklega þegar íbúarnir fara að láta vel í sér heyra. Og ég er alveg upplýst að hér að ég hef skjöl og fekk bréf frá íbúum eftir að ég hélt í ræðu síðast þetta og það er alveg klárt að þeirra skilningur er ekki sá sami og formanns skipulagsráðs Bæjarfulltrúans Ragnars B. Sæmundssonar að það er engin allavega tillaga sem að þau hafa séð sem að þau sætta sig við og eftir því sem að ég skynja þá er allt sem að fer út fyrir núverandi deiluskipulagsmörk óásættanlegt. Þannig að ef að mönnum liggur á að koma þessu í gegn þá ættu menn að hafa það í huga að virða núverandi skipulagsmörk. Og það er engin bónus fyrir þá íbúa allavega sem ég hef heyrt í þó að það aukist einhver græn svæði annars staðar. Fáum bara teikningu af deiluskipulagi þar sem að mörkunum er haldið og förum að tjá okkur sjálft deiluskipulagi. Ég hef ekki í rauninni blanda mig neitt í þá umræðu hvernig það lítur út að öðru leyti en því að ég hafði athugasemdir við fyrirhugaðar vegtengingar. Þær eru komnar út við stíginn, þannig að þetta er mín skilaboð. Og eitt af því sem að við höfum gert og ég ætla ekkert að fara að hrósa okkur í meirihlutanum á síðasta kjörtímabili, en þá voru fundirnir hér ekki svona langir. Það var að því meðal annars að við héldum í fyrsta lagi öll ráðin voru alveg upplýst það hvað var í gangi og ef það voru einhver svona stór mál þá var bara bæjarstjórinn sest saman á fund og máli rætt. Þá þurfum við ekkert að vera rífast hér í púlti og eyða tíma sem eyða tímanum í það að vera að rífast hér. Við getum alveg sest niður á fundi og ég hef bara ekki skilið þessa tregðu það akkur við getum ekki sest niður og rætt það saman við nýju og fundið út úr því er vilji fyrir því að færa mörkin eða ekki. Ef það er ekki vilji fyrir því þá á ekkert að vera að teikna hús og byggingar og lóðir út fyrir mörkin. Takk fyrir. Takk fyrir
bæjarfulltrúi Einar Brandsson og næstur á málendaskrá bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Bara til að svara hérna spurningu Einars, þá verðum við viðurkenna að ég bara get ekki myndað mér afstöðu á einhverju sem ég ekki séð. Þannig að hérna, ég hins vegar starfaði þarna í ráðinu og í 1 mánuð og maður er dálítið svona, maður hoppar ekkert inn í þetta vitandi allt sko. En hérna, ég er samt sko áfram það að við á Akranesi, við erum með landlítið sveitarfélag og við verðum að nýta það land sem við eigum vel, hvort sem það er undir byggingar eða græn svæði. Og ég held að það sé alveg hérna, alveg tilraunarinnar virði að ræða þetta í stærri hóp. Og hérna, þannig að við vitum hvað við erum að tala í staðinn fyrir að vera einhvern veginn sett hérna á punktinn hérna á bæjarstjórnarfundi. Þá er líka ágætt að vita sko hver afstaða samflokksmanna Einars er í þessu máli. Við erum búin að heyra í Rakel, bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur. Þannig að hérna, þú veist, ef meirihlutinn á að tjá sig þetta, þá finnst mér allt í lagi að minnihlutinn gera það líka. Mér langar líka að tjá mig hérna í sömu fundargerð lið nr. 2 hérna hugmyndir staðsetningu fjölliðunar. Farið yfir framkomnar hugmyndir staðsetningu fjölliði, fyrirliggjandi hugmyndir verði kynntar forsvarsmönnum fjölliðunar. Ég held að sé algjörlega hérna einsýnt að það þarf að kynna þetta líka fyrir velferðar- og mannréttindaráð ef það er komnar fram hugmyndir staðsetningu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs. Það er bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla að ræða þetta samefni, deiliskipulag Skógareyri áfangi 3A. Ég er bara að segja það sama og ég hef heyrt hérna sem að forseti nefndi á hann. Ég hef bara ekki kynnt mér þetta nóg, þannig að ég svona get ekki tekið afstöðu til þess. Ég hef frekar svona meira hallur undir græn svæði og skógrækt og verið svona, finnst að það mætti allavega gera meira af því heldur en er hér og finnst svolítið svona ekki alveg aftur sáttu við að fara að skerða svona græn svæði og skógrækt því að mér finnst bara útivist skipta miklu máli. Ég dvel mikið hérna upp í þessum hverfi, sérstaklega á golfvellinum og hérna, ég býr hérna stutt frá líka og nota alltaf svæði mikið bara til útivistar. En ég segi eins og ég get ekki tekið afstöðu til þessi máls. Ég hef ekki kynnt mér það alveg nógu vel. Takk fyrir bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs. Svo er ekki og eru þar með fundargerðir 129 til 132 lagðar fram til kynningar. Við förum í 7. fundarlið. Hann hefur málsnúmeri 19.01.010. Þetta eru fundargerðir Höfðahjúkrunar og dvalarheimilis á árinu 2019. Og hér er að ræða 103. fundargerð stjórnar Höfðahjúkrunar og dvalarheimilis frá 28. október síðastliðnum og orðið er laust þessa fundargerð. Það er engin sýnist að það sé bara svona smá verið að ræða málunni við borðið svona. Ætlar að biðja orðið? Já. Það er ekki orðið, forseti. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir biður orðið. Gjörðu svo vel.
forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á Hlíða. Ég byrði afsökunar á því að ég hef alltaf bara að vaða hér upp í ræðustóla þess að byrja leyfi, en ég vil takka forseta fyrir það að bregðast fljótt við. Heyrðu, í þessari fundargerð frá 103. fundi stjórnar Höfða, sem ég átti því miður ekki heimagengt á, þar sem að blessuð pestin náði mér. Þá var verið að samþykkja vistunarmál fyrir 2 einstaklinga. Það var verið að leggja fram rekstraryfirlit frá 1. janúar til 31. ágúst sem felur í sig betri rekstrarniðurstöðu upp á tæpar 7 milljónir, betri heldur en áætlunin gerði ráð fyrir á þessum tímapunkti. Þarna var fjárhagsáætlun Höfða til umræðu eins og við erum búin að fara yfir hér á þessum fundi, gjaldskrá Höfða, þar sem að samþykkt var 2,8% hækkun og þetta verður tekið til umræðu núna á milli 1. og 2. umræðu til hliðsjónar af þeim ákvörðum sem við erum að taka. Og síðan hvað varðar afskriftir viðskiptakrafna, þarna er verið að afskrifa tillaga og samþykkt upp á 59.772 að afskrifa eru tvígreiðslur opinberum gjöldum frá starfsmönnum sem hafa látið af störfum, minnisblað Mannvits, þar sem að var kostnaðaráætlun upp á 55 milljónir króna á þak- og veggklæðningum á Höfða. Það var lögð fram minnisblað Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu til fjárlaganefndar Alþingis beiðni aukin framlög fyrir árið 2020 fyrir heimili eins og Höfða. Þar er aðalgagnrýnin að fjárlagafrumvarpið sé ógagnsætt. Það er talað aukningu til heilbrigðismála, en þegar þetta er skoðað í heildarsamhengi þá er lang minnsta aukningin til hjúkrunar og endurhæfingarþjónustu sem að þessi málaflokkur lítur að, á meðan að önnur þjónusta er aukast 17–24%, aðri málaflokkar þarna undir, einstaka liðir. Það er gagnrýnd aðhaldskrafan sem er í fjárlögum hvað varðar hjúkrunarheimilin, og það er rætt mikið í þessu minnisblaði að það sé ekki að mæta þeirri þjónustuþyngd sem er innan hjúkrunarheimili í dag hvað varðar framlög úr ríkissjóði. Síðan var tilboð frá Auðnast í Echo-veitu sem er Echo-mál eru þarna skilgreind sem einelti, kynbundin áreitni, kynferðisleg áreitni og ofbeldi, en málinu var frestað og framkvæmdastjóra falið að kanna með samstarfi Akraneskaupstað, en núna í haust leit dagsins ljós áætlun verkferli og leiðir til úrlausna þessara mála hér innan Akraneskaupstaðar, þannig að þetta er bara mál sem er til umræðu. Þetta tilboð Auðnast kostaði 20.000 krónur á mánuði grunngjaldið, en síðan var 16.000 krónur fyrir skýrsluskrif ef þau væri ykkur 16.000 ef það þyrfti að tala við sérfræðing, fræðsla kostaði 150.000 og þannig má áfram telja. Og síðan var fundargerð framkvæmdanefndar lögð fram, en það þarf að fara að spýta aðeins í þar, og síðan voru það starfsmannamál. Já, takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Elsa Arnardóttir. Er fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð Höfða? Svo er ekki, og er þessi fundargerð þá hér með lögð fram. Þá er komið að 8. fundarlið, málsnúmeri 19.1021, og þetta eru fundargerðir Orkuveitu Reykjavíkur á árinu 2019, og hér er að ræða fundargerðir nr. 279 frá 23. september síðastliðnum og 280 frá 30. september síðastliðnum, og þessar fundargerðir eru hér lagðar fram, og það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem að óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á Hlíða. Það er einn liður í þessari fundargerð 23. september, já, fundur 279, liður nr. 3 sem að vakta aðeins áhuga minn.
þar er talað að hafi verið kynntar fyrir hugaðar skipulagsbreytingar í móðurfélagi og það vaknaði bara upp svo forvitni hvað væri verið að fara að breyta þar og þá líka af hver hefði haft frumkvæði þá að því hvort að það er stjórn, eigendur eða starfsmenn ef að okkar fulltrúi í stjórn getur upplýst þetta. Ég sé að varabæjarfulltrúi vor Guðjón Viðar Guðjónsson hefur sittið þennan fund, þannig að það er spurningin hvort að hann getur útskýrt þetta eða forseti vor sem er aðalmaður í stjórn Orkuveitunnar. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Þá bara verð ég að ég get svo sem útskýrt þetta bara úr stóli forseta vegna þess að þetta er svo sem ekki eitthvað stórkostlega byltingar sem er að ræða. Bara sækja þetta hérna. Þetta var þetta hér. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson spurði þessar fyrirhuguðu skipulagsbreytingar í móðurfélagi. Hver hefði átt frumkvæði að því? Frumkvæði kemur frá forstjóra, frá starfsmönnum fyrirtækisins. Þetta er tillaga frá þeim ákveðnar skipulagsbreytingar í bara skipulagi móðurfélagsins, Orkuveitu Reykjavíkur. Hvatinn af þessum breytingum eða þessari tillögu að breytingum sem þarna var kynnt er sá að svona færa stjórnunarhætti fyrirtækisins áfram, að halda áfram í framþróun og forstjóri hefur talað að það séu hefur talað svokallaða verkefnabyltingu, að það séu verkefni og teymisvinna sem eru svona lykilatriði í breyttum áherslum og það sé verkefnin sem að knýja fyrirtækið áfram en ekki kannski skyldur eða svona skyldurækni, heldur það séu markmiðin, stefnan og verkefnin sem að knýja á fólkið í fyrirtækinu áfram. Hins vegar bara svo að farið sé nú bara svona stuttlega yfir þetta nákvæmlega hvað þetta er sem að verið að tala og þá er hugmyndin sú að það sem að heitir í dag skrifstofa forstjóra, sá hluti Orkuveitu Reykjavíkur sem að heitir í dag skrifstofa forstjóra og undir þeirri grein eru töluvert mörg verkefni, að þá muni sú deild skrifstofa forstjóra að það heiti hverfa, í staðinn koma stjórnhættir og stefna og leið að þá fari hluti af þeim verkefnum sem í dag eru á skrifstofu forstjóra yfir í nýtt svið sem að heitir mannauður og menning. Og innra skipulagið er í dag þannig að undir forstjóra eru þrjár deildir, þróun, fjármál og þjónusta, og undir því sem að heitir síðan skrifstofa forstjóra að þar inni eru hlutir eins og ég bara verða
fara að fá mér sterkari gleraugu. Við verðum að fara að ræða við apótekarinn það. Starfsmannamál, stefnumótun og öryggismál og fleira. Þetta eru þessar hluti sem að tilheyra þessu sviði sem að heitir skrifstofuforstjóra. Og það sem að er í kortunum er að starfsmannamál, gæðamál, öryggismál og skjalamál muni hverfa úr skipuriti hjá skrifstofu forstjóra og fara undir nýtt svið sem að heitir mannauður og menning, og þar muni heyra flestir þættir starfsmannamála og starfsaðstöðu. Það sem að nú er hjá mannauði og jafnréttismálum, en einnig fleira eins og rekstrarþjónusta, húsnæðis og fleira. Þannig að þetta snýst það að til verði nýtt svið, mannauður og menning. Heitið á skrifstofu forstjóra breytist í stjórnhættir og stefna, verkefnum þar fækkar, hluti þeirra verkefna færist yfir á þetta nýja svið mannauður og menning, og einnig fari verkefni frá öðrum sviðum yfir á þetta svið sem verður þá í rauninni 4. sviðið til viðbótar við þróun, fjármál og þjónustu. Þetta er svona það sem að málið snýst til að forstjóra. Og þetta var kynnt á þessu stjórnarfundi, og þetta urðu umræður, og þar sem ég satt ekki fundin sjálfur þá get ég ekki sagt kannski hvernig umræðina þróuðist, en það geti hins vegar bæjarfulltrúi Guðjón Viðar, varabæjarfulltrúi Guðjón Viðar bætt betur ef þarf. Takk fyrir. Og já, það er það bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson sem ætlar sér að gera það, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi og aðrir sem á okkur líða. Ég ætlaði nú svona að fara yfir þetta fyrst að klára þetta mál sem við vorum að ræða á. Það var bara tekið mjög vel í þessa breytingar, og þetta voru bara kynnt hérna, og svo eftir að afgreiða þessa skiptingu, og þannig að þetta bara, já, það bara tókur allir vel í þetta, og þetta verður bara haldið áfram með þetta mál. En svo ætla ég aðeins að svona stikla stóra kannski með þessa fundagerð, sko. Á þessum fundi var kynnt svona fjárhagsspá næstu 5 ára sem var svo afgreidd á næsta fundi, og hún er bara mjög jákvæð og virkar bjartsýni. Það var greiða henni mikla skuldir og það verða aukna tekjur og meiri arðgreiðslur verða til eigenda, þannig að það er svona, en þetta er nú bara spá og hún var kynnt, og svo er hún afgreidd á næsta fundi, sko. Og þetta er undir lið 2, og undir lið 2 þá var náttúrulega samþykkt að stofna nýtt félag sem tekur hluti af starfsemi Orku náttúrunnar, og það félag hefur sína tekjur í dólarum, þannig að það er svona verið að aðskilja þann rekstur, sko. En svo var í skýrslu forstjóra eða svona það sem kom svona mest fram þar, það sem skiptir okkur máli, ég veit ekki hvort það hefur verið rætt áður, að í vatnsbóli okkar Akurnesinga og annars staðar þá finnst örplast í litlum mæli, en þetta er eitthvað sem þarf bara að fara yfir og skoða. Ég segja þessar sandsíur sem eru notaðar hérna og geislunin, það hreinsi þetta vel, en svo bara spurning hvort að við þurfum ekki bara að fá nýtt vatn, einhvers staðar annars staðar frá. Það þurfum útvega okkur vatn, bara betra vatn. Þetta var svona það helsta sem kom fram í þessu. Takk fyrir. Það er fulltrúi Guðjón Viðar og það er fulltrúi Einar Brandsson. Við erum orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég þakka kærlega fyrir þessi svör. Það er þá
það er þá kannski, já, ég sleppi þessu, þetta er ekki, en því skylt kannski að ég tel mig eiga inni svar hjá stjórnarmanni okkar í Orkuveitunni, því ég lagði fram spurningu hér fyrir nokkru þar sem að við vorum að ræða laun forstjórans, að þar kom fram í þeirri fundargerð að hann ætti að fá launahækkun upp á einhverja prósentur, en það var talað um að hann ætti að fara í frammistöðumat, ef ég held að það heiti rétt, frammistöðumat frekar en starfsmat. Og ég spurði að því hver tæki forstjóran í frammistöðumat, hvort að það væri stjórnin eða starfskjaranefndin eða ég veit ekki hvað. Þannig að ég myndi þetta allt í einu þegar forseti var að fara yfir þessi svör sem að ég var að óska eftir og voru að tala um það að hugsanlega væri vinna forstjórans eitthvað að minnka, en hvort hann eigi að fá lægri laun fyrir það reiknaði ég nú ekki með. En það var þetta með frammistöðumati, ef að mann eftir þessu að þá, hann má líka senda mér þetta á póstinum. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson, og ég bara get ekki annað gert en beðist innilega afsökunar á því að þetta hafi farist fyrir hjá mér, að kanna þetta, og mun vinda bráðan bug á því að fá svar við þessu. Hver er það eiginlega sem að tekur forstjóra Orkuveitu Reykjavíkur í frammistöðumat? Þetta er bara mjög góð spurning. Ég kemst að þessu. Fleiri sem vilja ræða fundargerðir Orkuveitunnar? Svo er ekki, það er þá hér með lagðað fram. 9. fundarliður hefur málsnúmerið 19.01.018. Þetta eru fundargerðir Sambands íslenskra sveitarfélaga á árinu 2019 og hér er lögð fram 875. fundargerð stjórnarsambandsins frá 25. október 2019. Og orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og starfsmenn okkar hér, bæjarstjóri og sviðsstjóri stjórnsýslu fjármálasviðs. Þetta er fundur sem haldinn var 25. október síðastliðinn og er í 25 liðum. Ég ætla ekki að fara yfir það alla. Ég ætla bara að fara í fyrsta lið. Ástæðan fyrir því ég kem hér upp undir þessum lið er að ég tel það mikilvægt fyrir okkur í þeirri vinnu sem að framundan er. Fyrsti liður er jöfnunarsjóð sveitarfélaga. Þarna komu á fund stjórnarsamband íslenskra sveitarfélaga, formaður jöfnunarsjóðsins og skrifstofustjóri samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og Guðni Geir, sérfræðingur og starfsmaður jöfnunarsjóðs, og héldu fyrir okkur kynningu og við reifuðum ýmsu þætti sem að snúa að til dæmis framlög sjóðsins til fatlaðs fólks og framlög vegna jöfnunar fasteignaskattstekna. Og það var gríðarlega góður fundur og sem áttu með þeim og skiptust á skoðunum, og það í rauninni sem að situr svolítið eftir í mér eftir þennan fund er að síðasta endurskoðun á jöfnunarsjóðnum var árið 2001 og fyrir mér er það bara orðið háaldra plagg og tímanir hafa nú heldur betur breyst hratt á þessum tíma og það
það við létum alveg hérna í ljós áhyggjur okkar sveitarfélagana sem erum að lækka fasteignaskattsprósentuna og verða þá fyrir skerðingu úr jöfnunarsjóði, og mér þykir bara undarlegt að jöfnunarsjóður skuli einhvern veginn eiga að hafa áhrif á það hvernig sveitarfélög vilja haga gjaldskrá sínum. Að okkur verði bara hegnt fyrir það að eins og þeir segja að nýta ekki tekjustofn sveitarfélagsins til fulls. Hvað þýðir það? Er þá ekki einhvern veginn verið að reyna að stýra sveitarfélögum í það að hafa gjaldskrá í toppi? Þetta er mjög undarlegt, og hérna, það er bara kominn tími, og við ræddum líka lífskjarasamningana og þessi 2,5% og áhyggjur sumra sveitarfélaga sem hérna voru kannski ekkert mjög spenntir fyrir því að fara þá vegferð sem við höfum farið hér. En sveitarfélagin eru auðvitað mismunandi og vandamál og áskoranir annarra, til dæmis á Austurlandi, eru allt annarra heldur en okkar. Og reynir maður líka að horfa í það að tekjustraumar sumra sveitarfélaga eru minni, og fasteignamat sumra sveitarfélaga lengst út á landi hefur ekki farið eins hratt upp, og þar af leiðandi er öðruvísi tekjuflæðið. En að þessu sögðu þá samþykkti stjórnin að gerð yrði sérstök úttekt og skoðun á framlögunum, og það er að vænta niðurstöðu fyrstu skoðunar jöfnunarsjóðsins inn á næsta fund sambandsins sem er í lok mánaðarins. Það er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur upp á framtíðina eða til vinnuna í seinni umræðu. Erum við að fara að horfa til þessar skerðingar sem var upp á okkur á 14 milljónir að mig minnir í áætlunum okkar núna varðandi lækkun á fasteignaskattsprósentunni. Þannig að ég vildi bara svona minna á þetta og bind mikla vonir við það að það verði einhverja breytingar á þessu, þó það sé ekki nema þó einhver frysting meðan að við erum að reyna að horfa í lífskjarasamningana. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Það er fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð sambandsins. Það er bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og starfsmenn og þeir sem áhlýða. Ég vil bara taka undir þessar áhyggjur bæjarfulltrúar Rakel Óskarsdóttur. Við erum bara heppin að hafa hann í stjórn til þess að gæta hagsmuna okkar. Þetta er náttúrulega dálítið fáránleg tilfærsla á skattheimtu ríkisins, að ríkið sé í raun og veru að lækka skatta en að fara fram á að við hækkum þá á eignir fólks. Það er náttúrulega bara glatað. Þannig að við verum að standa í lappirnar þarna. Það er líka annar liður liður 6, sem að mér fannst fræðsla og upplýsingamiðlun um málefni fatlaðs fólks, lagt frá minnisblað, varðandi námskeið til þess að auka kostnaðarvitund starfsfólks í félagsþjónustu og bæta samræmingu og annað slíkt. Það væri kannski gaman að fá aðeins nánari skýring á þessu. Ég veit að til dæmis að þegar maður er að díla við ríkið og ríkið er að auka kostnaðarvitund manns, þá þýðir það yfirleitt að það fylgir rukkum. Þannig að það væri kannski gott að fá smá skýring á þessu. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Kristinn Halli Sveinsson og það er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, nú man ég ekki alveg
ítarlega þetta minnisblað en skal koma því áleiðis til formann velferðar og mannréttindaráðs. En uppleggið þarna var að við erum búin að ræða mikið inn í stjórn sambandsins þessi erfiðu mál, þessi fjárfreku mál sem að kostar okkur til dæmis að vista einstakling í sólarhringsvistun utan sveitafélags, það sem á sum sveitafélag eru kannski með 3 svona dæmi og jafnvel 2 væntanlegir. Og þetta eru bara gríðlegir fjármunir og menn fóru jafnvel að diskutera það, er þetta eitthvað sem að við sveitafélagin getum bara gert saman, er þetta hagkvæmara fyrir okkur að gera þetta saman heldur en í sundur eða að kaupa þessa þjónustu út. Það skal ósagt hér hver niðurstaðan er í því máli, en það var líka rætt það í rauninni þegar að málefni fatlaðs fólks var fært yfir á sveitafélögin. Þá færðust þau ekkert frá ríkinu til okkar kjörna fulltrúa. Menn vilja meina það að þetta var bara fært yfir á embættismannaverkið. Og oft í mörgum sveitafélögum fólk í sveitarstjórnum kannski ekki nægilega inn í öllum málaflokknum, af því hann er gríðarlega stór og hann er þungur og hann er viðkvæmur og oft erfitt að ræða mál, það ríkir trúnaður svo mörg mál, þannig að þetta var í rauninni vísað til þess að bara að upplýsa í rauninni og reyna að koma embættismönnum líka hvað má segja fræðslu til þeirra miðað við það sem að við kjörnir fulltrúar að leggja inn peninga, skiljiði hvað er að fara, að við séum að tala saman fjármunina og vinnuna. Þannig að þetta voru allavega svona upplifun einhverja sveitafélaga og ég held að þetta verði bara ágætt og ég tek alveg undir það. Ég meina fjármunir frá ríkinu hafa oft ekki fylgt málaflokkum og í þessu máli eins og svo mörgu og en ég skal bara fylgja þessu máli eftir og vera þá bara í frekari samtali við formann velferðar og mannréttindaráðs. Takk fyrir fulltrúi Rakel Óskarsdóttir og næstur á mælendaskrá fulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða, mig langar að forvitnast lið nr. 16, umsögn drög að frumvarpi til laga breytingu á lögum með heilbrigðisþjónustu, lagði fram til kynningar umsögn sambandsins til heilbrigðisráðuneytisins dags 9. október 2019 með drög að frumvarpi til laga breytingu á lögum heilbrigðisþjónustu nr. 40/2007. Hvernig er þessi umsögn og hver semur hana? Mér langar svona forvitnast að vita það. Og eru þessar umsagnir svona aðgengilegar á einhvers staðar sem eru lagðar fram? Eru fleiri spurningar til okkar fulltrúi stjórnsambandsins? Nei, þá veit ég bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttir leyfi til að koma upp og svara þessu. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, eins og þið sjáið og hafið eflaust fylgst með fleiri fundum en þessum fundi, þá eru umsagnir sambandsins gríðarlega margar og þær eru samdar af embættismönnum sambandsins. Og oft eins og þið vitið í samráðsgáttinni að þá liggja fyrir einhver gögn það að við erum að veita umsögn og stundum og oftar en ekki eru umsagnirnar farnar frá sambandinu þegar þær eru teknar fyrir. Við fundum einu sinni í mánuði. Þannig að stundum höfum við lítið tækifæri á að breyta en ef það er eitthvað stórkostlega breytingar þá köllum við eftir því og það er tekið tillit til þess í samráðsgáttinni og aðgengilegar eru þær þar öllum sem að hafa áhuga á því og ef það er einhver vandamál að finna það þá bara bankið öxlin á mér og ég skal finna það. Takk fyrir.
Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Fleiri eru ekki á mælendaskrá varðandi fundargerðir Sambands íslenskra sveitarfélaga og er hún þar með lögð fram. 10. fundarliður hefur málsnúmerið 19.1022. Þetta er fundargerðir Faxaflóahafna á árinu 2019 og hér er lögð fram 185. fundargerð stjórnar Faxaflóahafna frá 8. nóvember síðastliðnum og orðið er laust þessa fundargerð. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og er hún þá þar með lögð fram. Fleira er ekki á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Ég þakka bæjarfulltrúum fyrir góða fundarsetu og líflegar og skemmtilegar umræður og endurtek það að ég bara hlakka til áframhaldandi samvinnu og samstarfs fjárhagsáætlun hér á milli umræðna á næstu vikum. Fleira ekki á dagskrá og ég segi 1300. og öðrum fundi bæjarstjórnar Akraneskaupstaðar slitið.